Já, góða kvöldið og velkomin í djúpköfun. Guðjón Reynberg er mættur og af því hann er svo mikil aðdáandi intrósins, þá tökum við það núna snöggvast. Hér eru við mættir félagarnir. Má ég setja soundið á aftur? Ég er búin að því. Þú kemur ekko á mér? Nei, það er orðið. Ok, fínt. Ég mjútaði þig á meðan ég var að spila tónlistina. Ok. Hvað segirðu? Ég segi bara allt ágætt, sko. Er að koma ekko þegar ég segi eitthvað? Já, það er að koma ekko. Ekki hjá mér. Ok. Það er allt í góðu með hljóði hérna hjá mér, sko. Þetta er vitlega, býtu. Já, nei, það er allt rétt stilt hjá mér. Ok. Hvaðan kemur ekkoið þá? Þegar Já, mér finnst... Nei, ég er að heyra ekko á sjálfum mér. Er þú ekki að heyra neitt skrítið með mig? Nei. Ok, ég heyri það fínt núna, sko. Nei, ég bara... manstu þeirra var alltaf ekko á YouTube í gamla daga, sko. Man ekki eftir því. En hlustendur geta láta okkur vita ef það er eitthvað spooky í gangi. Í kommentinu. Já, það er bara Holocaust 2.0 í gangi. Já, heldur betur. Og það þýðir ekkert að tala um það. Það er allir alveg stjárfur. Já. Maður nú haldið einhvern veginn að menn hefur lært af reynslunni eitthvað. Ég veit það ekki. Ég er náttúrulega, eins og þú veist, þú eru örugglega verið að fylgja sig eitthvað með vídeónu mínum undanfarið. Jú. Ég hef mörg orð að segja, en ég er samt í rauninni orðlaus, sko. Já, það er... Þú tókst hana svona djúpköfun alveg bara niður að svörtusólinni, sko. Einhver sérstök upptaka eða? Nei, bara fyrirlinn, sko. Einhver einu upptaka skipta ná einhver máli, sko. Ég er með sár. Ég er búin að vera... Þetta er títriolíu. Ég var að setja títriolíu á nebban á mér. Ef fólk er eitthvað að spá í okkur, ég er svona skrítið. Ég ætla að vera að gefa hlustendum... Nei, ég bara, ef einhver er að horfa á nebban á mér, því ég veit hvernig fólk er, það er ekkert slæmt við nefið á mér, það er bara sár hérna upp við nefræturnar út af því ég setti títriolíu á nefið á mér. Já. Ég hækka það bara hjá mér til þess að ég hafna mig við Bauja. Ég get náttúrulega, ég á náttúrulega hérna, sko, ef einhver setur bara í komment þá, þú veist, þá get ég alveg sett upp grímu. Ef það hendar, sko. Já. Af því ég er nú svo viðkomin fyrir að særa ekki tilfinningar fólks. Hvernig er þetta? Ja, hver ertu þegar þú segir fólks? Ertu að tala manneskjur eða? Þú veist. Þeir sem eru bólusettir eru náttúrulega ekki lengur manneskjur, sko. Haltu áfram að tala um djúpköfunina sem ég er búin að vera í. Það klappar mér aldrei neitt á bakið og
þegar fólk reynir þá fer ég alltaf í eitthvað svona kollnís. Ég tek bara við hólið frá þér. Þú er svona authorized compliment authority. Nei, það er bara, veist, að torfa í svona þetta sem við höfum verið að gera í 10 ár. Vá, svona er svona að torfast í gegnum drulluna, sko. Já. Og og það er svona mjög ruglingslegt á leiðin oft, sko. Svona, algjörlega. Það er svona, þú sér maður ekki alveg í land hinum einn, sko. Þá er þetta svona. Valli Sverrisson segir ég sé í hærri kantinum. Er ég í hærri kantinum? Nei, ég er búin að hækka mig á móti. Já, ok. Ég get lækkað í mækinu mínu. Nei, sko. Nei, við tæknum inn að sjá það er engar á. Ok, meira hól. Já, þetta var bara mjög gagnlegt, sko. Pælingarnar náttúrulega lögfræðina og guðfræðina og dulspekina og djúpspekina og Sko ef ég má segja frá mínum bæðatir ég er búin að fara svo djúpt síðustu 2 vikurnar á milli þess ég er búin að vera að reyna að réttlæta fyrir þeir sem nennar hlusta á mig hvað ég er búin að vera öfugsnúin síðustu 2-3 vikurnar. Já. Ég er eiginlega á þeim buxum ég þurfi eiginlega að hlusta á allt sem ég hef gert síðustu 3 vikur til að fatta hvað ég er búin að vera að kafa, sko. Ég veit ekki. Ég er bara, wow, hvað er ég búin að vera að gera, sko. Kannski fatta allir það nema ég, sko. Já, en samt er náttúrulega vídeóin mín að mestu non-public núna, þannig að það eru bara 5 eða 10 mann sem vita hvað ég er búin að vera að pæla. Já, einmitt. Ok, hvað er að spjallum? Nóa mig. Ég er búin að fá útrás. Búin að fá klappi mitt á baki. Já, það var ekki mikið. Nei, ég er krókodill. Nú eru börnin bara fann að detta niður steindauð. Er eitthvað fréttir? Ég hef ekkert verið að fylgjast með. Fyrir þá sem ég að vona og ég sé að fylgjast með eitthvað eða viti eitthvað er í gangi, ég veit ekkert hvað er í gangi. Ég sé bara það sem fólk deilur á Facebook, punktur. Ég er ekki að skoða neitt í kringum það. Ég er bara búin að vera að bólakafi í einhverju perlukofanum, sko. Það var frétt, verið sá skrújú barn sem að Alveg rétt, ég sá það, já. Var með bólgu í báðum lungum, sko. Var sent heim. Sem getur verið hvaða veikindi sem er. Það er engin sönnun fyrir því að við neitt að gera með COVID. Nei, þetta er bara lýsing á sprautu einkennunum, sko. Þau eru bara nákvæmlega svona, sko. Meðal annars, já. En þetta var þetta ekki ung til að geta verið sprautað? 14 ára? Já. Já, ok. Það er þá í grúppunni. Já. Ok. 2 ára á spítala, það er sannleika allt annað. Þeir eru að sækja leyfi núna niður í 5 ára. Já, eru þeir ekki á fullu með það í Bandaríkjunum? Eru það ekki bara á sjóndeildarhringnum? Hvað með Evrópu? Já, það er náttúrulega rosa merkilega fréttir núna frá Frakklandi, sko. Ok. Frakkland var að kalla heim sendiherra frá Bandaríkjunum og Ástralíu. Nú? Já. Það er einhver smá fréttir, sko. Þannig að greiningi mín, manstu, þegar ég var að reyna að draga línunar, sko. Já. Og hún virðist vera að koma fram alveg hárri. Hvernig var það aftur? Það er þetta hérna. Frakkar hafa kallað heim sendiherra sína í Ástralíu og Bandaríkjunum. Þeim er í fyrsta skipti frá 1778, sko. Þannig að það eru svakalega átök í gangi, sko. Og hérna er að draga þessi saman, sko, vestu stríðskleppavennir, Ástralía, Bandaríkjunum og Bretland, sko. Ég vissi ekki að þessu, ég vil taka skjámynda þessu og kíkja betur á þetta. Já. Já, hérna kemur einn og segir það hann var sprautað fyrir viku. Ertu með hérna friska, linkin á þetta, á morgun og RÚV held ég að hafa verið. Já, þannig að þessi 14 ára. Já. Ok. Og
Þannig að það bara allt að ganga á göflunum, sko. Já. Hérna útfarastjórinn, allt í einu menn fann að hlusta á útfarastjóra. Já, ég sá á Facebookinu að þú varst eitthvað að hnýta í þetta. Heldur þetta sé sviðsetning? Nei, ég var að segja, sko, hérna, já, ég skil. Það væri fréttir þegar maður fann að mæla með að fólk hlusta á útfarastjóra, sko. Já, ég næði núna. Sko. Hvað meinarðu með því, sko? En þetta viðtal sem að Max Igan gerði við hann var algjör snilld. Já, það þetta viðtal hérna. Þetta var algjör snilld, ég niðurhalaði því. Svo ækin okkar að blómstra svolítið núna. Já, Gareth Ike náttúrulega alveg að koma svo sterkur fram síðast árið. Já, svona aðeins. Já. Og svo hérna þetta, hann hérna frá þessum koronarannsóknarnefnd. Já, the Coronavirus Committee eða eitthvað slags ansúr, Stiftung Corona Ásúr. Já, þetta þetta á ensku, sko, líka. Já, ég var búinn að leit, sko, því ég með á Odyssey áskrift að rásinni þeirra þar og ég sá að menn voru búin að dreifa þessu enska 40 mínútna spjalli hans. Ég var búinn að sjá að hann var búinn að gera þýska útgáfu, en ég var alltaf að leita að byrja hvaðan kom enska útgáfuna, því hún var aldrei birt á þeirra eigin síðu. Hún hérna? Já, ég veit þetta núna, því ég sá að þú varst búinn að byrta þetta, en linkurinn sem þú byrtir þarna, ég vissi af honum, en ég var ekkert að nota hana, því þegar ég sé eitthvað svona deilt á reyni, alltaf að finna upprunalegu hvaðan var ég deilt áður en ég fyrir að nota, en ég var að hlusta á þetta í dag og þetta verulega gott efni. Já, og svo hérna bara vísindamenn, sko. Já, ég kannast við þessa síðu. Þannig að þetta önnur slóð, hvað? Science Stand-up. Já, nei, ég ekki að tala um það, ég að tala um vefsíðuna þeirra, sko. Já, hún hérna. Já, þessi, já. Stiftung Corona Ásúr. Já, ég reyna að vera með hana bókamerkta ef það koma með eitthvað á ensk stefni. Nota bara hóksið sem bókamerkið, sko. Ég alltaf að bjóða að koma hérna, sko. Ég búinn að bjóða öllum að koma hérna. Enginn kemur og allir fara bara til Möggu Frikk á frétt.is. Já, það ekkert að marka. Ég veit alveg á hóks.is, en ég ekkert að nota Möggu Frikka. Ég nota mitt eigið, sko. Það ekkert til þess að gera lítið úr því sem þú ert að gera. Já, bara til þess. Nei, alls ekki. Dulspeki, sko, þetta bara diss. Hvað segirðu? Þetta bara diss, sko. Nei, hvað sagðir á endan? Ég man það ekki. Þú sagðir eitthvað dulspeki, þetta bara diss? Já, þetta bara dulspeki diss, sko. Já. Nei, ég bara að gera sem ég hef alltaf gert. Já, ég bara fíblast í þér, sko. Já, nei, þú hefur alveg efna á að tala um þetta, þú ert að gera mjög góða vinna á hóks.is. Þú ert að því, þú ert að fylgjast með fullt af heimildum og fullt af dóti og ert að birta þarna á samantæktir og þetta mjög fín síða fyrir fólk sem vil fylgjast með hvað að gerast í jaðarheiminum í dag. Hún það. Já. Það eins og nánast ekkert að tala um mig þarna, sko. Já, ekki nema það að ég var náttúrulega bara búið að skrifa þarna inn alveg mikið og vilt, sko. Já, ég skrifa nú ekki einu svona síðuna mínar, sko. Og hérna, þú getur verið eins og hérna Frelsi TV, sko, ég að byrja að taka vídeóin hér inn. Já. Þú getur verið með þín vídeó hér, alveg velkomið. Já, þegar þau þyrftu þá að fara í streaming rásina þína. Já. En á ég ekki að gera því að tæknilega tengilega á öllum lénunum mínum? Jó, þú mátt gera það. Ég þarf að finna út hvernig það er gert á FreeDNS og á EuroDNS. Já, ég ekki viss að sé sama systemið þar. Nei, það náttúrulega ekkert mál að gera það á Ísnek. Nei. Ég kann það, en ég þarf að skoða að því ég nota ýmist FreeDNS heitir ekki FreeDNS sem að þú les mér fara á. Eða Cheap þarna. Já, ég nota DNS-in í Vultr bara, hann ókeypis, sko. Já, ég nota hann líka, en það þarna, hvað var þarna DNS-serverinn sem þú les mér fara inn á? Það ekki ég, sko. Nei, þú sagði mér að fara inn á þetta. Hvað heitir aftur? Eitthvað Cheap,
eitthvað. Já, Namecheap. Já, Namecheap. Já, ég nota DNS-in þeirra, sko. Hann dónundur, sko. Í DNS-um, þá notar bara það sem er með sneiðarnar, sko. Já, ég veit það alveg, en ég fer oft inn á svona býtu hvernig þetta notað, skilur það. Já, ég náttúrulega með Plesk stjórnborð hjá mér. Það mjög flott, sko. Ég var bara að hugsa þetta í dag þegar þú og Bjarni hafið örugglega rætt talað hvað gerist ef að þú myndir hver út úr myndinni. Ef ég hver út úr myndinni þá enginn sem hefur vald yfir DNS-skráningunum mínum. Já, það nú svona Bjarni og konan, sko. Já. Það þau saman eiga að vera með öll lykilar og allt sem þarf til að komast inn í þetta drasl. Þannig að þegar við hverfum frá það bara þetta farið, sko. Já, innan árs. Hugsanlega. Og kemur svo fram undir einhverjum trúðum, sko. Já, ekki það þetta skiptir mér máli. Ég var nú að setja í ennst-vídeó í morgun og það sagði, veist, ef að Davos klíkan tekur út lénin mín, þá nenni ég ekki eins og endunni að eða berjast við það. Þá þetta bara farið. Nenni ég ekki. En talandi þá brjálæðinga, sko, þá þetta nú ekki að ganga neitt rosalega vel hjá þeim, sko. Það rosalega andstaða og... Okkur segir það? Ég meina, ertu ekki bara að telja þér trúum eitthvað? Nei. Það óbúslega fáir að drepast, sko. Það í 100.000 eða milljónum, en það ekki í billjónum, sko. Þeir ætla að drepa billjónir, sko. Og það allstaðar mótstaða. Allstaðar að rjúka upp mótstaða við þá, sko. Það var einhver vísindamaður að tala þetta nýlega, ég man ekki hver það var, sem var að tala að það sem að væri að misheppnast með COVID-19 væri að þessi aðilar á bak við RNA-sprauturnar hafi búist við miklu meiri fráfalli fólks á skömmum tíma. Já, þetta reyndar 5 ára, þetta reyndar sko, þetta reyndar langtíma. Ég átta mig á því. Það spilaði þetta hérna bara inn í umræðina, sko. This year, next year, vaccine policy is economic policy. Já. Okay. And it is even a higher priority than the traditional tools of fiscal and monetary policy. Why? Enginn átt að sjá því sturluninni hérna, sko? Jú, ég átt að með því. Ég var búin að sjá þetta vídeó fyrir 2-3 vikum eða eitthvað tíman. Já. Ég man ekki hvort gott ef ég sá það ekki að því ég fylgist með Max Íkan öðru hvoru, þó ég sé núna einu nánast þetta. Eða að þú fórst það. Já, eða, ég skal lofa því að fara inn á hús einu svona og deila. Og deila. Slá svo mikið á puttan á mér, ég get ekki lengur gert þetta, sko. Nei, já, sko, það þessi sósíalismi sem þú er svo mikið áhuga sem sósíalismi. Nei. Because without it, we cannot turn the fate of the world economy around. Já. Ég alveg viss það hefur þrefaldast hlustun á vídeónu mín eftir að þau eru non-public. Já. Nei, ég náttúrulega ekki geta sann. Ég reyndar alveg bara hættur hann enn í pæla í öllu svona, mér skít sem að þetta bara enginn horfi og þetta bara svona rútínur sem maður gerir, sko. Mér alveg saman hvort það 1 eða 17 eða enginn eða. Já, það komið slatti hérna inn hjá mér, sko. Já, þetta allt gott, sko. Hvað þetta að fá bara nokkur 100, sko. Það 1 live og hvað með 800? Bara stund með 3, ég sé þetta ekki náður. Nei, þetta eru hérna, síðasta djúpköfun, hún með 500, þar áður 650, 2100 hérna á snulla vídeóið, 807 með Guðrúni.
Mikið rosalega var ég ánægður með Guðrúnu í því viðtali. Já, stóð sér mjög vel. Hún kann alveg að tala við svona óheflaðar spýtur. Já. Hún kann á svona stráklinga eins og okkur. Já. Fer létt með það. Hún kom mjög vel út, sko. Það verður gaman að sjá ef hún veist koma eitthvað hjá þér aftur. Hún kom alveg frábælega vel út. Og alveg snillingur sem hún Já. Kom mér eitthvað óvart hvað hún var. Ég held að fólk og hennar kaliberi vissi mikið meira þetta sem við varum að fjalla Tölvöld mikið sem kom mér óvart, sko. Nei, það kom mér alveg eins mikið, mér var alveg eins gaman að sjá hvað hún vissi mikið, sko. Já, og vissi mikið á sumum sviðum vissum mjög mikið, sko. Ég alveg finn það líka þegar maður talar við Vox Mutants, svona það sem að James Corbett kallar normies. Að fullt af fólki hefur heyrt miklu meira af kenningum og tilgátum og pælingum heldur en maður átt að segja á, sko. Já. Hérna var ég nú að tala Lundana, manstu. Að þú varst að segja að væri svo mikill hópisti. Hlustum við á gamalt vídeo. Já, en þú kannski áttar þig samt á einu. Þegar ég að tala við vídeókameruna og að tala marxista, ég langt sín áttaði mig á því að þegar ég að tala þessa abstrakt, fólk með einhverja abstrakt hugmyndafræði að reyna að smala öllum inn í hugmyndafræði ég ekki bara að lýsa sjálfum með þér. Já. En þetta hérna 2014 strax, sko. Þá var ég farin að tala sko, fyrsta útgáfuna stjórnarskránni, sko, sem ég breytti síðan í klettinn. Svo fór ég að tala fuglana, sko. Sko, þú átt eitt, það þegar þú varst að tala að nútíma fólk væri komið að páfagögum, það var alveg spot on, svo fundum við að fiðurfénaðin hjá forsetanum. Já, svo náttúrulega erum við konum með strútana, sko, og ég var nú bara að flett upp í svona Masonic, semiológískri bók í dag, því ég var að leita þessu með vínkjallarann og það rakst ég á hlut sem ég hafði ekki vitað áður að strútsfjaðrir skipta miklu máli í semiológíu hjá miklurum. Og þeir taka það frá því þarna þegar Egyptar sögðu, sko, þegar þú deyr þá mun einhver goð vega hjarta þitt og deyðir hjarta eins og móti strútsfjöðrum. Og svo kom einhver löng pæling á því sem öll mjög áhugaverð, sko. Já. En að því að ég var einhvern tímann í sumar að líkja nútíma fólki við strúta sem að stinga hausnum í sandinn. Já, það svolítið erfitt að átta sig á, sko, þetta sem við kallum fólk, sko, sem nú 80% núna orðin bara Vox Mutants í eign. Vox Incorporated, sko. Amen. Og í raun fólk sem ekki með neitt kosningar, sko. Já, með blýantsréttindi. Nei. Þetta fólk sem hefur tekið erfðabreytandi sprautu ekkert ennþá sama fólki, sko. Við erum búin að tala þetta við vorum að tala þetta fyrir mörgum árum. Já. En þetta fólk þarf bara að fara í gegnum útlendingastofnun, sko. Og sækjum Er það ekki? Er það ekki þannig? Nei, manstu þegar vorum að tala mannréttindi á sínum tíma, sko. Þú hefur engin réttindi ef það búið að úthluta þér réttindum. Já. Og svo skömmu seinna þegar voru búin að vera að fara svolítið og í þetta og rakst ég einmitt á eitthvað viðtal við ultra-orthodox rabbi, ég held að það hafi verið David Weiss. Og ég tók eftir að fleiri ultra-orthodox rabbinar eru með þetta, við höfum ekkert að gera með eitthvað mannréttindi frá Sameinuðu þjóðunum. Ekki neitt. Sameinuðu þjóðunum. Og svo útskýra þeir það náttúrulega frá sínum bæðaturum. Já. En þeir sem eru hóksarar, sko, þeir sem fara reglulega á hóks, þeir sjá oft svona áhugaverða hluti eins og þessi hérna. Já, ég var að skoða þetta í dag og myndi þá eftir því að við höfum rætt þetta. Þetta er mjög skemmtileg pæling. Já. Og sko, ef þú berð saman kargókvöldið og
Mér svo gott hérna searchið virka svo vel, sko. Sástu Nú er komið glósuna, sko. Okkur svo mikið niðri fyrir við tölum góðan í hvern annan. Sástu greininguna mín á því þegar ég hafnaði Talibanunum í vikunni? Já, ég sammálaður. Þetta sviðsett, sko. Þetta hérna loftbelgur eða loftblara. Já, ég var búin að sjá eitthvað vídeo það eitthvað þar. Já, ég talaði það eitthvað þar. En sko, málið að þetta fólk hérna og þetta fólk hérna íslenska Íslendingar. Þeir eitthvað svona samsuða af þessum, sko. Þetta allt sem að landraða fólki, sko. Sem að reyna að komast með og að því að sko Talibanar taka fólk að lífi fyrir landraða alveg eins og Amerikanar og allir hinir, sko. Og hérna voru þeir sko að bíða alltaf eftir að Amerikanum kemi aftur, sko. Þeir komist að því að að Amerikanar komi fullt af svona goodie, sko. Og svo þegar þeir hægt að koma, sko, þá fóru þeir að tilbýða fánan og byggðu svona flugvél og voru með heyrnartól og eitthvað svona og voru að vonast þess að goodieið kæmið aftur, sko. Hersey súkkulaðið og þetta sem voru verið að gefa þeim, sko. Þetta reyndar getur verið sviðsett, þetta getur verið Hollywood framleiðsla á þessum pælingum, en þær engu að síður góðar vegna þess að það einmitt það sem sama ég var einmitt að tala í mjög löngu ensku vídeó í morgun að þar var ég að pæla ég var að reyna líka forðast að tala hvað í gangi og þessar COVID-pælingar og reyna bara að pæla á svona semiológíu að sko þú getur greint biblíun hún í ræmur. Þessi frásaga rétt? Þessi frásaga rétt? Og ég var að byggja það svolítið á pælingu sem ég rakst á netinu þar sem einhver gaur var að greina Danielsbók alveg hún í ræmur. Og Danielsbók samsuða úr 3 til 4 meginstraumum og tekur í rauninni í svona það bil 2,5 öld í samsetningu. Og það þýðir ekki endilega sko Danielsbók sé efnislega eða spádómslega röng vegna þess að bakvið samsetninguna kannski mjög djúp speki og kannski líka mjög færir frumspekingar á bakvið sem en ég áttaði mig á reyndar í þessari greiningu sem ég hafði rekist þarna á vissan hátt má velta því fyrir sig hvað Danielsbók hafi verið þinn eiginlega biblía júdaismans í svona það vil 4, 5 og jafnvel upp í 6 aldir að Tanakið hafi rauninni bara verið svona auka en það pæling sem svona framtíðarpæling kannski að velta fyrir sér en í megindráttum skiptir einhver máli sko goðafræðin íslenska rétt háfamál eða völusbá einhver framsetning á einhverjum veruleika sem var. Þetta alveg svo við verið að tala með þetta fólk sem trúir því að veröldarsögunni hefur bara verið breytt 1880. Fullt af fólki að spekulara því það skiptir í raun einhver máli. Fórum við til tunglsins eða fórum við ekki til tunglsins? Skiptir einhver máli. Það sem skiptir máli hvað þú skilur hinn mannlega veruleika í gegnum metafórnar. Og hvernig þú síðan vinnur úr því þannig að það verði að einhverjum varanlegum ábyrgum og traustveikjandi gildum. Það þannig sem ég svolítið sé svona hlutina. Það skiptir með einhver máli hvort það var raunverulega að fara til tunglsins eða ekki. Vegna þess að í huganum fór mannkynið til tunglsins og það breytti hvernig það sá sjálft sig en lífeðlisfræðilega sé þeir útilokað við höfum farið til tunglsins hvernig svo sem við greinum einhver myndbönd sko. en það breytir því ekki hvað var að gerast í vitundalífinu Já, þetta kemur svolítið inn að ég er búin að vera að hugsa undanfarna viku eða 2 bara að horfa hérna á sænskan sögu gaur eitthvað sem gáði bókum Míkinga sko. Og það var allt svona með sænsku glassúri yfir einhvern veginn og allt rugl og vitleysa sko. Og þá með ég var að horfa á þetta þá áttaði ég á því hvað hann vissi ekki raskat sko. Og hvað enginn vissi neitt raskat hvað var að gerast sko. En málið sko eins og ég ætla að gera hugsanlega bók mína kenningu sko sem að sko, þetta snýst allt hugmyndafræði eða hugmyndir
Já. Og hugmyndir Jesú, það ekkert endilega að hann hafi átt allar þessar hugmyndir eða hvernig það það skiptir engu máli hvernig það var, hann allavega kemur fram sem kynnari þeirra, að það þetta sko, að fólk byrjar að segja sko, já, Guð hefur útvalið mig til að leiða ykkur og stýra ykkur, og þá segir hann bara, nei, byrju, og já, þið þurfa að borga okkur og fara á hnén fyrir okkur til þess að fá fyrirgefningu. Þá segir hérna Jesú bara, nei, ég bara tala beint faðirinn á himnum, sko, ég þarf ekki að þessu rugli, sko. Og þetta fólk og líka svo náttúrulega svo þegar hann fór að velta við víxlaraborðana, sko, þá var hann bara komin á krossin eftir 4 daga, sko. Það var mjög góður punktur. Og svo hérna þetta fólk sem hefur eiginlega verið svona á faraldsfæti, og það virðist að hafa farið þarna í efra hluta Afganistan, sko. Það fólk sem að lítur bara alveg út eins og við, sko. Já. Og síðan hugsaðlega hana undir Finnland og upp Svíþjóð, Danmörk, Noreg og svo hingað, sko. Að hérna, sko, hugmynd víkinga var svona mjög svipuð, sko, ég tel að víkingarnir hafi bara verið svona bylgja eftir að þessi steinn datt í heiminn sem var Jesú Kristur, sko. Og síðan bara fór þessi bylgja og stoppað á Íslandi, sko. Og þetta fólk vildi ekki fara í stríð eða drepa fólk, sko. Og þess vegna það sem verið að segja víkingar hafa verið að fara í einhverja ránsferðir, Írland og eitthvað svona, sko. Algjör bara þvæla, sko. Þeir náttúrulega vörðu sig að verið var að reyna að drepa þá, sko. En ég tel að þeir hafa aldrei farið ránshendi einn eða neitt. Og meðan þetta fólk svona að færa sig, sko, undan helvítis skattheimtu pakkinu, sko, kommunistunum og bolsevikunum, þá bara alls konar í gangi, sko, þau þurfa að flytja sig og þá bara byggja all fjósin aftur og koma beljónum á hagan og þetta bara fólk bara á fullu í að vera til, sko. Já. Og hérna, og svo menn að skoða einhverja leifar eftir það og búa til einhverja svona mýþológíu kringu það, sko. Já. Algjör steypa, sko. Það var svolítið, og ég fekk reyndar mjög skemmtilegt komment daginn á einmitt ritgerðina mína húmanistadulsbyggi og ég vil að fá fleiri athugasemdir frá fólki, ekkert endilega sem var að lesa þessa ritgerð heldur. Þegar þú fattar að þú býrð í húmanistaknetti, orðið sem ég nota fyrir Bubble, að þegar þú fattar það að veruleikinn sem þú býrð í er útskýrður af húmanista heimspeki, og þegar þú ferð að sjá að það sem kallað vísindi eru húmanistavísindið ákveðin heimspeki í rauninni eða ákveðin veraldarsýn sem útskýrð með ákveðin hugmyndafræði, þá ferð að sjá gloppuna svo vel og þá skiptir engu máli í rauninni, ertu kristinn, ertu engeistrúar, múslimi, vúdútrúar eða eitthvað, þegar þú ferð að sjá einmitt þetta, það allt saman útskýrt með einhverju mýþológíum eða einhverju táknfræði eða einhverjum heimspekikerfi sem á endanum smalar þeir inn í eitthvað heimsþorpi svo Gorbatsjov kallaði það sem að þú hefur afhent öðrum réttin til þess að skilgreina hvað þú ert. Þess vegna leggir svo mikla áherslu til þess að ertu human being eða human, ertu mankind eða humanity, ertu lifandi virk manneskja eða ertu skilgreind mannvera og skilgreind af einhverju akademíu, það skiptir engu máli hver akademían hvort það eru magjar faraós eða vísindamennir að skenakára, sko. Þetta allt sama legara pakkið sem hvernig svo sem á endanum lífið snýst við, eru í rauninni bara að taka af þér réttin til að vera frjáls sköpuð manneskja á þessari jörð eða í þessum alheimi og halda þér hafa einhvern rétt til þess að ákveða fyrir þig hvað rétt eða rangt, hvað þú átt að hugsa, hvort þú átt að ala upp börnin þín eða hvað þú átt að borga í skatta eða ekki, og svo endar allt saman í einhverjum fáránlegum legum. Já, það náttúrulega því að lýst nákvæmlega í biblíunni að byggja turninn á sandi, sko. Ef þú byggir turninn á svona lega sandi, sko, þá bara með hverri hæð sem þú bætir við, þá eykst hættan á því að fara á hliðina, sko. Og eftir sem þú byggjar hann hærra, þá verður tjónið meira þegar hann dettur á hliðina, sko. En svo lendur, já, fyrir ekki? Nei, þú? Nei, ekki frekar, sko,
mér finnst til dæmis með þetta með COVID-dæmið verið svolítið merkilegt fyrir sko, ef við förum aftur á bak til 2018 eða 2016 eða 2014 og erum að tala til dæmis samsæriskenningar eða einhverja heimspekilega pælingar, þá vorum við oft að finna svarthol og við vorum oft að finna í gegnum það oft að það var önnur saga til einhver staðar sem var áreiðanlegri sko, eða þá að við komum sjálfur upp með einhverjar kenningar eða útskýringar sem að eftir því sem tíminn leið reyndust áreiðanlegri og sýndum manni síðan fleiri hluti að maður var stundum að sjá svona táknum eins og við vorum að tala spellbreaking einhverstaðar, stundum sá maður til dæmis að þjóðfélagsverkfræðin breyttist aðeins eftir að hafa búið að benda á ákveðna svona augljósar gloppur sko og maður var ofta að sjá sko, já, heyrðu, einn daginn 2025 eða 2130 þá verða allir farnir að sjá þessa vitleysu sem við erum að sjá. Þegar svo kemur COVID-19 sem að sannar alveg ótrúlega hluti heimsku sko Gorgongarðsins. Mér finnst ég að vera svona svolítið vindicated með það dæmi eftir að hafa verið búin að tala Gorgongarðin í nokkur ár og leika mig svolítið með þetta módel og líður mig svolítið eins og sko einhverjir heimsvættir að við sagt, eru nú bara staðfestu með þetta módel. Þeir sem eru golems, þau bara hugsa alls ekki. Þeir sem eru gúlar, þeir bara endurtaka setningar fyrir góleminn og gargoylinn, þau eru bara með svona reverse módel á því. Og þú veist, maður að horfa á, þú veist, eins og til að setja Rainer Fullmich-vídeó sem hann var að gefa út í vikunni. Það sem hann á 40 mínútum fer yfir valinn eins og hann hefur verið síðustu 18-19 mánuði. Þá fer hann bara í gegnum, það byrjar að segja, ég er búin að tala við mörg hundruð vísindamenn og menningarfræðinga. Og ég er búin að fara á bólakáfun í þetta og allt sem ég hef gert opinbert, allt sem ég hef verið að fara í gegnum rekjanlegt, allt sem ég er að fara að segja núna rekjanlegar staðreyndir. Og svo bara rekur hann glæpinn á mjög einfaldan hátt. Og maður hlustar á þetta og hugsa, hann hérna taka saman á 40 mínútum þar sem við erum búin að vera að grúska í 18 mánuði og furða okkur á okkur vill enginn tala þetta. Hvort það 68% eða 92%. Af því hann bloggari, hvað heitir hann aftur, Þröstur, hann fór hún í tölunar og sagði, nei, það er bara 68% sem er að trúa þessari vitleysu. En samkvæmt ríkisstjórninni þá er það 92%. Einhvers staðar á þessu bilinu, 70-90% er bara fólk ekki að hugsa. Það er engin hugsun. Og þeir sem er í andstöðu og er að reyna að vekja fólk til meðvitundar hvaða vitleysa er í gangi, þau hafa 0 árangur. Já. En hérna, það er ámark tímaæslunar að fjalla góleminn, sko. Rollunar. Já, maður verður bara svo orðlaus, ég sagði, þú veist, ok, ég vissi ekki að ég hélt alltaf að mína svartsýnustu spár væri bara vitleysa, en svo eru sorry, þú hafðir spott án rétt fyrir þér. Og ég segi bara því miður. Ég vildi ekki hafa rétt. Það er að grafa eina dauðu, sko. Já. En ég vil bara ítreka þetta, því miður. Þetta er ekki neitt svona told you so moment að ég er að segja, ég hafði rétt fyrir mér þegar þú átt að hlusta á mig. Nei, því það ég ekki að hlusta á mig. Ég á að hafa rangt fyrir mér. Já. En sko, ég er miklu meira að horfa á elituna, sko. Þeir eru alveg í panic-mót, sko. Eitt sem að Jordan Peterson, og þeir að leggja fram svo mikið núna alls konar visku og einhverju finneríði, sko. Ertu ennþá að hlusta á hann? Nei, bara heyrið þetta eina hjá honum. Ég er að stríða þér. En það komast svona punktar frá honum sem ég verðt að hlusta á. Þetta er klár kall. Hann var að segja, sko, að það voru vísindamenn að rannsaka sebrahesta og ljón og hvernig felubúningur sebrahestana, ef þú sér eitt sebrahest þá virkar það mjög auðvelt að spotta hann í grasinu, sko. Og hvernig er það vörn gegn ljónum, sko. Og hann var að segja að þeir voru einhverju vísindamenn að fylgjast með þessu og reyna að finna út úr þessu og svo gátu þeir aldrei fylgt sebrónu, sko, þeir vissi aldrei hver það var, sko.
Þannig að þeir fóru bara og náðu einhverjum hestum og máluðu eyrun á þeim rauð, sko. Það var auðvitað að fylgjast með þeim, sko. Svo komu þeir daginn eftir eða nokkuð og setna, þá voru þeir að þessi sebrar allir horfnir, sko. Þeir fundu aldrei þessa sem þeir merktu. Og þá komust þeir að því að sko sebrarnir með því að vera allir svona saman, þá getur ekki fundið einhvern eitt til þess að fókusa á, sko. Já. Ljónin þurfa einhvern eitt til þess að fókusa á til þess að geta veitt þau, sko. Þannig að sebrarnir stunda sjónhverfingu, sko, sem byggir á því að þeir standa allir saman og það er ekkert að spotta eitt, sko. Og sama með elituna, sko. Meðan að elitan stendur öll saman, þá getum við ljónin, sko, þegar við erum konungarnir, að ljónin ekki veitt það, sko. Já, þetta er spot on. Og og svo ef að þarf að losna við einhvern úr sebra hópnum, sko, þá bara málar eyrun á hann aðeins rauð og þá ljónin fljóta að hakka viðkomandi í sig, sko. Og þetta er einmitt til hluta því sem ég stundum verið að nota í gagnrýni minna á því sem ég kalla gargoylina. Þau sjá ekki hvernig elitan stendur saman saumuðum ákveðin kannski 3 megin þemu í málefninu. Á meðan allir hinir út í gargoylaröðinni að rífast nei, ég er með réttu greininguna. Og svo enda allir á því að gúlarnir sem leiða smala þeim allir í tilgangslaus mótmæli eða eins og þarna fólkið ábyrg framtíða rembast í svo rjúpan við staurin það hvort að þau fá eitthvað stað að koma í frambúð eða ekki. Og það var reyndar eitt sem kom fram hjá þeim sem var mjög gott. Sem þú varst búin að benda á í sambandi við forsetakosningarnar í fyrra, hvernig þessi rafrænu undirskriftir eru notaðar til þess að gera frambúðum jafnvel ókleift að safna undirskriftum. Já, mig greindi þá og kærði ræsna rétt. Það var einhvern tíma svaraði, varst ekki búin að kæra? Nei, þeir svöruðu og funduðu og það var alveg. Ekkert að þjá valdsjóðinni? Nei, þeir bara sögðu þetta var allt saman í fína lagi og ég var bara ruglukollur út í bæ. Gott, þá er það úr henni. En næstu kærur sem ég geri, þá mun ég gera kröfu það, ég var að rannsaka það svolítið, sko. Það er valdstjórnin, það eru til dómar, töluvert mikið af þeim að segja fyrir glæpi gegn valdstjórninni, sko. Og sem þýðir þá að sama skapi að það er að leggja fram ákæru gegn valdstjórninni, sko. Og ef maður leggur fram kæru gegn valdstjórninni, þá getur enginn sem hefur unnið fyrir valdstjórnina unnið að málinu, út af hæfnismálum, sko. Þeir þurfa allir að lýsa sig vanhæfa og labba frá verki, sko. Já, leið og dómur er fallin glæp gegn valdstjórninni, þá er búið að skilgreina valdstjórnina sem entity. Já, og það er reyndar aldrei minnst orðið á það í lögunum, þetta er bara fyrirsögn, sko. Já. Ég skil þau, já. Lögfræðilega, alveg eins og með þetta, ég fekk mikla athygli þarna og 2-3 bloggfærslur áður neti í blogginu mínu með rekjanlega glæpi Sprautólfs og með ábendingum og því ég fekk ábendingum frá lögfræðingi hvað er hlutdeild. Ég á eftir að fara betur onni í þær pælingar en ég vil þakka fyrir það ábendingu því að hún nýttist vel í spjallinu, en ég var fyrst og reynst bara að spjalla, sko. Fyrst og reynst bara að blogga ef það væri einhver siðmenning á landinu, þá væri basically það sem ég var að segja, að ég var ekki að segja, sko, hérna áttu að fara til þess að draga Sprautól fyrir rétt, ég viss alveg að það myndi enginn gera það og jafnvel þó yrði gert myndi ekki breyta neður, sko. En ég var að reyna að sanna fullyrðingar mínar það að siðmenning á Íslandi er hrunin, hún er ekki lengur til. Og ég var bara ánægð með það að ég hafði sannað það að eigin mati, sko. En þetta ruggaði svolítið einhverjum bátum, sko. En er siðmenning ekki bara hóks? Það getur verið, en þá var eitthvað þráður að þú varst að tala um þetta með sem brotin gegn valdstjórninni. Hvað var það aftur? Já, sko, ef það er þetta ákæra fólk fyrir brot gegn valdstjórninni, þá er þetta ákæra valdstjórnina. Já. Þeir eru sjálfur búin að búa til entity
Já, ég er búin að ná fræðinum aftur. Sko, málið ef við má fyrirgæða, ef við má aðeins skrifa upp á framvið þeir. Sko, það sem ég var líka ánægð með, sko, bara sjálfur, prívat og persónulega, það er hlutur sem svolítið í vídeónum mínum, þó séu oft ruglingslega og ég fara úr einu í annað og allt það. Að ég alltaf að sko, það sem ég alltaf að gera er raunin það sem frumspekingar hafa alltaf reynt að gera. Að greina, taka the subjective yfir í metaphysical objective. Er það hægt? Og gaurar eins og Hegel og Kant, minnum við. Þetta var þeirra ástríða lífsins var hvort að þeir næðu að búa til einhver hugmyndalega methodológíu til þess að geta yfirgefið subjective logic yfir í objective reasoning. Já. Og ég að verða obsessed með þetta sjálfur, sko. Maður verður stundum, svo þetta, ég er smátt og smátt að verða obsessed með sólina. Efnafræði sólarinnar, bara, maður fattar allt í nörðu, þarna er mynd, ég núna, þú veist, að finna Don Quixotan í mér og þarna er vindmyllan, sko. Eina vindmyllan innan vindmyllan þar. En þú nærð að gera ykkur greiningu, eins og ég náðu að gera þarna. Hérna er ákveðin greining, ef ég get ég sannað að það er engin siðmenning á Íslandi. Ég tel mig vera búin að sanna það, lögfræðilega. Það er engin siðmenning á Íslandi. En hvað er siður og hvað er menning, sko? Já, bursið frá því, þú veist, stærri hlutur, sko, ef þú gerir grein fyrir því að þessu atriði með valstjórnina sem entity, ef þú ert búin að greina það og birta einhverja hvort það er í töluðu máli eins og í myndskeiði eða einhverju sem þú skrifar, þar sem þú sýnir objectively fram á þetta, þá ertu búin að búa til stak. Og mín skoðun er svo að þessi svokölluðu, þú veist, það sem við getum hjúpað sem postulana 11, þú veist, því ofar sem út komin í píramídan, þeim mun meira ferðu frá veruleikanum og inn í, sko, dulspeki, dulvald, eða þú veist, svona dulspekilegt, sko, enforcement, empowerment, þú veist, það sem conjuring framkallar eitthvað, þetta er svona samlíking við það þegar þeir vekja upp gúl, þeir vekja upp draug, þeir vekja upp skottu eða gera einhvers konar public ritual sem enginn fattar að er ritual sem býr til the COVID demon. En svo hafa þeir kannski mist vald á honum. Að ég er svona svolítið að horfa á þetta, þeir eru búin að búa til stak sem þetta valdstjórnarfólk sem að þú sérð aldrei ræður ekki við. Þess vegna í köfununum mínu undanfarið að fara frá píramítafræðinum og yfir í súlufræðin og jafnvel spjaldfræðin, pillars and steles. Ég kann ekki réttan framburð á stele og við hefum engan áhuga réttan framburð að þess að ég er búin að sjá í gegnum árin að ef þú nærð að greina eitthvað og koma greiningunni frá þér, þannig hún er objective rétt, þá skiptir engu máli hvort þú ferð með það fyrir dóm eða ferð með það í einhverja fjölmiðla eða færð eitthvað mikið að lækum við það, að hefur rétta, það stendur. Og alveg eins og bara rokkalkletturinn í miðju Atlantshafinu. Það væri gaman ef þú getur birt upp mynd af rokkalklettinum, sko. Hann er svolítið góð metafóra, þú veist, hann er hlutur sem er til í miðju Atlantshafinu, ættir hann ekkert að vera þarna. En hann stendur bara gegn vindum og öldum eins og ekkert sé og það var einhver gaur sem lifði á honum í 90 daga einhvern tímann bara til þess að Bretaveldi geti eignast tilkall til hann, sko. En það er Kolbensi á Íslandi sem að gegnir svipuðu hlutverkið, ekki? Jú, á vissan hátt. En hún er svona ekki eins reisuleg, ekki eins teiknalega. Mín skoðun er svo að ef þú hefur náð að gera eitthvað, ég er búin að vera að gera svolítið mat úr þjóðveldispælingunni undanfarið, þar sem ég er að tala um að sko ríkisvöld, ríkismiðja og skjalavald og frumspekilegi sáttmálin, þar sé að frumspekin sem að stjórnarskrá þjóðveldis hvílir á
ásamt þess að stjórnarskráni sem sáttmáli hlutur þegar þetta var skilgreint á árunum 2013 til 17 og mótað, ég var næstu búin að segja meitlaðið útskorið, mótað, þá átt að sem sagt ákveðin tignarvöld mannheimsins, þú veist tigninar sem að Biblían talar hérna komið fram eitthvað sem að okkar þjóðfélagsverkfræði var ekki búin að gera ráð fyrir. Við þurfum að búa til eitthvað við því. Og það getur tekið til langan tíma. Við getum nota Catherine Fitts til dæmis. Því ég verið að kalla hana út sem svona ákveðna tegunda hliðvörslu. Er þetta make a sense? Ertu að sjá... Ég það kannski aðeins meiri. Ég reyni bara að segja mjög... Pillar og stele. En hérna... Nei, sko, ef þú googlar, ef þú leitar upp í hérna Code of Hammurabi, þá sérðu að það sem við köllum á íslensku Súla Hammurabis rauninni á ensku frekar talað sem stele, en sumir talað það sem pillar. Þannig að það ýmist kallað súla eða svona klemmuspjald eða steinspjald. Okay. Og þú sér það með þess að hérna, ef þú skrunar aðeins niður, þarna vinstra, hægra megin, þannig að stendur þarna með býtu. Það stendur ekki þarna. Hvað það? Nei, það ekki þarna. Ég sá þetta einhvers staðar. Það sippar, það? Ef þú gerir Ctrl F og slærðin stele, S-T-E-L-E. Þar. Og sér þetta, maður tekur ekki eftir þessu orði fyrir maður veit af því, sko. En þetta út allt. Já. En hérna, stele. Já. Stone, já. Og rúten slab. Stele latinska orðið. Já, þetta steinplatti. Já. Ég kalla það klemmuspjald. Ok. En þetta svona eitthvað sem ég að byrja svona aðeins að spekulera í þessu dagana, en hérna... Og þá kom Ósins á fjallinu með klemmuspjaldið. Já. Það þýðing. Það King Guðjón version. En þetta góð mynd sem sko hann, ég ætla ekki að skjámynda þessu. Þetta eitthvað þessar nýju pælingar. Halló, taka mynda mínum skjá, nei. Ég klippi það, næst til ég nenni að sitja í Linux-tölvunni minni. Ég nenni svo sjaldan að vera í henni, vegna þess að þá minni ég mig á það að ég ætti að vera að skrifa eitthvað. Ég í uppreist gegn sjálfur mér. Hérna eitt dæmi það, akkur maður hefur á tilfinningu að það sé hlustað á mann, sko. Hérna sérðu, ég leitaði, og getum haft óið hérna með þessu. Það kemur bara einu sinni fyrir í bálkinum, kemur einu sinni fyrir valdstjórnin. Og það bara í fyrirsögninni, sko. Hérna. Já, en þú sagðir áðan, það eru fullt af dómum. Leið og það komin dómur sem skilgreinir valdstjórnina sem entity. Já. Og ef þú kemur síðan með einhverja, hvort það efnislega skilgreiningu eða jafnvel lagalega skilgreiningu, sem skilgreinir fyrirbærið, þá ertu búin að grýta í glerhúsið, sko. Já. Og þú ertu búin að brjóta eina rúðu í blekkingar glerhúsinu. En eftir að ég byrja að fjalla með það, og sér það 149 niðurstöður aftur í cirka 1990, sýnist mér. Nei, 99. Þá þetta bara ekkert komið fram, síðan 2017. Síðasti dómur í þessu 2017. Það svona svipað leiti sem ég fór að greina þetta, sko. Þannig einn staðfesting fyrir mér á því að það verið að hlusta á okkur, sko. En hver sá elsti? Já, við höfum mikið gagnrýnt þessu svokallaða valdstjórn, en við hefðum eftir komið nýjan vinkil á því og sem mjög fínt, sko.
En hver svo elsti? 1999. Ok. Það akkurat árið sem að Kína lýsir yfir stríði á við Vesturlönd. Ekki það ekki. En síðasti dómarinn 2017. Og það bara svona alls konar hlutir sem að við erum að torfast í gegn og svo allt í einu bara hefur það rosalega áhrif og mikla breytingar. Og 2017 opinberlega hætti ég að viðhalda áróðri þjóðveldis opinberlega. Já, maður að tengja punkta, þar þurfi ekki endilega að vera raunsægir. En þetta alveg nóg margir dómar, þetta 149 dómar, að ég mun hugsanlega kæra þessar kosningar aftur núna og þá mun ég gera kröfu að enginn sem var á launaskrá eða hefur verið á launaskrá hjá valdstjórninni geti fjallað málið. Það bara einfaldlega þannig, Það gera, og það ýtir svolítið undir hjá mér með þetta líka að koma meira og meira til mín Íslandið, ég mun hugsanlega hýsa víkingadóminn og það inn í Ísland, Það alveg viðeigandi. Við vorum svona óbeint samtaka í að fatta borgarastríðið á 16. öldinni. Já, 1662. Nei, það á 17. öldinni. Já. Ég deildi einhverju Jón biskup Arason, svo sá ég að þú endur deildir einhverju. Og ég ákvað að kíkja, okkur var Axel Pétur að endur deila þarna einhverju sem ég hafði deilt og ég fór skoðaði það betur og þá sá ég hluti sem hafa alltaf farið fram hjá manni umfyllum Jón biskup Arason og ég enda þau á því að skilgreina, ég man ekki hvort ég gerði það bæði í bloggi og líka á vídeói og ég á náttúrulega afrita blogginu og ég ætla að birta hluta af því aftur á Hreimberg.is þegar ég hef gefið mig tími það. Svona færslur sem að ég vil ekki að hverfi en að frá 1540 til 60 þá hugsanlega borgarastríð á Íslandi. Á milli fulltrúa dönsku valdstjórnarinnar og þjóðveldisfólks sem síðan endursögð með einhverjum svona mýtubóðskap þú veist af svona snillingum eins og Ásgeiri Jónssoni seðlabankastjóra. Hann viðurkennir allt sem vitað Jón Arason mýtusögur. Þannig að þú veist, þetta kom hann svolítið á spori, það þarna eitthvað dýpra. Fór það framhjóður þegar ég var að fjalla þetta? Jón Arason og borgarastríðið og 16. Nei. Við erum hjartanlega sammála það að Íslandið, Jesúlandið, að það var tekið bara í karphúsið, og við sjáum að allar þessar byggingar, dönsku byggingar, Bessastaðir, Alþingi og stjórnarráðið voru byggð sem fangelsi, pyntingabúðir. Já. Alveg eins og í Afganistan, og bara ef þú horfir á Afganistan undan fyrir 20 ár, þá það bara tímabilið frá 1800 eða hvernig þeir koma villingarnir til 1662 nema við töpuðum Taliban runnu eða gera samlingu síðan Kansist Taliban runnu kannski. Ég fekk alveg frábæra athugasemd frá gaur sem að vann fyrir Pentagon í framvarðasveit NATO-hersveita í mörg ár. Hann fekk að kom bara greining frá honum sem endaði bara og segja, þetta í aðalatriðum rétt hjá þér. Var það eina Baldvinsson sem í framboði eða? Nei, hann veit ekki neitt. Hann já. Ég að tala gaur sem að var, ég vil ekkert segja meira. Nei. Ég veit ekki hvort hann myndi kæra sig það. En sá sammælist við annar mann með að fremja verkefni sem var það minnst 4 árum liður í starfsemi skipulagðri brotasamtaka.
Hvað greiðin? 175. Sko það sem ég reyna að benda fólki á, og það hlustar aldrei neitt á mig, I wonder why. Hætta hvart yfir því? Að eina leiðin til þess að ná þessum glæpamönnum skipulögð glæpastarfsemi. Skipulögð brotasamtaki. Það eina leiðin til þess að negla valdstjórnina, sko. Það allir að hlusta á þig. Það hlustar enginn á mig með við þig. Ég hlusta á þig, alltaf. Já, og ég ekki að kvarta. Já, dugar mér að þú hlustar á mig. Ég ekki búin að draga mig í hliðan, það enginn nema þú og 3-4 aðrir sem vita hvar ég að bulla. Það svolítið Rocky Róta eldast við. Þetta svo einhver brjálæðingar á jeppa, sko, og þú ert í lítilli kerru aftan í bara skoppandi út allt og það passaði bara þetta ekki út á tún, sko. Já, ég er á drekklaðunum í yfirföllum heimsátuvagni og gömlum traktor og eftir moldaði ykkur þar. Einhverjum landróður drullu með krók. Varst þú aldrei sem krakki að lendi því að vera upp á heivagni? Jú. Við þær aðstæður. Það var meira að segja, það var heivagn sem var að vera að keyra upp brekku, sko. Og dettar hann aftan úr traktornum, sko. Ég var 11 ára, 12 ára. Nokkuð brött brekka, sko. Svona. Og við bara vorum 2, sko. Og hann bara byrjar að fara á fullri ferð, sko. Og við þurftum að hoppa fram, sko. Fara fram á pallin og það var nú broti riðið þar sem betur fyrir. Og þar þurftum við að stökkva af bara og þá var beisli farið að sveiflast svona, sko. Og það bara það svona straukst við hælinn á mér þegar ég stökka. Það var svolítið langt beisli, sko, við þurfum að stökka vel langt, sko. Svo bara rann vagnin eitthvað niður á tún, sko. Ég bara að fatta þetta núna, maður á svona minningar sem að maður var 5-6 ára snáði upp á heivagn, sko, sem var valtur í bestafalli og híminn áur. Og eftir einhverjum eldgöflum traktor, bensíndrifnum eldgöflum traktor og svoleiðis dúandi og það myndi ekkert foreldri eða forráð að maður leyfa þetta í dag, sko. Nei, ég var 7 ára þegar ég lærði á traktorinn og 8 ára var ég fann að vinna á honum, sko. Og svipa leiti á veturnar þegar ég var í Reykjavík þá seldi ég blöð niður í miðbæ. Það farið bara með strætó og selt, sko. Ég var eitt af þessu lyklabönnu, sko. Ég var bara Já, ég var það í nokkra vikur. Ég var það bara alla ævi, sko. Já, ég var það bara í nokkra vikur. Og ég byrjaði að reykja þegar ég var 9 ára. Okkur varst að hætta því? Já, þegar Bjarni fættist þá vildi ég ekki reykja og 9. Og svo byrjaði að drekka miklu seinna á ævinni, sko. Ég var 11 ára. Bjarni beðist aldrei bætur, hann reykir ekki skilsnældu. Jú, hann er búinn að reykja alveg. Okay. En hætti því núna? Er þetta eitthvað döld skilabóð og ég að fara að hætta? Nei. Amma og mamma reyktu alveg fram í rauðan, sko. Ég man eftir þessum bad, sko, undir 9 ára, það var sem svo gott að fara inn í stofu þar sem að mamma og amma sátu og bara keðjureyktu, sko. Ég lagðist bara á gólfið og það reykti óbeint með. Það var bara gott mál, sko. Allt þetta druslu elítu drasl, sko, það allt bara allt banvænt, sko. Það er alveg svo hættilegt að lifa, það er best að sprauta sig strax. Best að skjóta sig bara í hausinn, sko. Systir mömmu var svona kettling, sko. New World Order kettling, sko. Alveg. Þannig ég kynnist þessu ógeði þaðan, sko. Alltaf bara góð það program, sko. Og það var alltaf verið að segja við mig, sko. Ég er náttúrulega, þú veist, bara elst upp á götunni, sko. Og kemst síðan að ég bara náttúrulega þegar ég fullorðnast þá átti ég að fjölskyldan raun hataði mig að því að móðir mín átti mig þegar hún var 16 ára, sko.
og pabbi minn fór bara að giftist eitthvað annir konu og bara hafði engan á okkur, mér og mömmu sko. Og það bara svona seinna sem ég kemst að því hvað var mikið hatur í fjölskyldinni út af þessu og út í mig sko. Það var bara bróðir mömmu sagði mér bara já, þú ert nú ástæðan fyrir að móðin fór ekki í skóla og hefur átt erfitt í lífinu sko. Já, þannig að þar eigum við náttúrulega þú átt náttúrulega erfiða móður. Við skulum segja bara áhugaverða. Já, einmitt. En mamma dó náttúrulega fyrir skömmu sko. Ég veit ekkert hvort mín að lifa í lífi. Mér dreymdi svo skrýtna drauma í voru, ég var að pæla í því hvort hún væri að rökka upp að blessunni. Ég sagði, jæja, það verður þá haft samband við mig einhvern tímann. Já, ég hafði ekki talað við mömmu í 10 ár sko, eða 15 ár. Ég ber engan kala til mömmu þó ég geti sagt ýmislegt hana. Það er ekki það að gera. Ég bara á ákveðnu tímapunkti þá þurfti ég bara að taka val. Já, annarkvæmt bara drepast, skjóta mig í hausinn og bara hætta þessu eða bara byrja nýtt líf sko. Eða skilja foreldra, já. Ég til dæmis, ég tek mig sko nærri mér allt þetta með eins og heiðraskaltu föður og móður og allt saman. Þetta tók mig mörg ára að vinna úr þessu þar til ég áttaði mig á því að það var bara spurning lífi eða dauða hvort að ég myndi skilja við fjölskyldu mína eða ekki sko. Og þá var fjölskylda mín löngu búin að skilja við mig sko. Er þetta ekki bara disinfo frá King James, þessi lína? Það getur vel verið, ég er ekkert eltast endilega við það. Þetta er ágætis gildi. Nei, raun sé ég mig ekkert í sjálfum sér brjóta það sko. Nei, ég er að segja það. Það sem ég er raun að segja, fyrirgefðu. Það sem ég á við að sko, þú getur tekið þá ákvörðun og þú þarft að skilja við foreldra þína, það þýðir ekkert endilega að þú hættir að heiðra uppruna þín. Já, það er bara stundum meira aðstæði þannig að maður getur bara ekki lifað við þetta dæmi sko. Já, og þá er ég líka eins og þetta, þó að ég hafi ákveðið að skilja við foreldra fjölskyldu mína og gæti ýmislegt sagt þau, þýðir ekki ég muni segja ýmislegt þau. Þó reyndar kemur einstökur sem fyrir það út af einhverjum efnistökum hjá mér að ég grípi eitthvað sem dæmi eitthvað en það þýðir ekki ég sé að tala endilega illa eitthvað sko. Já, ég hygg ekki við að tjá mig það sko. Föðurættin er fullkomnir aumingjar og fávittar gagnvart mér og móðurættin er bara hreiðverkamenn sko í mínu lífi. En að föðurættin bara hunsaði mig sko. Ég var bara fullt af systkinu sem alltaf ég hef hitt þau og það var bara eitthvað móral sko. Einn bróðir minn hefur aldrei hitt mig sko. Já. Þetta er bara drullu pakk sko, sem að mér bara skýt saman hvort er lífs eða liðið eða hvað er í gangi. Þetta fólk kemur mér ekkert við og ég þarf ekkert að tala neitt fallega það. Já. Hver og einn svona endir, þú veist, niðurstaðan er náttúrulega hver og einn hefur sína samið sko, sitt persónulega uppgjör með svona hluti. Það getur enginn sagt þér hvað er rétt eða rangt sko. Já. Það er auðvelt fyrir fólk sem lendir aldrei í neina að vera með alls konar hugmyndur og svona sko. Veist. Þeir sem eru bara að alast upp í eggi sko. Skilja ekkert fólk sem þarf að sko díla við að fjölskyldan hata mann og reykur rýting í baki á manni og reynir að eyða ekki allt fyrir þeir sem það getur sko. Já, og þar svo á þeir að mest á þér að halda þegar þau sjálf stíma í stað. Ég veit það nú ekki mín. Ég er að tala úr minni eigin reynslu. Já. Nei, þetta fólk vill örugglega maður tali voðalega vel það sko. Þegar það bauð manni í 7 ára afmæli eða eitthvað, ég veit ekki að hverju sko. Akkur á ég að vera þakklátur þessu fólki sem að bara hendi manni í hrærivelina sko. Ég bara skil það ekki sko. Ég meina, ég náttúrulega fann mér félaga í Biblíunni, Jósef sko. Já. Og á hann að vera eitthvað rosa gúti við bræður sína sem seldi hann í þrældóm sko. Hann er náttúrulega sönninn á postilunum 11. Hæ? Bræður hans 11 seldi hann í þrældóm.
Já, Jósef. Já, þetta sönnun postulanum 11 kenningunni minni. Já, sko, ég mjög áhugaverð kenning, sko, að þeir voru 12 postulanir, ekki? Jú. Og já. Já, ég fari yfir þetta. Já, Júdas var þú snérir þessu alveg á hvolf, sko. Ekki sett? Jú, ég gerði það, jú. Hvað heitir það í Photoshop þegar þú reversar mynd aftur? Hvað heitir það að reversa? Þú breytir öllum litinu og það verða reverse. Sko, þú ert með 12, þú ert með gaurinn og 12 lærisveina. Síðan þetta rosalega skúespil í Getsemani-garðinum sem í rauninni algjör heimspeki út af fyrir sig, Getsemani-kvöldið. Já. Þeir eru með hennan dinner og svona fínir í og allt það. Svo fara þeir í Getsemani-garðin til þess að eiga nætur vera þar yfir nóttina. Í útilegu. Okay. Jesú áminnir þá að halda sig vakandi og meðan hann fyrir afsíðis að biðja. Þar til dæmis kemur þetta fyrirbæri með, þú veist, taktu þennan eiturbyggar frá mér sem má túlka á 3 mismunandi vegu. Verður þó þinn vilji. En aftur og aftur kemur hann að vinum sínum, eða lærisveinum, sofandi. Áminnir þá. En síðan kemur Júdas með 30 silfurpeningi í vasanum með okkur sagt, með musterisvörðum og musterisþjónum. Og það dýrlegir sá að þeir eiga handsama þann sem hann kissir á kinnina, heilsar með kossi. Síðan koma til að með hliðverðir í sögunni eins og hann til að Maxwell Jordan, eða Jordan Maxwell, og segja, já, sko, Júdas var kossin þýðir þetta og bla, bla, bla. Það var fullt af svona laumum miklurum með alls konar metafórur sem að enginn skilur en samt svona, já. Það þetta mafíuvinkillin inn í það, sko. Já, má taka það líka, já. En ég hugsaði lengi, hvað þetta með að heilsa með kossi? Ég meina, þarna þekktur maður sem búin að vera prediki í mustirinu og labba alla Palestínu og tala fólk út allt og svona. Vissi ekki allir hvernig hann leit út? Og þá fór ég að hugsa, sko, getur það verið að Júdas hafi verið að setja leiksýningu á svið? Þú veist, að þeir hafi verið búin að plotta annarkvort hann og Jesú eða hann og postularnir eða einhver af þeim að sviðsetja hvernig ætti hann saman. Til þess að Sanhedrinið og prestarnir sem voru saman í liði myndu fá einhvern til þess að handsama og kæra. Þú veist, þeir hafa verið að treysta á í rauninni vissi enginn hvernig Jesú leit út. Og við sjáum það sama þegar Jesú upprisin að þegar hann gengur aftur, þá þekktu lærisveinarnir hann ekkert. Þeir vissu sjálfur ekkert hvernig hann leit út. Sko. Og þar eru við komin út. Já, ég myndi reyndar horfa á þetta frá mafíu hlutanum, sko, að eins og núna með eitursprautunar, sko, þá mikið lagt upp því að fólk mæti sjálft á fórnarstaðinn, sko. Já, hlutur sem við vorum að greina fyrir mörgum árum, með The Strawman. Já, ég held að... Nei, the Wickerman. Ég held að kossin tengist fórn, sko. Eða eitthvað slíku, sko. Það getur vel verið. Ég var bara að setja útlínur fyrir pælinguna sem ég var að framsetja á sínum tíma. Ég veit ekkert hvort hún rétt og ég með 2 eða 3 útgáfur af henni, sko. En ég var sem sagt lengi að pæla í því hvort Jesú hefði, sko, þessir 12 fyrrverandi lærisveinar Jóhannesar skýrara hefðu fundið út einhverja pælingu. Ég var búin að rekast á það að Jesúa ben Miriam gat alveg eins verið Jesíva ben Miriam. Þú veist, einhverjar Maríu sem að Múhameð til dæmis bendir að hún hafi verið alin upp í musterinu, hún hafi verið helguð musterinu eins og til að spámaðurinn Samúel. Og veist, hún er bróður eða systur dóttir Elisabetur, konu Sakarías æðstaprestar, sem pabbi Jóhannesar.
og hún flýr til Egyptalands og þar í læri, ég meina það, því meira sem fyrir hún sögu Egyptalands, þá meira minn alveg ljóst að 60-80% af Egyptalandi á þessum tíma júdaistatrúar. Og við erum búin að finna út að 40 árum áður en Jesú fæðist, eða sagt að fæðist, að þá var heimspekistefna í Alexandríu og í Gósenlandi við Nílarósana, þar var Philo Júdeus frá Alexandríu sem var mjög virtur heimspekingur fyrir botni Miðjarðarhafs á þessum tíma. Síðan erum við búin að finna út að það til fyrirbærið Miriam the Jewess, sem ekki vitað hvort hún var til 100 árum fyrir Kristi eða 200 eftir Kristi, sem hann var svona alkemískur heimspekingur. Við getum alveg eins verið að horfa þarna á einhverjar jaðarsettar og ritskoðar sögur að María hafi verið fenómenal heimspekingur á þessum tíma og jafnvel alkemisti. Hvað svo sem það merkir, sko. Og þarna erum við komin með svona, já, Jesíva bin Miriam gæti alveg hafa verið til, sko. Og þannig hlutakenningunni þessi að þarna hafi verið hópur lærisveina Jóhannesar skýrara sem hafi í rauninni farið út í einhverja pælingar þegar við lært hjá Jóhannesi, við erum búin að læra eitthvað hjá Miriam og svo fattað eitthvað. Og markasett sig sem Jesíva bin Miriam, sem hafi síðan translatast yfir í Jesúa bin Miriam. Já. Og þannig séð hafi Jesúsin sem að talaðum verið bara þeirra tilbúningur. Það þessi saga þegar Jesús segir við að farið þið núna allir hinn á þessa borgir og predikið og takið ekki með neitt með ykkur og borðlalengingar hvernig að predika í borgunum og biðja alls konar hlutir. Já, þeir fóru í allar áttir, prediku út allt og voru að kennslu Jesúa bin Miriam en fekk aldrei neitt að hitta Jesúa bin Miriam, svo okkur ekki að sviðsetja það að einhvers konar Jesúa bin Miriam í fangelsaður og það hefði þess vegna geta verið Júdas sjálfur, sko. Þannig að það ein bollalengingin. Eða þá að þessi Jesú hreyfing var alveg að fara að slá í gegn, sko. Og og þá var bara hringt í Crisis Actors Incorporated, sko. Já, það eru 13, já, 13, já. Einmitt, já. Og 13 Crisis-leikara. Svo þetta bara sviðsett, sko. Já. Og síðan voru allir Jesú og póstalarnir svo hrættir, sko, raunverulegu, þessi hreyfing sem var alveg að fara að meika það, sko. Já. Þeir voru svo hrættir, sko, eða þeim var bara ekki hleypt inn í borgina, sko, þeir komast aldrei að, eins og í fjölmiðlum, þú kemst aldrei að, sko. Þú fengi aldrei vitnisspil hjá fjölmiðlum. En þetta kenning sem ég var að leika mér með svona undir rós í síðustu 3-4-5 árin. Já, og mjög athyglisverð, sko, og ég mæli með henni, sko. Og ég var ofta að velta fyrir mér hvort að Júdas í rauninni hefði verið í rauninni sá þeirra sem var komin lengst í fræðunum, sko, og farin í rauninni, og þetta svolítið segir í þarna Jesus Christ Superstar söngleiknum, sem snýst í rauninni miklu verið Júdas heldur en Jesú, veist, what we started with got out of hand. You began to believe in your own message, believe that you were, ég umorða, en þannig að við vitum að það einhver Jesúsfígúra sem að beint í kjölfar á þessu fer til Kasmír ásamt móður sinni, lifði þar til hásaldurs og var með alls konar lækningar og kennslu og alls konar dóti og það fullt af fólki sem alveg sannfært að þetta hefur verið sá Jesús sem að lifði af störfestinguna. En það sem ég var sérst að bolla leggja með var það ef að Jesúa bin Miriam hafi rauninni bara verið eins og þú hefur oft talað með þinni heimspeki og allan ekki bara verið góð hugmynd að hvort að það hafi sérst verið Júdas í rauninni. En þetta sérst önnurkenningin. Svo var ég eitthvað að pæla meiri í gegnum þetta og eins og þú varst að tala með Jósef og bræður hans 11. Þá fór ég að pæla hvað þetta var ekki þannig. Hvað ef Jesú var í rauninni, Jesú og hinir 12 voru bara hópur af strákum sem voru orðnir sannfærðir eitthvað skilaboð. Það getur til þess verið guðdómlega ríkið eða einhver útgáfa af einhverjum pælingum. Ég þarf að faktteka þetta, voru 11 bræðurnir? Jósef var einn af 12 bræðurum. Já. Okay. Og
og þaðan kemur the 12 tribes of Israel að því Jakob var þá kallaður Israel. En þegar þeir snúa heim frá Egyptalandi þá búið að splitta Jósef í 2 greinar, hvað Manassi og einhver önnur. Jósefs træpið var aldrei til eftir þetta. Heldur voru 2 önnur træp, það voru rauninni 13 træp sem snýru tilbaka. Sem áhugavert í þessu ljósi ef við erum að tala Jesú og 12. Þeir eru 13. En ef við má eins bara rappa þessu upp, Austin Fitts, rappa upp, þá fór ég svona smátt og snúast á það að Jesú hafi bara raunverulega verið til, einn af þessum 12, einn af þessum 13, en hafi sjálfur verið komin með eitthvað svona divine inspiration eða jafnvel divine empowerment, þannig að það var farið að skína af honum einhver heilun eða eitthvað dót sem að fylltu hína öfund, settu þá í skuggan af einhverju sem þeir hefðu tekið þátt í að búa til og þeir hafi sjálfur búið til samsæri það að losa sig við hann og gleyma því á besta vinans, þann sem stuttan mest og breyta svo sögun í það að hann hafi verið sá sem budduna og kritiseraði mest og það hafi sérst verið Júdas og þá fór ég að þessi pæli betur sálfræðilega, þá gengur það betur upp sálfræðilega með hvernig fólk hvernig fólk hafa sér, hvernig fólk hugsar, hvernig fólk talar og eða eins og með Jósef þá gengur svo kenning einhvern veginn best upp síðan hef ég verið að nota hana síðan 1 eða 2 ár punktur, búin að predika hann en ég sem sagt sífellt ég sem sagt með allt þar að kenningu ok ég ekkert viss að ég tengi Rauðahafið þegar það klofnaði og krossfestingu Jesú saman ok að 80% af fólki vill bara heyra sögur af öðru fólki það getur bara talað annan fólk og þetta sem þú varst að tala hort með stækkunargleri 80% hana síðan eru þarna 16% það eru bara þeir sem vilja tala um ykkur atburði það var krossfestur, þetta gerist þau voru í Getsemani, þeir eru bara fastir í atburðum og það eru með alla historik, söguprófessoran og alla sögufræðin þau eru í þessu 16% og svo ertu með 3% sem að ná einhvern veginn að sjá kjarnan úr því sem verður að fjalla og fljóta svona aðeins yfir þetta mannlega og atburðarlega og það sem að gerðist í Rauðahafinu var, ég held að verið cirka helmingur af fólkinu fattaði hvað var í gangi það bara splittaðist upp mannhafið helmingurinn bara fór eða flúði eða bara nei, ekki meira og hinn helmingurinn hélt bara áfram að vera í þrælabúðunum og láta það sprauta sig sama gerðist í þessum atburði og með krossfestinguna það var að fortjaldi fjall rifnaði sundur frá lofti til landi og þá bara opnaðist fyrir prumpið ekki landláð lofti til láðs en þá bara rifnaði fortjaldi og ég held að báðar sögunar sem eru sagðar í þessum 80% mannlega og atburðarlega 16% það eru bara eins og Grímsævintýrin eða H.C. Andersen eitthvað svoleiðis Ég tek alveg undir það vegna þess að þetta fyrir ekki að vera ég að gripa fram fyrir að þetta það sama og ég var einmitt að velta upp í þessu vídeói sem ég var að gera í morgun ég var nefnilega mjög ánægður með það eftir á þegar ég fór að hlusta á það það vel að ég fann það ekki eins og ég fann svo auðvelt að þú veist hvernig að finna það bara not.is/extra.html það bara þannig ég alltaf að posta þessu link aftur og aftur en og ef þið vantar að vita þá bara postar á mig skil og þetta ekkit lindó, þetta bara upp on request ég þarf þetta að præfa sig núna í mínum pælingum ég fór í morgun og fór ég á Not og Hreinberg og ég bara ok, þetta bara allt og fallið fyrir mig þetta á vegnum mínum þetta alltaf á vegnum mínum ég posta alltaf líka það ekki komið fram hjá mér allavega jú, elsku mig góð á vegnum mínum já, nei, ég ef
þú náttúrulega, sko, ég gerir ráð fyrir því að allir fylgist með öllu sem ég pósta, sko. Það Facebook sem sér að henda í andlitið á mér, sko. Þeir hafa klikkað því núna, sko. Já, þú getur ekki treyst algrímunum. Nú fólk að taka eftir því og ég get ekki eins og kommentað og sem ég pósta sjálfur. Það algjört djók, sko. En ég var sérst að veist að... Það CIA, ég með skilaboð fyrir þá. Það Þeir eru alveg rosalega þessi CIA pleppar, sko. Nei, það þessi pæling að, sko, geti lesið biblíuna frá þessu sjónarhorni, eða þessum, eða er það ásatrúin, eða er það þessna húmanistavísin og getur tekið hvaða víravirki af hugmyndum sem er. Og ég var sérst að leika með þetta og þetta svona svipa á það sem við erum að tala um. Þú getur tekið allar frumspekilegar sögur og velt þeim eins og Rúbiksteningi á mismunandi hátt. Þannig að hann birtir mismunandi litamynstur en ef þú veist hvað það gera, ef þú hefur vald á því að nota frumspeki, ef þú ert komin í 3. lagskiptingu, þá skiptir því einhver máli einhver svona hugmyndafræðilegu sannleikur. Bíddu aðeins. Ég ætla að hlusta á vídeó snúkast. Fannstu líka? Ok. Hvað er það langt? Nei, ég fann hann var inn á vegnu eins og það. Já. Að sem sagt, við getum tekið allar hugsanlegar metafórur, eða sem sagt, frumspekilega táknfræði, sem sett fram í sögu, bara eins og með biblíuna, hún ekki sagnfræðirit, hún er frumspekirit, þú ert að skilja það frumspekilega. Niðurstaðan að það kennir þér einhverja aðferð til að skilja sjálfan þig. Það er það sem ég er farin að vinna með núna í dag. Veist, ég er búin að vera að segja í mörg ár, það er bara til einn sannleikur, það er sannleikurinn skapar alheimsins. Allt sem er í sköpuðum heimi þessna lygi, vegna þess að það er skáldskapur. En síðan er ég fatta því það í sumar, til þess að fatta þennan eina sannleik, þá þarft þú að vera orðin sannleikur. Sannleikurinn hóks, mástu. Já, það er inn í þinni heimspeki. Reyndar það líka í dómskerfinu. Ok, en það sem ég að reyna að leggja upp þetta, ef þú ert á þeim farvegi að verða sannur og þannig að þú ert farin að geta séð í gegnum þessar lygar og þessar fléttur og farin að geta auðkennt sannleikan, þá skiptir engu máli hvaða víravirki hugmyndafræði þú notar til þess að finna þetta. Þarna varstu með sko sannleikan og hvað var hitt sem hún sagði orðið fyrst þannig? Þetta eru bara myþológi sko. Sannleikurinn bara persónuleg upplifun á raunveruleikanum sko. Þess vegna í dómi, þegar þú kemur fyrir dóm, þá sverðu ég lofa að segja sannleikan, allan sannleikan og ekkert nema sannleikan sko. Það hefur ekkert með raunveruleikan að gera sko. Að þú getur fengið 15 vitni af sama raunverulega atburðum með sko 15 útgáfur af sannleikanum sko. Já, ég veit það. Þess vegna sko sannleikurinn bara hóks sko. Og þeir sem að leita sannleika eru í raun að leita að gullinu við endan á regnboganum sko. Og sko það sem að og þarna öll þessi geimvísindi og öll þessi vísinda myþológi sko að hún sko sem náttúrulega bara trúarbrögð að þeir eru bara að búa til sannleika sko. Þeir hafa engan áhuga á raunveruleikanum sko. Já, ég var að segja þetta. Þú bara orðar það öðruvísi. Já, og það nákvæmlega það sem ég á við líka. Já. Þú notaðir orðið sannleikur sko. Já, ég má það. Þú mátt náttúrulega gera það sem þú vilt. Þetta þinn sannleikur sko. Nei. Það það sem ég held að sé rétt. Já, það þinn sannleikur. Já, nei, ég hef engan sannleika. Já, þetta sem þú varst að segja áðan, sko. I don't have a truth. Það bara eitthvað sem ég held að sé rétt. Þú veist, þú færið mig ekkert til þess að breyta þeirri staðhæfingu.
Já, þetta einfaldasta leiðin kannski þú ert að horfa á vegg sem er rauður, sko. Og þú ert að rökræða við eitthvað sem er litblindur, sko. Og hann að segja bara, nei, hvernig sjá litblindir rauðan vegg, hann væntanlega grár. Ég man það ekki. Svona dökkgrár. Og þá getur það yfirildi gengið til eilíðar, sko, en báður að segja satt, sko. Og báður eru að leggja fram sinn sannleika. Ég held reyndar að litblinda sé ekki til. En litsjón til ná? Ég man eftir vinum úr barnaskóla sem sögðu að þeir væri litblindir og höfðu verið greindir slíkir og þeir sýndu mér á litablaði hvaða merktir og sýndu mér sko hvaða liti ég sá og sýndu mér svo síðan hvernig sumir litir fyrir þeim runnu saman og þeir vissu það því að búið að segja þeim það. Já, ég Býttu, fyrir ekki að þau. Já. Það var búið að segja þeim það, að þeir væru litblindir. Já. Það var búið að segja þeim að þeir væru takmarkaðir. Vegna þess að þeir sáu liti á annan hátt heldur en flestir aðrir. Og það var einhver búinn að finna út aðferð til að mæla það. En það segir mér ekkert hvað þeir sáu, eða hvað þeir sjá, eða hvernig þeir eru, út af því sem búið að segja þeim sjálfa sig. Hvað þeir eru að neita sjálfum sér að sjá af þeir eru búin að taka við takmörkuninni. En það má líka segja, sko, við stöndum hlið við hlið og erum að horfa hann að rauða vegg, sko. En, sko, rauði í þínum augum og rauði í mínum augum kannski ekkert endilega sami hluturinn, sko. Alveg hárrétt. Ég hef ekki hugmynd hvaða liti þú sér. Það eina sem ég veit það við köllum saman litin rauðan, en ég hef enga hugmynd hvort hann sé rauður. Reyndar náttúrulega til í dag spektrummælingar, en þær eru innan við 50 ára gamlar, 70 ára, 80 ára gamlar. Já, en sko, rauði liturinn sem kemur til þín, hann byggir á þinni skynjun á þeim lit, sko. Já. Og það breytir engu hvernig þú spektrar hann eða skýrgreinir hann, hvort hann pantón eða smink eða breytir engu hvar þú setur litin, sko. Það spurning augun þín, sko, hvað þau sjá. Já, það getur vel verið að þú sjáir, ég veit það, ég hef oft talað þetta í vídeónu mínu. Þetta það sem ég svolítið gagnrýnin á í þessu ekki nöttur heimi, sko. Þá eru menn alltaf að vitna með augunum, sko. Sko mín kenning svo bara menn eru svo við mannkynni eru bara svo kolranguð og við sjáum bara ekki neitt, sko. Já. Við sjáum bara rétt út frá og vanispunkturinn, sko, bara 200-300 kílómetrar, þá sjáum við bara ekki lengra, sko. Ef við sjáum svo mikið, ég ekkert viss það. Þessar nýju kamerur, sko, þessar nýju kamerur bara eru búin að breyta sín fólks á heiminum, sko. Eins og stjörnur sem eru að fara í hringi, sko. Með time-kamerunum, sko, og svo bara bátur sem að sigla út, sko, eða skip, olíuskip, svo það bara algjörlega horfið skipi, sko, það bara zoomar það inn og þú sér það bara í zoominu, sko. Og náttúrulega ef jörðin nöttur þá eitthvað fyrir, sko, þú átt ekki geta zoomað það inn. Já, rosalega margt furðulegt með þeim eins og með svoleiðis, vorum að spá var bara eitthvað í dag sem var að spekulera sko, með uppruna Kákasusfólksins og af því ég var eitthvað að tala með þetta í dag og ég er búin að vera að pæla múla mikið í Kákasusmenningunni allar götur síðan í vor og það þú veist, ég var að fjalla með þetta svo ég haldi árum að vitna í vídeómyndra í morgun, ég var að pæla í það komið nýtt movement sem þau eru til nokkur eintök af því og nokkur útgáfur af því sem heitir svona Out of Africa Movement. Það til svona marxískar hreyfingar og meðal afrísks fólk sem að að reyna svona hijacka sko Kákasusmenningunni yfir til sín, sko. Og það svolítið auðvelt að debunka þetta vegna þess að sko þetta fólk að reyna að segja, heyrðu, allar grunnhugmyndir ykkar Kákasusfólksins eru rauninni upprunalega frá okkur. Og fara svo út í einhverjum svona historical, svona vafasamar pælingar það. En það sem fer framhjá þeim að þau hafa enga original ideology í sin eigin sögu.
til þess að sína, þau eru bara þau eru að gera koppi frá Kákasusmenningunni og segja, nei, þetta var uppröð, þetta bara svona spinn og þetta svona svipað eins og ég var líka að fjalla að það til nokkrir hópar sem hafa komið reglulega fram á síðustu 10-15 árum og fá svona mismunandi mikla athygli frá fólki að sem að þeir gera svona komparativ semiológia á mismunandi trúarbrögð og sína, sjáðu, Jesús var til í hindúisma og hann var til í míþraisma og hann var til í egyptológi og hér og þar sko og alls konar svona hugmyndafræðir sem eru til alveg svo við þekkjum til þess með Seif og Apollon og Óðinn sko eða eitthvað eða Loka og Dionysius og Bakkus það er til fullt af svona comparisons til en það þýðir ekkit endilega að allt þetta komi frá sama meiði, þetta getur alveg verið allar þessar sögur komið frá sömu meiklara vélsmiður sko, eða whatever, eða það þýðir ekki að það sé ekki eitthvað undir sem þú getur fundið með því að þjálfa og slípa einbeitingu þína einsæi og hugsun. En ég kaupi það ekki alveg reyndar sko, ég held að sko allt þetta, trúarbrögðin, allar þessar pælingar vísindin þá líka sko. Þetta eru allt saman þínar eigin þroskasögur sko. Og það sem þú ert upptekinn að þú ert 7 ára og sko 14 ára og 21 ára og svo allt þetta sko. Þetta er allt saman bara þín eigin þróunarsaga sko. Það má alveg útskýra þetta þannig, ég finnst það bara fín pæling og ég nota alveg stundum svona ákveðna útgáfu þessari pælingu en þú veist, mér finnst það hjúpa svolítið vel í því sem hann segir að Reza Aslan á sínum tíma og það sem hann segir sko, þú getur grafið 6 eins feta djúpar hólur, ég ákvað hins vegar að nota þetta kerfi hér til að grafa 6 metra eða 6 feta djúpan brunn. Það þýðir ekki að þú getur ekki grafið 6 feta djúpan grunn með einhvern veginn öðruvísi skurðgröfu. Ég nenni ekki að rífast hvort að GMC Yukon eða Toyota Tundra séu betri fjórhjóladrifs jeppar ef þú ætlar í langferð. Ég nenni því ekki. Þarna hef ég náttúrulega ákveðna reynslu í þessum uppfinningabransa sko. Að sko það eru bara ákveðnir hlutir sko, eins og það er erfiðar að labba upp eitthvað niður sko. Það bara breytir engu hver skoðunin eða trúðin er á því sko. Já, og sko í þessum uppfinningabransa sko, þá eru menn ofta að finna hjólið upp aftur sko. Og ég er alveg segur að því maður þarf að gera það svona 200 sinnum þá þarf það að finna upp hjólið aftur sko. Og svo á ákveðnum tímabættu ferðu að geta hugsað sjálfur sko. Og það sem að menn þurfa að gera sko er að einhvern veginn að í því líka sko er einhvern veginn að reyna að sjá raunveruleikann sko. Og þá er ég ekki að tala að sjá hann með augunum sko. Af því að við erum svo stórblind allt sem við sjáum eða heyrum eða uppskinnum í þessum 500 skynjurum okkar eða hvað eru margir að það er eitthvað sem við getum ekki treyst á sko. Eins og með jarðapælingarnar og allt það sko. Og þú þarft einhvern veginn að nálgast þetta án þess að vera í þínum eigin tilfinningum eða þínu þroskasti eða í þínu eigin sko. Svipað eins og þetta, komast úr subjective logic yfir í objective reason, ferðalagið að þarna á milli. Ég er alveg heillaður af því, það er mín útgáfa af að lýsa því sem þú ert að lýsa. Sko. Eða ég held það. Já. En ég var að tala með þessi Kákasusmenninguna, ég var aðeins að pæla í kortvörpunum. Veist, algengasta korti sem við notum í dag er Mercator Projection. Buckminster Fuller hafði gaman að pæla í þessu. Hann endaði að búa til eitthvað kort sem var mjög furðulegt og hann miðaði það út frá því að búa til kort sem væri haflægt til að sýna hvernig öll höfin tengjast og hvernig
hvernig kontinenturnar eða hvað heitir það eftir á íslensku? Ja, kontinentin, hvernig þau svo liggja í kringum höfin, frekar heldur að sjá hvernig höfin læðast á milli, spurningum projection, hvernig þú sér heiminn, sko. Gallinn náttúrulega við hans að það var ekki ferkantað á A4 blaði, en við höfum báðir séð alveg fullt af mismunandi projectionum á kort. Og ég var aðeins að pæla í þessu einhvern tímann þegar ég hlusta á Herola-vídeóið hans Freysteins Sigurðssonar, sem ég held mikið upp á. Og fólk getur fundið auðveldlega á YouTube, Herolar, Freysteinn Sigurðsson. Þetta eru 2 tíma fyrirlestur en er í 8 pörtum. Og þetta er svona niðurhala og eiga. Að hann var aðeins að pæla einmitt í sínum fyrirlestri, að fer svolítið lítið fyrir því innan alla aðra punktina. Þetta er svona gaur sem að draga alveg rosalega mikið af punktum saman og mörgum áttum. En hann er einmitt að pæli því sem sagt með sumar af sögum víkingana eða væringjana eða þetta sem að urðu víkingar og væringjar. Hvernig margar lýsingar þeir að benda til þess að þeir hafi haft aðeins öðruvísi sín á heimskortið. Eins og þeir skildu heimskortið heldur en eftir því hvernig Mercator-kortið er búið til frá The Royal Society of London. Eða sem sagt, já. Og þar var jafnvel líka pælingar sko hvort að til þess að hánorðrið hafi færst eða eitthvað annað og ég var eins að skoða að það er mikið í ýmsum sögum hvernig tökum, veitum við, það er eitt, veitum hvað er það eftir? Og það er ein saga sem er, já, þú varst að tala það áðan, það er, sko Robert Seppur eitti svolítið tíma í það í sinni vinnu að benda á að það eru til fullt af frásögum á Indlandi ættir þar á Indlandi sem hafa verið valdamiklar og áhrifamiklar gegnum aldirnar og haft miklar filosófíur og annað. Það er einhver Finni sem fann út að það eru valdamiklar og göfugar ættir í indverskri sögu í gegnum aldirnar sem eru frá Finnlandi. Finnar eru frá Asíu, sko. Svo er það. En ég fór að í þessu samhengi að pæla í sko hvernig verpist flöturinn. Hvort sem hann er á kúlu eða hnetti eða á demanti eða einhverju slíku. Þú veist til þess að ég er mjög heillaður af rabbínapælingunni að tjaldbúðin verpist þann sem gengur inn í hana. Ég hef oft verið að pæla í þessu að jörðin hún var flöt árið 1450, hún varð hnöttur árið 1550. Þú veist, eftir því hver að horfa á hana og hvernig og með hvaða tólu, með hvaða skilningi, þetta er nákvæmlega sama og varst að tala á hann. Ég hef ekki hugmynd þegar við báðir horfum á lit og þú segir rauður og ég segir rauður, það getur vel verið að þú sjáir bláan. Það er, hugsanlegt, þú myndir ekki einu sinni vita að þú einhver getur sannað það fyrir þér. Og þú veist ekkert hvernig veruleikin verpist í tengslu við það hvernig þín ómeðvitund sér eða er sannfærð að veröldin eigi að vera. Ég veit ekki þessu hvort veröldin er til. Ég get ekki farið út fyrir alheiminn og sanna það. Nei. Ég fyrir mér er þetta orðið, þessar pælingar allar eru orðið svona sannleiks gjálfur, sko. Eins og ég er hættur en enn að hlusta alla þessa flatjarðinga, vitringa og allt þetta lið, sko. Allir þessi samsæringar og allt þetta gengi, sko. Þegar byrjað í þessu sannleiks hringli, sko. Menn að segja manni einhvern æðislega sannleika, þá ég bara alveg sko. Ég nenni ekki eins og svo langt í dag, sko. Þetta er bara svona fylleri sem að maður eiginlega bara nennir ekkert að vera með í lengur, sko. Sko, það eru allir með sinn sannleika og ég er miklu meira upptekinn af raunveruleikanum, sko. Og til dæmis með þessar pælingar í sambandi við víkingana og Jesú og Júdas og allt þetta og Jósef, sko ég er miklu meira áhuga, eða 9-11, ég er miklu meira áhuga á bara raunveruleikafræðinni, sko.
að sko það bara einföld staðreynd að stál brennur við 1400 svona pluss mínus 200 1500 gráður sko og flugvélaeldsneyti brennur í 650-700 gráður sko. Og þetta bara einfalda tölur sko sem gilda sem universal tölur sko og þú getur bara að pröfa daginn langan að kaupa þér bara stálbita og láta loga steinolíu undir sko og þú getur láta hann að loga til eilíðan hóms það breytir engum með stálbita sko. Og ekki séns að hann bráni sko eins og sást þarna bara spýjurnar út úr húsinu sko. Það fundist engir stálbitar eftir 9/11. Nei. En sko þannig að öll umræða 9/11 og það var nú aðeins rætt í síðasta Harmageddon sko og þá var spurt var þetta inside job? Er það eitthvað Harmageddon með þér sem ég mist af? Já, það var í síðustu viku held ég. Okay. Ég hef svo takmarkað þolinmæði fyrir þeim kumpónum. Já, eru orðnir kurteisir sko. Aðeins kurteisar allavega. En sko ég einhvern veginn bara fastur í því sko, byrju útskýrðu fyrir mér hvernig þú getur notað 6, að því er stálsmíða í sveitinni hjá mér og þeir eru að brenna járn eða stál eða allan sólarhringinn sko 24/7, bara alltaf, alla daga vikunar og vinna 1000 manns við að bræða stál sko og þeir eru bara fávitar sko, þeir eru alltaf að hita þetta upp í ykkur 1500 eða 1700 gráður sko. Ég var að spá bara mæta til þeirra ég kannski bara mæta á mánudaginn og sé bara byrju vil ekki spara helmingi orku, bara hiti þetta í 600 gráðum með steinolíu og ég meina máli dautt sko og veist hvað myndi þeir gera við mig þeir myndi bara hlæja mér út á hlað sko hverju og svo eru bara menn búin að vera í 20 ár eitthvað að tala mér bara þetta bara biti 15 gaf sig og eitthvað bara bla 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 veist ég bara komdu mér fyrst í gegnum þessa fyrstu hindrun sko. En það einmitt það sem ég ætla líka að bæta við það sem ég var að tala áðan að ég orðin meira og meira heillaður af því að þetta allt saman frásaga. Þetta allt saman frásaga. Já. Þetta allt saman sögur sko. Ég frásaga. En hins vegar eins og þegar ég var að spá þarna í og Rauðahafinu og því sko að ég reyna að spá sko, hver raunveruleikinn sko það engin dæmi til það haf bara klofni sko en það eru til mörg dæmi það sem að þú komst svo meistaralega með Lost in Translation sko að það fullt af svona atburðum sem að orðunum breytt sko Já. Þannig að kenningin mín Rauðahafið sennilega næst raunveruleikana sko. Þetta var bara að tala mannhafið sko. Og sama með alla þessa Jesússögur og Getsemani og allt þetta sko. Þarna var bara verið að reyna að dreifa huganum frá að fortaldir opnaði. Og þar að baki var kassi með prumpi sko. Og sem bara mjög góð pæling sko. Mjög góð pæling. Já, það svona reyna að nota eðlisfræðina eða svona raunvísindin í þetta sko. Þetta var svona wow moment. Ég man vel eftir því þegar ég var að vinna fyrst með þetta með Rauðahafið þá var mín útgáfa var svo að Móse hann var með einhver orðræði sem splittaði orðræðum allra hugmyndafræðingana í kringum hann og öllum hugmyndum fólksins í kringum hann þannig að fólk sá aðgreininguna í gegnum allt bullið sko. Þetta var skild pæling og sko það sem ég fyrirgefðu sko hérna erum við að horfa á sko hvað haf og jafnvel fljót táknar. Ég var einmitt að vinna með þetta nýlega í tengslum við með að því ég var verið að pæla undanfarið í sko hvað fjallið Helga. Ég heimsæki þessa hugmynd reglulega síðust árin og hef svona svolítið þó ég hefði alveg fyrir löngu verið búin að búa mig til einhverja hugmyndafræði til útskýra þá hef forðast að negla það og ég vil frekar labba eins svona nokkra hringi í kringu það sko og þá ég að hugsa sérst að menn þarna fyrir 3400 árum hafa verið að vinna með einhverja hugmyndir sem táknfræði
til að útskýra eitthvað, en fólk kannski í dag veit það ekki hvað þessar hugmyndir tákna og ég, sko fyrir mér þegar þú bendir mér á að Rauðahafið kom úr Medúsunni eftir ég hef búin að vera að nota Gorgonmótil þessi ári, ég segi, what? Ég ennþá bara, lost in my own translation, sko. Og það nú líka eitt af því sem svo skemmtilegt við svona collaboration að við, frumspekingar koma upp með, eitthvað tákn og við erum með mismunandi túlkanir á því, en báðar túlkanirnar eru í rauninni, þær passa, sko, þær stemma. Og þetta það sama og við erum búin að vera að tala í kvöld, sko. Sagan góð? Hvað ég heillaður á Adam og Eva sögunni, það í hvern einasta skipti sem ég heimsækja þessa sögu, þá kem ég frá því borði með eitthvað nýtt. Hún svo einföld, hún svo auðmunanleg, auðsegjanleg, en hún svo ríka dýpt. Sko, þú getur bara tekið líka nútíma núna, sko. Eins og þú gætir tekið þetta eitursprautu dæmi, sko, og sett það inn í Rauðahafsmynd, sko. Þú getur sagt sögu af þessu fári sem í gangi núna í formati Rauðahafsins, sko. Já. Þú getur sagt, sko, hér var fólk í svona þrældómi og vissi kannski ekki alveg af því, sko. Og svo bara einn daginn bara splittaðist hafið, sko. Og þá varstu komin bara með sprautaða og ósprautaða, sko. Já, mjög fín. Og þeir verðast bara geta að lifa saman núna, sko. Þeir eru bara svo seglar sem að bara ganga ekki saman, sko. Og Dr. Zelenko, þarna var í viðtali á Del Bigtree daginn, ég er nú búin að tala nokkur sinnum um það, því ég vil að þessi litli hlustendahópur minn viti af því vídeói og helst bara sæki það, sko. Með ísraelska lækninum. Já, hann ekki ísraelskur, nei. Hann bandarískur. Já, hann rabbi, hann var að tala við rabbi hana. Sá sem talaði við þá, meðal hans, já. Hann var einkalæknir Trump í fyrra. Hann var einkalæknir Trump hérna í fyrra og bjóð til sem sagt við Zelenko protokoll. Og meginstraumurinn veit ekki eins og hann til, sko. En hann kom að einum punkti, bæði, held hann að við talaðum þetta við rabbinana, hann myndist á þetta held ég við annarkvort Alex Jones eða Del Bigtree, því hann fór í lengra viðtali sömu viku við Alex Jones. Ég man nú ekki hvort ég tók afrit af því viðtali, en bæði mjög góð. Hann segir, þeir sem fylgdu Móse voru bara 10-20% af liði af Hebreunum. Hann sagði meiri hlutin af Hebreunum völdu að vera áfram þrælar. Og mér finnst það svolítið góðu punktur, hann að segja sko 80-90% af þessu liði, nei, flott mynd af Guðjóni. Ég sko hættur á Facebook. Þetta kemur í random þarna, sko. Þetta kom upp núna, það er tilviljun, forsjáin. Á sama tíma hjá Herúlum, Axel með sína fyndni, sko. Það er gaman aðeins. Hérna geta menn séð alla aulabrandarana mína. En mér finnst þetta mjög góðu punktur á Dr. Zelenko að jafnvel þeir sem að vissu nákvæmlega hvað var í gangi sáu Abu-Ravas-píramídan springa í tætlur. Þeir ákváðu samt að vera áfram hjá fara og taka við sínum eitursprautum. Já. Algjörlega. Þannig að mjög djúpt að viðtal. Ég þarf að athuga hvort ég eigi eintaki þar sem hann talaði við Alex Jones, en það var efnislega það sama. Já, ég búin að birta öllu viðtalið við hann. Ég Zelenko, áttu þetta þarna? Já, þetta hérna. Allar nú að minna mig á, færðu bara nú hóks.is. Já, það alltaf þannig, sko. Má segja frá leynilinknum sem þú sendi mér þarna í vikunni. Í ákveðu íslenskt vídeó. Hvað var það? Lykilorðið hliðvarsla Siggu. Já, ég veit það ekki. Hvað Sigga er það? Órátor. Já, það er ekkert leyndamál. Ég á bara eiginlega engin leyndamál. Já, nú finn ég ekki kallinn, sko.
prófaði leitarfítur sinna. Það er engin texti, sko, þetta eiginlega já, ok. Mér vantar eitthvað til þess að indexa. Já. Og líka að skrifa texta, sko, eins og Var ekki Bjarni eitthvað að spá í hjálpa þér með það? Nei, hann bara upptekinn með konu og börn, sko. Nei, ekki bráðum börn. Nú það? Nei, ég veit það ekki. Það ekkert sem ég veit, sko. Ok. En aukast ekki líka þegar þú komið konu inn á heimilið? Það hlýtur að vera. Ég veit það ekki. Hefur hann eitthvað að tala við storkagoðið? Ég held að komi engin börn á þess að storkarnir takið þátt í, sko. Ég lengi búin að trúa því að þetta hefur ekkert að gera með hormóna og eggjafrumur og sáðfrumur. Ég held að þetta hafi allt að gera með storkin. Getur verið. Nei, ég finna ekki í fljótu bræði, en hann með frábæra viðtöl, sko. Já, þetta nú bara eins og með, sko, þegar menn fara að segja söguna okkar, sko, eins og þessi vefur þetta fæðist bara á hlaupum, sko. Það ekki eins og... En ég eiginlega láta mig dreyma einhvern sem myndi skrifa texta, sko, einhvern sem hvað sem að horfa á vídeóin og góður á lyklaborðinu, sko. Myndi horfa á þetta vídeó og skrifa einhvern texta fyrir mig á milli, sko. Skilurðu? Þannig að væri svona texti flæðandi með líka sem að færi svona Já, ég myndi ekkert vera að hafa ágjörð því. Ég myndi gera allt annað í þínum sporum. Ég myndi taka ensku lýsingarnar við þessi vídeó, henda þeim inn í Google Translate, breyta 3-4 orðum svo að þetta sé ekki lengur copyright theft og posta translataða textana inn. Það kemur svo skakt út. Fólk ekki ánægt með það almennt, sko. Já, það skiptir ekki öllum máli. Nei, í alvöru, ég gaf tímarit í mörg ár, ég gat gert allt, en ég gat ekki prófarkalesið. Ég fekk margar ábendingar, þú ert að fá þér prófarkalesið og ég sagði alltaf, ég leið og ég hef efna á því, ég leið og útgáfan skilar hagnaði, þá ætli ég að ráða prófarkalesið og þá sagði fólk, já, allt í lagi, þetta gott efni hjá þér einhvað síður. Já. Það náttúrulega sammála, maður hlustar ekki á þessu. Þú veist þessi hverulandar sem að hringdu í mig að skrifa mér og sagði þú ert að fá prófarkalesara, ég svaraði sumum þeir og sagði ertu ekki að bjóða þig fram. Já. Fólk vissi ekkert hvað það var að gefa út tímaritt, það var sko 24/7. Já. Já, mér þykir alltaf meira vænt hóksið mitt, sko. Já, þetta fínt. Þetta rúmar það sem ég að gera núna, sko. Svo þetta finnst mér bara masterpiece, sko. Svona masterpiecear í gangi, sko. Nú bara hvítur skjár. Já, Kill Bill. Þetta 2020, sko. Ég sagði bara fljótlega upp úr áramótunum að þetta væri Certified of Vaccination ID. Já. Það svo merkilegt fyrst mér með eitt, sko, með það dæmi allt saman að, sko, fyrir, ég veit ekki hvernig það gerist hjá mér, einhvern tíman á bilinu 2015-2017, ég veist það á 2-3 ára tímabili, þá smátt og smátt áttaði ég mig á því hvað þetta tölvustjórnkerfi orðið svakalegt og hvernig þetta þjóðríkja og alþjóðastofnana stjórnkerfi orðið samþjappað, samansaumað og hvernig þessi yfirborðsmennska að þjóðríkin sé ólík væri bara blekking, þetta var orðið allt saman sama mafían, sömu hugmyndakerfin, sama hugmyndakerfið, sama stjórnsýslukerfið, sama aðferðafræðin, sömu dáleiðslufræðin, allt, þetta var í rauninni, sko, það sem menn að tala um þetta með World Economic Forum, One Government var löngu komið fyrir 2019 í rauninni. Og bursi frá því hvort að slíkt sé eðlileg framrás, sko, ef við hugsaum mannkynið, mannkyn hugsar, já, ég vil konungsríki, já, ég vil lýðræðisríki, þjóðríki, eitthvað, og já, ég vil eitthvað svona sambandsríkja fyrirbæri eða eitthvað.
það getur vel verið að þegar maður horfir á, ég veit ekki hvernig einfalt þetta, þegar ég horfi á meginströmmin, hvernig hann horfir á vísindin og horfir á hegðun stjórnkerfisins og að, lög eiga ekki við elituna, eiga bara við það ef að þú fótbrýtur þig einhvers staðar, að hræsnin og lygarnar og yfirborðsmennskan og bara heila eyðileggingar og morðæðið og ránsæðið, ef þetta okkar eðlilega ástand, ef þetta okkar eðlilega ástand sem bara 92% af fólki segir já, þetta okkar eðlilega ástand og maður horfir á einmitt eins og þetta með við höfum til þess oft ekki árin talaðum, við töluðum mikið UNESCO tíma, en fyrir mér vorum við aldrei að tala UNESCO, við vorum alveg eins tala WHO, við töluðum oft BIS, miklu meira heldur en IMF, ég sé engan mun á BIS og IMF og þannig maður var að byrja að sjá hvernig þessi hugmyndafræðilegi og effektífi viðbjóður þessi viðbjóðslega haughúsdrulla. Ég get ekki einu sinni sagt að þetta sé einu sinni hugsun vegna þess að hún gjörsamlega vitstóla, hún hamstóla, hún algjörlega órökrétt út frá öllu því sem að við höfum þjálfast í að skilja sem eitthvað mannlegt og eitthvað, já, ég geti sagt göfugt eða eitthvað, eða deigðugt, bara, þú veist, bara ógeð og því meira sem ég horfi á það, þeim mun meira fyrir mér það ónáttúrulegt. Þeim mun meira sem ég horfi á náttúruna sjálfa, þeim mun meira hvernig mannkynið byggjur upp sín kerfi síðustu 2 til 6.000 ár eftir því hvernig maður metur það, þeim mun meira finnst mér þetta að vera bara ónáttúruleg djöfulmennska sem nei, það sem ég að reyna að leggja upp og hefur verið svona svolítið kannski á rauði þráðurinn á baku margt sem ég verið að segja síðustu 4 árin allan það sem við mannkynið erum í dag ónáttúrulegt og annarkvort það rekur mig bara einni niðurstöðu, það eru 2 útkomur í boði, ef það rétt hjá mér að þetta sé ónáttúrulegt þá gerist þá það óhjákvæmilegt að hið náttúrulega mun stroka það út hið náttúrulega mun alltaf fyrir eða síðar stroka út hið ónáttúrulega en það getur verið að tímaskalinn sé lengri heldur en ein kynslóð nær að sjá. Þú veist. En ég sé það, þú varst örugglega þessu momentum í sveitinni þegar maður var að horfa inn í haughúsið sem voru undir gólfinu, manstu þetta þeim? Já, algjörlega, ég að tala það. Manstu þegar maður horfði á haughúsið, þetta var bara upplifun fyrir mig í sveitinni, Þegar ef maður myndi detta í það, þá myndi maður deyja, Já. Og ég man þetta var svona pissuskánur alltaf ofan á með svona blágrænum lit skán einhverjum og að horfa á þetta var bara svona táleiðslu upplifun einhvern veginn og þarna fæ ég sömu upplifun þegar ég horfa á 96% Já. Það bara eins og að horfa í haughúsið Já. Og ég sé ekki alveg tilganginn að vera að ræða það ég sé ekki alveg tilganginn í að vera að ræða hvað þetta sé nú hræðilegt og sjá þetta spillinguna hérna og sjá, bara eitthvað what það er bara fjósa business sem gengur út á það að fæða beljurnar og mjólka þær og aðeins að viðra þær og eitthvað svona og svo bara drepa þær og borða þær og að vera og það er svo þessar kosningar og þessar þjóðfélagsumræðan og þetta fyrir mér bara svona haughúsa pælingar haughúsið bara þannig að þetta er þarna og stinkar to high heaven
og svo bara einn daginn þá bara farið í það að dreifa þess á túnin sko og that's it. Það engin meiri vísindi eða pælingar í kringum haughúsið sko. Jú, skánin tekin utan á til þess að búa til hangigjöld, breytt hangigjöld. Já, veist, það bara aðferðafræði sko, en veist 96% mannkyns haughúsið sko, skíturinn sko og sko maður má bara passa sig að þetta ekki í haughúsið sko, þá bara druknar sko. Já. Og hérna ég prófaði þetta 10 ára gutti að prófa að fara á vaðstífulunum minni það var enda dýbra hjá okkur sko, það var svolítið hættulegt sko, það hefur verið misdjúp sko. Já. Allavega fyrir okkur börnin sko, við hefum druknað sko, við hefum ekki náð að standa upp sko. Já, okkur var alveg tilkynnt það, við dettið þarna þá bara, sorry veist þið rendi bara túninu sko. Að sko ég einhvern veginn ég bara orðin miklu meira upptekið, ég reynda var alltaf í því að labba með beljunar sko út á Haga og hérna dásamlega minningar alveg frábært sko og það allar með sinn karakter og alveg og allar verða svona vinkonur þínar sko og hérna ég miklu meira áhuga á því sko fara með beljunar út í Haga, ég hafði óbúslega gaman að mjólka, það voru að halda 4 járnstykkjum sko og ná svo einu upp í loftinu, þetta var rosa kunstir sko og ég var náttúrulega bara 11-12 ára sko og hendunar á mig náði ekkert utan á mig það sko. Þetta ákveðin tækni sem maður lærir. Og svo misti ég þetta einu sinni 2 í flórinn og ég vissi nú ekki hvert bóndinn ætlaði að fara sko. Og það ætlaði að henda mér í haughúsið eða eitthvað. Og hérna, sko, ég bara miklu meira áhuga á því, bara fara með beljunar og bara njóta ferðarinnar og samskiptana og sko, ég eiginlega orðin óbúslega leiður á þessum samræðum við haughúsið, sko, og miklu meiri áhuga á svona, meiri áhuga á ég myndi vilja fara meira að skrifa bækur sko. Við þurfum að gera það báðir. Þú þurft að skrifa vísindadulspeki, það bara must hjá þér. Þú kemst ekkert fram hjá því sko. Nei, ég hættur að skrifa. Ég að skrifa bókum vikingasöguna sko. Mér var nú sagt í síma í vikunni, það væri með við einn sem hefur svona nýlega fann að kynna sér arkífin mín og að því maður fer honni eins og herólafráðurinn sem dæmi sko. Eða eins og með postulanelli og alls konar svona pælingar sem maður hefur farið honni í gerðum það var einhverjum sem sagði það eru margar bækur í sig ef þetta bara greint í sundur og sett í þræði og skipulagt upp það getur vel við þurfum báðir að fara að skrifa sko. Nei, ég það tímabil og bara tímabil ég ekkert að fara þangað aftur. Ég ætla að reyna að aga mig að skrifa nokkra bækur sko. Já. Og hérna ég ætla að kannski byrja að taka klukkutíma á dag eða eitthvað sko. Og hérna ég nú ágættur penni held ég þegar ég sest við sko. En þetta og hérna að innheimta skatta með valdi glæpur bókin mín sko. Hún þarf að koma út. Og hérna Alifugla, Lunda sagan þarf að koma út þannig að það nóg að gera bara þarna sko og ég einhvern veginn svona eins og síðasta þú hlustar á síðasta Harmagretton viðtali ég var eiginlega bara orðið svona sagði bara ég bara nenni ekki að tala þetta COVID lengur sko það farið fram með mér ég vissi ekki af því viðtali ég hefði hlustað á það við viðtali. Já, eitthvað svona sko. Nei, ég hef aldrei skilað hvernig hún ennur að tala við strákana aldrei skilað en ekki miskilað ég samt ánæður með því þarna sko. Ég alltaf á toppnum sko þú náð eyrum margra með þessu og ég hef fengið það staðfest persónulega það til fólk sem hefur uppgötað
orðræður okkar beggja í gegnum þessu viðtöl. Og þannig að þetta ekki miskilja, ég alltaf að gagnrýna alla og ég náttúrulega stundum að berjast í vídeónum að ég get ekki debunka Axel, hann nálægt mér. Þetta náttúrulega alveg sko föllu englarnir sko. Senda mér eitthvað sem ég get ekki debunkað. Ég var nú að gefa þér bara debunkið á mér sko. Ég bara nenni ekki að sitja niður í haughúsi og pæli því sko. Sjáðu spillinguna hérna í haughúsinu, sjáðu. Akkur þessi skítur og þarna og ekki hérna. Hún þessi næri hérna hurðinni. Akkur það? Eru sjálfsvík sjúkdómseinkenni. Nei, ég segi það sama. Ég nota oft þessa haughúslíkingu að vísa á annan hátt. Ég tala sko, ég líki þessu oft við hjá sjálfum mér sko að ég svona hugmyndafræðilega að reyna bara að smúla að mér alla drulluna, sko. Ég alveg upp í haughúsinu eins og allir einir að vitnisburðurinn minn í vídeónum ég er ekki að búa til eitthvað sannleikað orðræði útskýringar, ég bara að reyna að lýsa minni eigin vinnu við að smúla skítin af mér. Ég upplifi mig oft þannig. Ég sé bara í einhverju endalausu sturtu að þrífa að mér fnykin og drulluna og ógeði, sko. Já. En maður endar í, sko, ég tek samt ekki alveg, ég tek undir með þér, en samt ekki alveg. Það er eitthvað við svona element eins og okkur. Við erum element í rauninni. Við erum ekkert einir það. Þetta er fullt af fólki sem að gera þetta, bara frá ólíkum hugmyndafræðilegum nálgunum. Sem að sér samfélagið sem það kemur úr, sem bara drullu köku og lítur á það sem hlutverk sitt eða skyldur sína eða bara eitthvað sem nauðsynlegt að gera að búa til orðræðina sem að lýsir þessu. Bíddu nú hægur. Ég var einmitt að fletta upp þarna í meitlarabókinni, þarna það 3 svona semiológiskar meitlarabækur og þar var þessu einmitt lýst að sko frá sjónarhóli meitlarana þá sannleikurinn orðið. Já. Sannleikurinn orðið og orðið Guð. Var ekki þannig í Mósebókinni? Creation story spell vision. Já. Sko, maður þarf að reka, maður þarf að lesa Biblíuna með því að maður getur ekki farið í haughús og skilja Biblíuna, sko. Þú verður að veitu, hvað var þetta með orðið? Það í Nýja testamentinu, eða hvað? Og upphæfur orðið? Nei, það stendur bara í upphafi skapaði Guð himinn og jörð. Já, það Genesis. Í upphafur orðið var hjá Guði, það byrjunin á Jóhannesi. Já, ég var að segja að það í Nýja testamentið, sko. Já. Jóhannes að Guðspjall eða? Já. Ok, já, hérna, já. Í upphafi var orðið var hjá Guði og orðið var Guð. Hérna eftir því sem að við kynnumst betur manninum, sko, þá væntanlega þykir þér að vænna hundana þina eða hundin þinn. Já. Og mér þykir vænna orðið, Biblíuna. Ég ennþá á skjánum? Ég að fletta upp líka á netinu. Já. Þetta nokkuð út? Nei, þú sér að útsendinguna ekki, í heilu. Já, því ég bara með eitt skjá á þessari tölu, sko. Þú veist þessi tölu? Hann var í upphafi á Guði, það var verið að tala Jesú eða hvað. Já, fer mismunandi eftir, ég var bara að tekka á uppáhalds ensku þýðingunni minni, hún segir þetta sama, sko, gott með stórum stað. Hvað uppáhalds enska þýðingi þín? Nei, það hérna, hún á ebible.org og heitir World English Bible. Hvað að segja? Það ebible.org ebible.org
og þar fer ég mjög neðarlega lengst í vinstri og fer í World English Bible, en það ég hef ekki skoðað mikið af hinum þýðingunum. Hvor er það sko? Já, hinn heitir World English Bible British Edition. Já, það efri. Já, ég nota þessa efri, sko. Já, ok. Svona þegar mér vantar tilvitun í enskan texta. Já. En hann notar líka gott með upphafstaf. Ég finn honum það til foráttu. Það svo fáir sem, sko, ef að menn hafa bara lesið King English, King James eða Biblíu Lúthers manna eða eitthvað, þá sjá þeir bara þrenningakenningar Guðins þannig, sko. Já. Við veit ekki hvað eru margar þýðingar sem segja and the word was a God með lágstaf. Það eru alls konar enska biblíur. Ég einhvern tíma sýndi að það er til tugir ef ekki 100 af þeim, sko. Fyrir eftir hvaða þýðingu út með. Já, það eru alltaf bara hérna, sko, þýðingarnar. Já, það ekkert víst að þeir séu, þú veist, maður þarf að vita af þessu og maður þarf að þekkja þetta og vera tilbúin að rannsaka þetta og það er bara svona með það eins og með, þú veist, að þú varst að tala hvað er veruleiki, þú veist, ég veit ekki hvað veruleikin en ég veit að ég raunveruleiki, veruleiki, veruleiki og raunveruleiki, já, við getum aðeins farið í það. What is reality or what is existence? Við höfum ekkert tímann deilt þetta og við náðum ekki sameiginlegri lendingu með það. Hvað er veruleiki og raunveruleiki? What is reality or existence? New International Version. Þessa finnst mér mjög gott að lesa á ensku. Já, mér sé að hardcopy af henni. Það er óbúslega vel orðaðir hlutirnir í þessari. Er Votta-biblía nokkuð þarna? Ég held ekki. New World Translation. New Life Version hérna. Nei, New World Translation, heitir hún. Hún er örugglega hérna líka. Jú. Nei, ég held ekki hérna. Nei. World English Bible. En hann, já, ok, þetta sko, já, maður þú veist, ég veit ekki hvernig orða þetta, þú kemur, sko, þú veist, þetta svona svipað eins og rippuleffekt kannski, eða eins og spírall, sko, eins og í sogi, hvað ertu komin innarlega í, sko, eins og konar hringferil, sko, eins og völundur sem er eins og hringferil. Ef mannst þetta í það kúluspilunum sem voru í hringi og það var alveg fellega erfitt kannski að finna út leiðina sem kúlan átt að fara inn í hringin. Ég þarf að kaupa mér svona kúluspil, það er æðislega. Það eru, þú ert endalaust sko að lendi, ég veit ekki hvort þú tekið eftir í gegnum árin eins og með djúkaðanir, hvað ég til dæmis getur verið varkár, hvað ég á til að vera varkár þegar kemur að einhverju svona conclusive eventi. Í samræðu, hvernig ég bara fer undan, ég tek ekki undir eitthvað sem gæti verið svona the obvious conclusionin ég ætla ekki alveg að festa fótinn á mér í þessari hólu fyrir en ég er búin að fara nokkra hringi í kringum hana og sérstaklega ekki í samræðu með þeir dýbetum það sem að þú veist aldrei hvernig verið að veiða þig út í einhverja niðurstöðu án þess að síðan til að viljandi sko nei, ég ætla ekki alveg svona kannski að áhugaverð pæling, sé hvað það var. Já, en hvernig ætlar að fara? Hvert ætlar að fara til Afganistan? Nei, það er ekki talibanar í Afganistan, það var hóks. Hvernig ætlar að koma til Svíþjóðar? Það fer eftir örlaga dísunum svolítið. Þú talaði hann Ímran og beðið að finna konu fyrir þig. Ég hef ekkert að gera við konu. Jú, það er fínt. Ég get sagt það að ég er bara eins og blóm í eggi með 5 börn hérna á heimilinu og einn frábæran son heima á Íslandi sko. Að bara hver dagur er slík blessun sko, og þau eru öll
sínir karakterar sko óbúslega og þau fá að blómstra sko það er ekkert svona hérna eiginlega bara ein pólicy að ekki hoppa fram af þakinu sko það bara svona að passa þau skaðið sig ekki sko það eru leiti eru þau bara alveg frjáls og hérna eldri börnin eru debata sko og hérna þannig að það er bara sko það er ótrúlega mikilvægt tel ég að hafa konu og helst að eignast börn og hérna og þess vegna leist mér vel á þú varst að spá ég að fara til Afganistan sko. Það leist mér rosalega vel á sko. Mikið í Afganistan? Já, æðislegt sko. Alla mýfluguna bíða eftir þér þar. Alveg bara. Já, ég sá alveg fyrir mér að fara bara á öðrum bílnum mínum og með föti skiptar aftur og eina fartölvu eitthvað staðið í skottinu og keyra bara alla leiðina, sjá hvort ég kæmist í gegnum Tyrkland. Ég er bara 6, ég er hérna, hvað var ég voru að segja til Petersborga, það voru 9 klukkutímar eða, hvað var það mikið? Nei, var það ekki Jekaterinburg sem þú varst með kortið af? Nei, ég var að spá í hérna Petersborg, sko. Eða var það Úlan úti? Þú varst einhvern tímann með einhver svona pælingu. En svo varst þú að segja, nei, þú varst bara að fara til hérna. Þú átt að fara til Petersborg, eða ekki? Þú varst að segja, nei, farðu bara að halda áfram og farðu til hérna Afganistan. Það fyrir svona lengra. Já, ég er 16, ég er 20 klukkutíma að keyra til Petersborgar, sko. Og fer í gegnum Finnland og það er bara 3 daga að keyra þangað, sko. Þú getur varpað upp mynd af kortinu sem ég er með í prófílnum mínum. Já, hérna er ég, sko. Og hérna ferja bara yfir. Ég var að leita, sko, það er líka ferja beint hérna inn til Rússland, sko. Það er hans að grafa eftir henni, sko. Ég er náttúrulega búin að vera að hugsa það ef ég kem einhvern tímann til Svíþjóðar þá mun ég náttúrulega fara og leita að bæði hvar Napóleon var síðustu árin og eins Hitler. Það eru hérna ofar, sko. Það eru hérna þessu svæði hér, sko. Já, það eru norðar, sko, já. Já, og ég sá fyrir mér, ég myndi eyða nokkrum vikum með bara tjald og einhverjum gömlum bíla, druslast þessi hér og það leita að nasistunum, sko. Og þegar við völdum þennan stað, sko, við vorum að spája að vera í Noregi, sko, ég var náttúrulega að vera að vinna í Noregi. Það eru öll hús bara svo rosalega dýr, svo var ég að vinna með Svía hérna í Oslo, og þannig að bara farið þið bara til Svíþjóðar, það kostar ekkert að kaupa húsin þar, og þegar við keyptum fyrir 10 árum, sko, þá kostu húsin hérna ekki neitt, sko. Við keyptum 2 hús, sko. Og hérna, ég fór bara á kortið, sko. Og ég vildi vera, sko, ekki langt frá Oslo, því að ég var ennþá að fá verkefni þar, sko. Var ekki konan þín búin að gera upp leigusamning fyrir mig með litla húsi? Þú fer alltaf undan í Flæmingir, ég minnist á það. Einn vinur minn lenti nú í henni, sko. Það var ekki alveg hlaupið að henni, sko. Men alltaf hún sé eitthvað kúu hjá mér, ég sé að kúuna. Ég hef enga stjórn á henni, sko. Vinur minn alltaf eitthvað að skoða húsið og eitthvað svona, eða alltaf eitthvað, hérna var eitthvað að spá hérna eitthvað. Og hún bara, nei, húsið er ekki til sölu, ekki að ræða. Heitt húsið, sko. Þannig að ég get ekkert sagt hana, sko, hún verður að svara fyrir sig sjálf, sko. Ég skil. En hérna er ég, sko, alveg bara ég er hérna í Þrándheimur, sko. Ég keyrði nú í verkefni þar. Þetta er ykkur 4 tímar í Þrándheim, svo var ég hérna í Kristiansand. Hvað heitir það hérna? Ég var í
Kristiansund, já. Held að það sé örugglega rétt hjá mér. Hefur Álasund, já, það Sundur. Þannig ég búin að keyra þetta allt saman, búin að keyra upp í Þrándheim, var að vinna hérna í Haugasund, ég var að vinna í Stafangri, Stord, það hérna rétt fyrir utan. Kristiansund, já, hérna, ég var að vinna hér, sko. Nokkur sumur var ég að vinna hér. Og sko, á þessum tíma þá var ég að hlusta mikið á hann Skólsson hjá Alex Jones, sko. Hann var að tala sko strategic relocation, sko. Og ég valdi þennan stað svolítið út frá því, sko. Við erum í 160 metra hæð, sko. Þannig að það er ekki mikil hætt af sjó, sko. Skógurinn allstaðar, sko. Og ég var í upphæði með plön, sko, að færa mig bara norðar, sko. Eftir því sem að ástandið versnaði hérna í þessu ruglu-dolli hérna, sko, þessu haughúsi hér, þá myndi ég bara færa mig norðar, sko. Það var svona planið, sko. En svo núna bara, þegar við vorum að tala saman, sko. Já, og ef allt þríti, þá sá ég fyrir mér að fara hérna yfir landamærin úr Rússland, sko. Hérna norður uppi, sko. En svo þegar við vorum að tala saman og vorum eitthvað að skoða kortið og Afganistan og eitthvað svona, þá bara heyrðu, það er bara 3 dagar hérna, sko. Það er ekkert svo langt til Pétursborgar, sko. Og núna eru náttúrulega þessar nýjustu fréttir, sko. Það er benda til að þessar paranoi pælingar mínar hafi verið svolítið næri lagi, sko. Já, hérna er bara alltaf springi í Evrópu aftur, sko. Já. Já, hérna er greinin sem vorum að leita, það var á fréttablaðinu, veist. Kvíðakastið hjá þessum 14 ára stregg. Og kvíðakastið var blóðtappi í báðum lungum, sko. 14 ára strák, sko. Og hann hefði fengið 1 vaksín, sko. Ég spái því að svona á næstu mánuðum þá muni 200-300 börn deyja bara. Vona ég hafi rangt fyrir mér. Já. Getur þú kommentað á fréttablaðinu? Já, get ekki kommentað á Vísir, sko. Ég gerði Gunnar Smára reiðan. Ég get ekki blokkað hjá sjálfstæði sósíalista útgáfunni hans. Já, ég get ekki heldur blokkað hjá bolsevikum, sko. Þeir eru náttúrulega bara bolsevikar, sko. Djúvill, ertu ómerkilegur pappir. Last ekki greinina. Mæli með að þú gera það og nú æli svona ómerkilega heitum út í þér. Bóluefni er ekki eitur, aðeins að fræða sig. Já, sæll. Já, það er svona stundum. Þessi greinlega er í einhverju kommentafyllir í henni, já, þetta er gaman þessu. Þetta er Inga okkar, sko. Þetta er hún Inga okkar, en hún var lokað á henni hinn prófallinu, þetta er eitthvað gamall. Já, ég veit það ekki. Hvað nennir maður að hanga lengi í haughúsinu, sko? Það er alveg á sumarkvöldum að horfa inn í haughús var bara eina bíó sem var í boði það var ekki Netflix, sko. Nei, ég veit ekki, ég segi það sama, ég meina, það sagði ekkert í maður með hérna, kunningjakona mín sem var á bókasafninu í Hafnarfirði og ég og systir hennar, ég og hún og systir, það eru tvíburasystur, við vorum alveg öll ágætis kunningjar og spjölluðum oft saman, hún á tvíburasystir og svo gaman aðeins með því að maður hefði ekki þekkt þær í sundur en þær voru gjör ólíkar að spjalla við þær, sko. Og stelpur úr mínum aldri og hún segir einhvern tímann við mig út af því ég var nýbúin að vera að semja held í ykkur af hljóðbókunum mínum og það Guðjón okkur er alltaf að reyna að breyta heiminum eða lækna heiminn. Ég horfði á hana og ég segi hvað í dauðanum á hún við? Það var langt síðan að maður losnaði við það blæti, sko. En samt einhvern veginn, sko, er maður einhvern veginn drifin áfram af einhverju, þetta er náttúrulega ákveðið form af félagshyggju,
að hafa svo mikla trú á því að þú þurfa að ræða ákveðna hluti sem að maður hefur skoðun á eða til þess að hafa uppgötvað eða eitthvað. Manni finnst alveg bila mikilvægt sko að þú veist, ég fann að horfa meira og meira á það sko núna, það alveg bila mikilvægt að eitthvað fólk árið 2130 hafi aðgang að arkífinu. Já, ég meina það er alltaf, ég sé ekkert athugavert við það, ég meina menn hafa alltaf verið að skrifa bækur eða eitthvað að pæla sko. Menn vilja láta liggja eitthvað eftir sig, það er ekkert að því sko. En talandi það, þú ert að tala hér, sko. Norður Afganistan, sko. Já. Þú ert að pæla þar, sko. En sjáðu hvað er langt niður á miðjuna frá okkur, sko. Við erum meira á þessu svæði hér, en ef þú tekur strik bara beint hérna, ég held að það sé meira, ég meina, eins og Kazakstan. Það er eitthvað vesen þar, eða Mongólia. Já, þú séð að vinur okkar, sem ég man ekki hvað heitir, sem er þarna með Geopolitics and Empire rásina. Ég tek skorpur það sem ég fylgist með honum. Hann með oft með alveg mjög áhugaverð viðtöl við svona ýmsa commentators. Hann var prófessor ég man ekki hvort það var alþjóðastjórnmálum eða sagnfræði. Já, ég man ekki alveg hverjan, hann var prófessor í 2-3 ár við einhvern háskóla. Og hann var í vídeónum, hann var svo ánægður í Kazakstan og svo æðislegt að búa þar, ég veit ekki hvað, en hann er komin heim til Bandaríkjanna. Því hann er með ríkisborgarétt í Bandaríkjunum, Mexíkó og einhverju af Júgóslavíu lýðveldunum, Króatíu held ég. En hann er sem byrjar að gera vídeo núna og fullu bara frá Bandaríkjunum og hann er byrjar að breyta þess áherslum, ég er nú ekki alveg búin að, hann er ekki alveg inn á ratarnum hjá mér þessa dagana. Hann er ekki að taka viðtöl sem ég áhuga á eins og en hann er samt í listanum, ég veit alltaf af honum. En svo getur við fyllt honum Morris, en hann fór náttúrulega til Kambódíu og bara fann konu og átti 2 börn bara quiz bang, sko. Hún átti ekki minnast á Morris, ég sakna hann svo bilað mikið. Já, farðu bara að leita að hann kannski týndist inn í skógi bara. Kannski er hann neða. Já, maður veit aldrei. Nei, þannig er ég nú étin lifandi moskítóflugur, sko. En ég myndi nú líka frekar verið í Tælandi. Ég er svolítan Þú kannt ekki á moskítóflugur. Ég er með svo mikið Ég er búin að kenna öllum börnunum mínum 5 hvernig á að díla við moskítóflugur. Eða þetta er einhver svona stinguflugur. Þú bara lætur það að stinga þig. Það er óþægilegt í nokkra vikur. Svo myndar blóðið bara einhver fíluefni eða eitthvað þannig að það er hægt. Heldur ég viti þetta ekki? Veit það ekki. Þú bara ekki tekið eftir þegar ég minnst á þetta, það tekur nokkrar vikur. Já. Þetta er náttúran, sko. Og maður tekur ákveðna stungur. Þess að maður stingur niður fæti einhvers staðar og klæmaterast og maður þarf að vinna þó líka með það hvað maður á að borða, hvernig manni líður. Og tilfinningar hafa áhrif á hvernig húðin bregst við insect bites. Já. Þetta var nú þegar ég var að fara til Afríku að kynnast konunum minni, sko. Það var allt talið upp, sko, til þess að fara ekki, sko. Það var, sko, svo ótrúlegt sem var sagt við mig, sko. Og sumir sagði bara, hvernig nennir þessu, þú verða 50. Já, og hvað? Ég hefði sagt það, hvað er ósköpunum eftir að fara að eldast við ykkur á kerlingu? Nei, þetta er ekki kelling, þetta er drottning. Já, kona, já, eitthvað. Hún var prinsessa, nú er hún bara drottning, sko. Þú bara átt að lifa þínu lífi bara sem heilbrigður einstaklingur og punktur. Það getur að vera pæling. Róslega ég myndi líða vel í Phnom Penh, eða í Kambódíu. Nei, já, ég myndi frekar vilja fara til Thailands, ég er með algjört tælendingablæti. Ég hef átt thailenska kærustu eins og þú veist. Já, þeir eru bara erfiðari, sko. Já. Það er bara styrlaða fósiti. En hvoru landinu sem sko, veist, bara fáðu mótorhjól, bara skrölda hann sveitina með kameru á vélinni þegar Morris var að gera. Það er glætt að kaupa eitthvað lítinn bar eða eitthvað. Og veist, þarna myndir þú blómstra, sko. Nei, ég myndi ekki. Ég myndi fara til Mongóliu, það er draumalandi mitt að fara til Mongóliu. Já, þannig að hvað er þetta að bíða? Bara let's go, man.
taka áheiti? Ég myndi fara á herúlagslóðir í Mongólíu. Já, ég stið það. Ekki betra að vera í þessu grænuna? Hvað er þetta, akkur er þetta svona órans? Meiri hlutin á Mongólíu er eyðimark. Eða steppur. Það lítur að vera eitthvað hérna. Ég var tíma með algjört blæti fyrir Úlan Úde sem er mongólsk borg, þarna beint fyrir norðan. Úlan Bator eða? Nei, það er höfuborgin í Mongólíu. Það er Úlan Úde þarna beint inn á hánorður, þarna frá Úlan Bator. Það er Irkutsk er þarna beint fyrir norðan. Farðu upp á Bækalvötninum. Þarna fyrir norðan. Túni. Það er bara halda ára norður. Skrunaði norður. Ég get ekki farið lengra. Jú, færiðu kortið ofar. Þetta er Rússland, sko. Ég veit það. En þarna á þessu svæði, þú zoomar aðeins frá, þá Irkutsk er þarna rétt hjá. Þú ert að nálgast Irkutsk, sem er stór borg hann á svæðinu. Þarna. Já, hérna. Þarna er Irkutsk, en hann er rétt hjá er Úlan Úde. Hvað er það? Ég er ekki alveg klár á því, ég þyrfti að vera með puttan á músinni. En Þetta er æðislegt maður. Þetta er alveg draumasvæði og ef þú ert með sko réttindi til að búa í Rússlandi og vilt fara til Síberíu, þá eru fullt af ferlum frá sambandsríkinu til þess að styrkja þig í því. Ég var svo ákveðin ef þetta vestnar hérna, sko. Ég ringdi í Haugvin okkar upp á... Sláðu bara inn Úlan Úde. Þarna sem þú skrifaði samt í Pétursborg. Sláðu það bara inn. Ekki þetta, Úslón. Nei, bara sláðu það inn hann í bláarspjöldu næstu vinstri. Æ, nenni því. Miklu einfaldra heldur en að vera. Já, þú sendir mig linkina og svo bara. Þú sendir bara út komin bara. Já, hvað er þetta? Ég meina, viltu ekki senda mig bara til Jeff and Lucy í Mexiko? Það væri nú ekki vitlaust reyndar. Nú er bara stríð í Eþíópíu, bara læti, sko. Já, ok. Ég þarf að fletta því upp. Nei, Tigray, hérna. Sko, stíplan er cirka hérna, sko. Þessi nýja stípla. Man ekki hvað hann heitir. Nei, man ekki heldur. En hérna, Egyptar eru alveg á móti, sko. Þeir blokka svo mikið vatn, sko. Já. Og nú eru þeir að spóla upp hérna Súdan, sko. Já, ég vissi að því. Hérna er Tigray héraði, sko. Hérna er Eritrea. Hvaðan er tekist? Hún er hérna sunnan, sko, frá hérna Arbamins. Við þurfum að fara hérna til að fá eitthvað vottor fyrir útlendingafasistana á Íslandi. Hún er frá, skal ég segja þér, Konsó. Skal setja það inn, sko. Það er illa með þið, sko. Ég skal setja það eftir, þú ert að senda hérna hvernig þetta er skrifað hjá þér, sko. Já, ég skal vafra á með hann, svo hvort það skemmir nokkuð. Já, hérna var konan mín, sko, hún kemur hérðan, sko. Blessunin, hérna er hringtorkið. Ég sagði konum daginn bara, heyrðu, komið tíma að fara hérna að flytja til Kambódíu. Ég vissi nú ekki hvert til að fara, sko. Bara nei. Ég er ekkert að fara neitt, sko. Þetta okkur kemur þetta á íslensku, hvar breyti ég því? Ég vil ekki taka þetta á íslensku. Það er þetta Google að hugsa fyrir mann. Já. Hvar breyti ég á hérna? Já, þetta er bara sýn ykkur hvaðan hún kemur, blessunin. Hérna er skólinn sem hún var í, hérna í kringum hérna fótboltavöll. Svo förum við hérna frá miðbænum upp þennan veg hér, inn þessa götu hérna. Og þessi myndi eitthvað óskýr.
Hún kemur örugglega sterkari inn þetta smá stund. Það var kirkja. Já, hérna heimilið hennar, sko. Cirka hér. Já, ekki alveg viss hvar. Hérna var ég bara mættur einn daginn bara og komið til Konsó í hérna Eþíópíu, sko. Já, ég var einhvern tímann að sá einhvern tímann myndir á prófílnum þínum af því þegar þið fóruð og þú hittir hana. Já, hérna það bara. Og ég hugsaði, af hverju var hann að hafa fyrir því að koma heim aftur? Já, hún vildi fara, sko. Hérna ferðin. Hérna ég bara með, ég settist þarna fyrir utan húsið. Svo bara byrjaði að tínast börn, sko. Allt í einu var bara fullt af börnum komið þarna. Svo var svona fullt af kellingum þarna, alla frænkurnar og allt, sko. Ein frænkan bara allt í einu, þau nú bara ónáðan, sko. Mætti bara með hendina og bara rakt allan börnin í burt. Þetta systir hennar. Þú búin að setja link í Úlanúti? Já. Já, þetta þarna, já. Þetta rétt hjá Irkut, sko. Já, heyrðu. Það aldrei eina fréttir af þessu svæði. Jú, jú, víst. Ég sé það aldrei. Fyrir 3 árum þá var rosastór frétt á rt.com. Þetta Irkut hérna megin. Já, þetta bara rétt hjá. En hvað þetta? Ulanúti, hvað það? Ulanúti 500.000 manna borg sem meiri hluta mongólar. Irkutsk rússnesk borg. Ulanúti mongólsk borg, en það eru báðar í Rússlandi. Vá, svolítið nýtískulegt bara. Já, þetta stór borg, sko. Það verið að smíða. Og þessi borg komst á kortið á mér vegna þess að ég sá einhverja frétt á RT, hvort það eru 3 ár síðan, frekar en 4 ár síðan, að það komst í fréttirnar að það voru rússneskur lögregluþjónn rekinn fyrir það hann organiseraði striptease á lögreglustöðinni fyrir aðra lögregluþjóna. Já, ég man eftir þessu. Út af því einn þeirra var að hætta. Þetta átti bara að vera eitthvað svona private joke inn á stöðinni. Svo var einhver feministakelling sem að kærði þetta til siðareglur lögreglunar eða eitthvað. Og ég náttúrulega sem miðaldra hvítu kallmaður gat náttúrulega ekki staðist svona clickbait. Og þar komu líka á RT að þetta er vídeo af þessu, sko. Og ég sagði, ég var náttúrulega að horfa á þetta, sko. Og áður en ég sett mig svo í menningargýrun að finnast þetta ekkert merkilegt. Svo ég horfa á striptease og ég tek allt í eftir því að helmingurinn af þessum lögregluþjónum eru mongólar. Og að sæta strippstelpan mongóli líka. Og svo tók ég eftir því að kvenlöggurnar höfðu eiginlega meiri áhuga á henni heldur en kalllöggurnar. Og svo mér fannst þetta voru skemmtilegt, en þá fór ég að grúska í, þegar hún tekist, þarna eru þess að í tilhugalífinu. Jú. Hún svo og þannig er hún að horfa á hann skrýtna kall frá Íslandi. Já, hérna voru framkvæmdir, sko. Ég keypti 2 svona 1000 lítra tanka. Sko, vatnið hérna var svolítið kunstugt, sko. Það kom bara, þetta nýtt járn sem ég keypti. Það kom bara á nóttinni, kannski allt í klukkan 3 kom einhver á vaskuðsur, sko. Og tengdamamma var alltaf bara hálfvakandi, sko. Svo heyrðum vatnið, þá hljóp hún alveg út og setti einhverja svona brúsa, sko. Þannig ég segi bara að þetta nú ómögulegt að geta sofið á nóttinni. Þannig ég fór bara og keypti 2 svona 1000 lítra tanka. Svo tengdi ég slönguna úr vatnsveitinu þeirra sem rökk svona í gangstundum. Þetta þessi loft, loki með flótholti. Hann lokar, sko.
Svo tengdi ég bara þennan tank við þarna rörið frá bænum hér að hvað þetta svo setti hinn tankinn aðeins neðar þannig að hann fyllti hinn tankinn fyrst svo fyllti hann þennan og þegar þess að báðir voru fullir þá lokaði hann hérna rennslinu sko og hún var bara eftir þetta þá bara svaf hún eins og engill sko alltaf fullir tankar sko og hérna svo var þetta kommuni var eitthvað voruð ósátt við þetta sko. Hvað varstu lengi í þessari ferð? 2-3 mánuði sko. Þetta tengdamamma. Gera með sigur með smá kaffi út á. En þetta rosa hefð hjá þeim sko. Þetta allt sem kaffi hérna og hún sem húsmóðurinn þá var hún að búa til kaffi hérna bara klukkutíma saman sko. Þarna náttúrulega vaksa kaffibörinn sko. Já, hérna var þeir keyra eins og baví hérna á þessum bílum sko. Svo upp á einu þeirra var geit sko. Bundin með snæri í eitt rörið sko. Fótinn á henni og í rörið sko. Bara svona hvítur snærispotti sko. Þarna hún elkan. Þarna við. Vorum í svona steinhúsum. Hvaða ár þetta? Var að tala við konun ég veit ekkert 12 ár held ég síðan við giftum okkur þú verður að fara í svona sko það bara ég búin að prófa sko ég búin að prófa sko ég veit alveg Axel hverju ég að missa hlusta ekki á svona bara drífa sig já, nei takk nei, það verður alltaf að finna fyrir sig náttúrulega hérna voru á Spáni í 8 mánuði eftir að við komum til Íslands ég ætla ekki aftur að binda mig í ykkur sambandi það bara ekki að vera að gerast nei við séum hvað við breyst bara á stuttum tíma gullfallið gullfallið konu með mér hún algjört æði sko það við hérna vorum við komin heim þetta var tíminn á Íslandi sko það í eldhúsinu þetta hún Galli sem að kynnta okkur sko þetta Beijenni þau eru hjón þetta sonur fjölskyldu þetta hérna dóttir bróður míns þess að eina sem ég hef eitthvað pínu samband við, þetta mamma heitin, þetta bróðir minn konan hans Beijenni aftur þetta Tigist og Bjarni það var nú einu svona ungur sko Já, nei, bara ég styði að fara þarna, sko. En hvenær ætlar að fara þá? Sko, þú ert að miskilja þetta. Nei. Ég ekki að tala að flýja til Svíþjóðar, Afganistan eða Rússland. Og svolítið að tala það, sko. Já, ég get aldrei svarað flýja hvert. En nú varst það mynd. Þetta staður, hérna. Já, það bara djók. Nei. Reyndar, sko, ég get alveg hugsað mér að fara til Úlan úti og sjá hvort að, veist, það alveg meiri háttar bjúrókrata að fá að dvalarleyfi í Rússlandi í tala nú ekki borgarréttindi. Já, ætlaðu þú að segja mér eitthvað bjúrókrat ógnir þér? Já, nei, þú veist, já, það bara svona system, það bara svona method, þú lærir methodu og spilar svo á það og lærir það. Ég meina að fara til Eþíópíu, þetta var endalaust bjúrókrat og menn líka gleyma því sko, menn, þú veist, ok, þú ferð okkur vídeo og sérði ykkur að kalla og kettlingar tala hvað mikið mála, fá dvalarleyfi og síðan borgarréttindi í Rússlandi og bla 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 bla, en fólk gleymir því að ég hef deytað rússneska konu og að sýsti hætt að grípa fram með fyrir mér ef við hættum þessu. Er þetta ekki svona fúll maður? Nei, ég ekkert fúll. Það systir mín fór í 4 eða 5 ára háskólanáma það.
systurdóttir mín. Ég búin að heyra frá fólkinu á götunni hvernig þú ferði gegnum þetta rússneska kerfi. Það ekki bara eftir reglunum, það ákveðnar aðferðir sem Rússar nota, fyrirgefðu, ég ætla ekki að hvessa mig, en það ákveðnar aðferðir sem virka í Rússlandi, en það ekki dokumenteraðar. Og þessi vídeó sem að segja manni hvað mikið mál eða lítið mál, þær eru heldur ekki að segja frá þessum aðferðum. Maður þarf að setja sig inn í hvernig Rússinn hugsar. Ég ekki bara hérna, hvað heitir hann? Hallur, nei, hvað heitir hann? Hann Haukur Hauksson. Bara hringi hann þar. Já, það fínt að maður á að tala við fólk sem veit, fólk sem hefur reynt, fólk sem hefur prófað. Já. Þetta eins og þegar frænka mín ætlaði álpaðist í einhverja fyllerísferð með samnemendum sínum til Eistlands og svo kom hún heim og þá bara beið eftir henni bréf frá löggunni, þú hefur 3 daga til að koma þér úr landi. Og þá hafði hún gleymt að endurnýja vegabréfsleyfi sem hún þurfti að endurnýja á 6 mánaða fresti og hún hafði ekkert kynnst ennþá hvernig kerfið virkar. Og hún minnist á þetta aðal prófessorinn sinn, sá sem var umsjónarkennarinn hennar og hann sagði þetta ekkert mál, láttu við bara fá vegabréfið og láttu við fá fyrir einni Macintosh. Já. Svo fór hann bara með vegabréf og Macintosh-dósina og gleymdi Macintosh-dósina á skrifborðinu. Ups, gleymdi því. Hérna þú myndir svoleiðis blómstra í þessari borg, ég sé þig bara hérna fyrir mér, sko. Í Úlan-Úten? Hérna, já. Alveg bara... Akkur vilt þú að ég flytji frá Íslandi? Þú heldur betur búin að vera að minnast á það undanfarið. Ég ekkert að tala um það. Ég að tala um það að eini flóttaleiðin Guðdómlega ríkið. Það bara þýðir ekkert að segja það. Já. Það ekki að, veist, ég bara að fíblast. Ég fer ekkert frá Íslandi. Vá, mér langar að fara. Já, mér langar alveg að ferðast alls konar svæði. Fullt af landsvæðum sem mér langar að ferðast og sjá. Þetta Síbería? Já, þetta Síbería. Já. Og það alveg bilað moskító þarna á suðurinn, sko. Já, þetta æðislegt. Já, þú ekkert að skoða rétta, sko, þú að skoða landið þarna í kring. Það sko, þessar borgir þarna bara umkringdar skógum og steppum og sléttum og það óbeðum alveg svo til hægri og vinstri. Mér sé að þetta spúið Sko, þarna til dæmis getur þú keypt, sko, eins og í dag, þú getur ekki keypt 4-hjóladrifinn bíl lengur í Evrópu, sko. Nei. Þarna getur þú keypt gömlu sovjesku trukkana sem, sko, éta fjöllin en þeir komast ekki yfir þau, sko. Já. Þú veist, þarna getur þú farið út og keiftir 2-3 hektara fyrir nánast engan pening og með styrk frá ríkinu og til að ala upp 10 geitur eða eitthvað, sko. Já. Og lært bara að lifa á landinu og kynnast fólkinni kringu því sem veit hvernig á að bjarga sér í þessu umhverfi og fengir eitthvað gamlan úralt trukk og sexuála trukk og farið að leika þér í snjónum og sumrin og ekkert verið að spá í einhverjar ESB-reglugerður það hvaða biodísel mátt setja á bílheiðin, sko. Gömur úraltrukkarnir voru þannig að ef þú náðir ekki dísel og setur bara steinolíu á trukkin, sko. Ég gerði steinolíu í mörg ár á Íslandi, sko. Já, þetta sorry, ég ætlaði ekki að vera að æsa mig, ég ekkert að espaðu, Ég ekkert viðkvæm sál, sko. Já, en allt svona tal fjölskyldulíf og þú að fara út í heim að gera bara þennan heimspeking pirraðan. Ég átta bara því, sko. Disassociation, sko. Já, það verið að stríða mér, sko. Já, ég veit það. Ég reyna að heilla með þessum myndum, þetta hefur engin... Ég að horfa á þetta í laumi, ég er svo miklu uppnámi af því að það verið að spila á sjálfstáleysluna mína. Já. Nei, ef ég væri nú mjög viðkvæmsál þá væri nú lífið mitt svolítið mikið öðruvísi, sko. Já, ég ekkert eins viðkvæmur og ég virka. Hérna er svolítið sveit, eða ekki? Hérna eitthvað sveitavegur eða hvað? Þú ert að komast út í sveit, sko. Já. Hvað að gerast? Þetta ennþá borgin eða hvað? Svo náttúrulega stutt að fara í bíltúr suður í Mongólíu og skoða Mongólíu sjálf og svona.
Hérna heilmikið, bara það byggja. En Mongólia til dæmis sko með COVID heimsveldið alveg gjörsamlega í raskatinu sko. Til dæmis sko, þeir meira sér reyndu að búa til bubonic plague áraður í fyrra í Mongóliu, ég veit ekkert hvað þeir að spila sko. Það eitthvað vola skrítið. Sér það hérna sko, þetta myndi aldrei ganga í fasismannum á Íslandi sko, bara eitthvað svona byggingar sko, bara svona, veist. Þetta var allt saman komið í sektir og uppboð og eitthvað sko. Þessi þetta bara byggja í rólega bara gera þetta svo að sýnist sko. Þetta bara steinar með múr á milli. Þessi vestræni kommunismi orðin svo störtlaður sko. Þetta bara útdautt drasl sko. Hérna fullt af húsum maður. Það var þegar þeir fór til Afríku, það var bara, þeir bara drepa þig, sem bara, já, ég varst ekki að segja, ég var svo gamall að hann. Það bara komið tíma á það. Það er ekkert stoppað mig. Fólk eins allstaðar, sko. Þetta æði, vá. Ætlar að koma með? Ég veit það ekki. Ég búin að vera að sýna konun oft svona eitthvað. Það bara eitt svar til henni, nei. Hún vill bara vera sænsk, en ég meina það breytir einhver fyrir hana þó að þú komið með til Úlan útegin okkur. Hún í Svíþjóð. Nei, það nú svolítið vinna að vera með 5 börn á heimilinu sko. Já, hún getur fengið au pair frá Eþíópíu fyrir lítið. Það kostar örugglega ekkert mikið að fá au pair stelpu frá heimabyggðinni. Hún kærir sig ekkert það, hún vill bara hafa mig. Já, þú ert undir hælnum. Það alltaf sama sagan með ykkur sem eru undir hælnum. Að þið vilja alltaf að við hinir förum líka í fangelsi, sko. Og látum heilaþokur og gera umskipti á okkur og setja okkur inn í einhverja 4 veggi og einhverja hugmyndafræði, kottahjáls hugmyndafræði sem meikar ekkert sens nema meðan þú ert á kottanum sko. Ég fór alla leið til Konsó til þess að kynnast henni sko. Það var ekki eins og hún var að leita mig uppi sko. Þetta sem þú ert að segja núna passar ekkert við að sjá þessu hvernig að byggja sko. Þú sér að það engin fasismi hérna sko. Hérna bara kaupur eina spýtu á viku. Ég var að segja þetta. Ég meina sko Rússland, sko Sankti Pétursborg og Moskó, Jekaterinborg, það bara, þú veist, einhverjar svona sýndar fasistaborgir í dag. Þetta sko, það var líka á Sovéttímanum þannig að sko rússneska ríkið er alltaf verið í megnustu vandræði með það að fá fólk til þess að byggja sko sér heimili og frama í Síberíu. Sérstaklega á þessu svæði frá Irkutsk og austur úr, það er bilað erfitt að fá hinn venjulega rússneska borgara til að flytja að austur og það er búið að vera alveg frá því á tímum Sovétríkjanna sko, ef þú er tilbúin að flytja að austur og fá þér vinnu eða búa til vinnu eða finna þér eitthvað landsvæði og vera með smá búrekstur, þá eru þeir til að gera hvað sem er fyrir þig sko. Og þeir hafa oft verið sko, og það er partur af þeim greinum sem ég lesið, þá er partur af því líka sko að það er ákveðin pólitík í gangi varðandi sko réttlætingu á því að halda svæðinu. Það eru sko alþjóðlega pælingar eins og bara bæði frá Mongóli og Kína bara heyrðu, hvað eru það að gera í Síberíu? Þið eruð ekki að nota það, þið eruð ekki að byggja neitt þarna, þið hafið engan iðnað þarna, þið hafið engin verslun á það. Þið með halda þessum 5 borgum sem þið hafið en að öðru leyti höfum við bara lagalega rétt til að gera tilkall. Og það er ykkur forn alþjóðalegu svoleiðis pælingar. Eins og til dæmis á dögum síðari heimsstyrjaldarinnar þá voru Danir náttúrulega eiga þarna svæðið sko frá þarna Grænlandshöfða syðst á Grænlandi og þarna norður í gegnum eystri byggð og vestur byggð og þar norður úr þarna ég man ekki alveg hvað hún heitir Nistaborgin sem er svona fyrir miðbyggið og svo voru þeir með einhverjar svona hugsanlega veiðistöðvar og hugsanlega ekki veiðistöðvar sko þeir voru komið norður í Túle en sko það má segja fyrir utan þessa strönd þarna frá höfðanum og þarna nokkur 100 kílómetra norður úr
þá var meiri hlutin af Grænlandi bara í kringu 1940 disputed territory. Og það var til þessum tíma sem að Noregur var að reyna að koma upp veðurstöðvum á austur og norðaustur Grænlandi til þess að geta réttlætt tilkall til þess, alveg eins og með Jan Mayen. Það eru hæpið í rauninni að Jan Mayen væri, sko, ef Íslendingar myndu kæra sig að gera tilkall til Jan Mayen, þá ættu þeir, sko, alþjóðlega séð mjög sterkar forsendur fyrir því, en Noregur passa sig á því að þeir eru með herstöð á eyjunni sem svona yfirleitt ómannlaus, sko, en reglulega senda þeir herflokk til að vera þeir í 3-4 vikur á æfingum og þar með geta sagt, já, við erum með búsettu á eyjunni, sko. Þannig að þetta alveg sem rockall, það Írland og Bretland og Ísland og Færeyjar að gera tilkall til rockallsvæðisins. En Bretar þessna fjármögnuðu það einhverju kall og öðru kóru í tjaldi og efsta rockallklettirinn til að geta sagt, nei, þetta brest landsvæði. Og fólk veit þetta ekki, þetta alveg eins og þegar sérsveitir lögreglunar fór á haf út til að gera innrás í skip á alþjóðlegu hafsvæði. Það enginn sem áttar sig á því að handtakan var kolólögleg, hún stenst enga lögfræði, ekki neina. Og að íslenska ríkislögreglan þarna fram til sjórán. Og útgerð skipsins hefði getað lögsótt valdstjórnina fyrir sjórán og það sjórán í alþjóðarétti mjög alvarlegur glæpur. Mjög. Það var allt saman sviðsett, sko. Já, það bara ekkert að marka þessa svokölluðu siðmenningu okkar, hún bara djók. Og við erum partur af þeirri orðræðu í menningu heimsins sem að sanna það og hefur sannað það. Og partur af því að reglulega eru gerðar svona lagfæringar og hreinsanir og annað dót. Sko, þetta COVID-dæmi í rauninni eins og skrattin og sauðalegnum, sko. Vegna þess að COVID-19 að leika valdakerfi heimsins miklu grárra heldur en sprautaði heiminn, sko. Og það bara sér það enginn. Hvað þetta stórt. Dr. Silang og hann sér það. Já. Og það uppgjör í gangi með heimsmenninguna og það verður ekkert að gera með neina ideológíu, það verður ekkert að gera með neinn samsæði, það verður ekkert að gera með neinn efnahagsmál. Það vissulega rétt að þeir sem eru mest áberandi eru marxistarnir. En mín skoðun svo að marxistarnir eru í bestu út af því sem heimsmarxismin hefur verið að gera síðan 1999, þá þeir einfallega bara voru best undirbúnir fyrir tækifærismennsku. Að grípa tækifærið fyrir sjálfa sig. En það til hans kemur fram í þessu frábæra vídeó hans Rainer Fulmig, sem kom fram með hann í síðustu viku, að hann minnist allans í því vídeó það sem heitir hvað heitir það, Young Global Leaders eitthvað svoleiðis. Manst sást þú til dæmis, það ein stelpar sem að stundum hampað elitunni heima, man ekki hvað hann heitir, ég var á fjallum hann daginn, eða hvort það var í blogginu mínu, ég bloggaði það. Þetta stelpar sem svona tilheyrir svona World Economic Forum Young Global Leaders og hún titlar sig sem þróunarfræðing. Þú finnur þetta svo skot á MBL, þú veist, þróunarfræðingur, K100 útvarpið og eitthvað. Og maður sér svolítið textanum þetta og maður hugsa, hvað margir Íslendingar sem vita að það verið að tala evolutionary biologist. Það verið að tala darwinskan svona social áróðurs einstakling af tagi Richard Dawkins sem hefur ekkert að gera með líffræði, ekkert að gera með raunvísindi, ekki neitt. Þetta partur af heila þvottarvél Frankfurtskólans. Og Frankfurtskólinn má eiga það, það var aldrei falið að hvað hann ætla sér. Marxismin hefur aldrei leynt því hvað hann ætla sér. Eða hvaða aðferð mann tilbúin að beita til að ná markmiði sínu. Þannig séð marxismin og marganhátt heiðarlegasta ideológían, mikið og hún lygin, sko. Hún viðurkennir það hún lygari, sko. Þetta búið að bösta eitthvað. Og það er ekki margir sem vita og hann minnist á þetta nefnilega Rainer Fulmig að fólki svo Merkel og Macron þau útskrifuðust 92 ári eftir að Kína tók við Frankfurtskólanum frá Sovétríkjunum að fjármagna þetta dót og eins og Davos og World Economic Forum hafði verið í rauninni svona brainchild sovjetmanna en Kína bara yfirtók það leið og Sovétríkin voru leyst upp þá bara koma kínverskir kommunistar og yfirtaka sömu subversjón stofnaninnar
bara taka við fjármögnuninni. Og frá 91 til 99 náðir fullum tökum á hvernig að valda þessu dæmi. Þá gefa þeir út unrestricted warfare doktrínu sitt, hvernig þeir ætla sér á ótilteknum tíma að leggja Vesturlönd niður. Með hvaða til hugsanlegum ráðum eða óhugsanlegum og þeir ætli sér að gera það á þess að nokkur átti sig á því. Og þegar þarna 92 þá útskrifast til dæmis fólk eins og Merkel og Macron úr þessum þjálfunar teimi eða þjálfunar skóla, The Young Global Leaders skólanum, sem fyrirbæri gagngert ætlað til þess að embættismenn og stjórnmálamenn framtíðarinnar verði marxistar. Og þetta hlutur sem ég í ritgerðinni minni fyrra var að tala og minnast á, að allir sem eru í þessu COVID-embættisfærslum og stjórnmálafærslum á Vesturlöndum, ántilist til þess hvort þeir séu sjálfstæðismenn, vinstri grænir, demokratar eða repúblikanar, eru allt úr þessu teimi. Og það vill enginn horfa á það. En eru þetta ekki bara svona klassískar haughúsasögur? Skiptir ekki máli hvað gangi í haughúsinu? Þetta bara allt Já, auðvitað skiptir það máli. Auðvitað skiptir það máli. Fyrir hvað? Fyrir, hvers vegna fæddirstu? Fyrir slysni? Hvers vegna viltu eiga konu og búa fjölskyldu, eiga afkvæmi, eiga heimingsstaðar? Hvort það í Kambódíu og Morrislóðum eða leita upp í mongólska strippara í Úlan úti eða eiga einhvern fjallabíl einhvers staðar á Kamsjatka eða maður er að lifa lífinu sko. Er þetta Russian Orthodox kirkja hérna? Já, þú sér þá á hnúfunum. Ég held fyrst að þetta væri múslima, en þetta Orthodox. Nei, þetta rússnesk Orthodox, grík Orthodox, rússnesk Orthodox. Það er náttúrulega bara, sko, það er náttúrulega bara það lífið sko, kona og börn og bura sko, og vesen. Já, og það sem við erum að tala að það ákveðið element í manninum. Við sjáum þetta bara, við höfum oft talað þetta sem bara með biblíuna. Og ég byrst afsökunar á æsingnum bara þú veist, maður á ekki að láta þessu. Já, það hefur enginn áhrif á mig. En mér skítsam og þessi grípi fram í fyrir mig. En sko ef þú horfir á ok, þú ert einhvers staðar, bara ef við fyrir mína eigin reynslu, þannig ég einhvers staðar að vinna einhverja vinnu og bara rosalega ánægður með þessa vinnu og sé að árangur að því ég að gera og fæ að blómstra í því að setja í ákveðna praktík þau fræði sem ég er búin að vera að læra og tilenga mér og er bara ánægður með það, þú veist, og í mínu frítíma búin að finna það áhugamál sem á við mig og svona kannski ekki alveg á þeim stað sem ég vil svona heimilislega séð, en sé að ég er komin á brautina sem ég langar í. Þá kemur bara eitthvað fólk sem segir, heyrðu, við höfum einhverjar hugmyndir og þessar hugmyndir segja mér að þú sért skítseiði og við ætlum núna að rústa framhæðinum, rústa efnahagðinum, rústa heimilishagðinum og bara rústa þinni tilveru gjörsamlega. Af því að við getum það. Og að því við höfum einhverja hugmyndir sem réttlæta það. Og við erum meira sem prófgráður frá einhverjum háskóla það að við erum svona mannréttindafrömmuðir, sko. Við erum æðisleg, við erum heilagt fólk. Þetta minnum við svolítið á tvö elstu börnum mín, sko. Þeim lenti stundum alveg rosalega saman, sko. Fyrir svona 2-3 árum. Þá voru bara alveg svaka árakstrar milli stelpunar og stráksins, sko. Og þá kom annarkvort þeirra, sérstaklega stelpan sko, kom vælandi til mín alveg bara, hann vill ekki gera þetta var svona hins einn og ég sagði bara, já, walk away þá bara lappar í burtu. Ef þetta ekki að ganga upp þessi leikur hjá okkur, þá bara walk away, bara farðu. Og eftir svona 6 mánuði til 1 ár, eftir þessar afleggingu bara konstant, og já, hún líka sko, hann kom svo líka bara, já, hún hérna með þetta og svona hins einn, já, bara farðu það bara í burtu. Farðu bara út í garði eða í göngutúru eða eitthvað. Og eftir smá tíma, þá bara hætti þeim að lenda saman. Og sama hjá þér, þegar þú lendir í þessu, þetta er alveg ótrúlegt sem þú lendir í og mann skemmar því. Ég hefur lent náttúrulega í nokkrum svona kodnísum, sko, það sem að lífi mínu bara rústa, sko.
þá bara walk away, bara keep on walking sko. Þá lappar bara í burtu. Það eru alveg bara 100 trilljónir manna í veröldinni sko. Það sé bara búið að segja okkur frá 8 biljón sko. Og þá bara ferðu, sjáðu þetta bara myndirna sem ég er búin að vera að spila. Já, ég er alveg sammálaður. Ég sagði einhvern tímann við eina fullorðna mannesku þegar ég var eitthvað kringum 11 ára gamall og verið að leggja mig alveg svæsið sálrænt einelti bara á mínu eigin heimili af föðursystkinu mínum. Og amma bara horfði á það bara eins og að vera sjálfsagður hlutur. Og ég var eitthvað að tala við eitthvað fullorðna mannesku sem ég treysti og gat tala við og sem viðkomandi sagði sko það eina sem þú getur gert í þessari stöðu er að humma þetta fram að þér sem er það sama þú ert að segja. Já. Læra að leiða þetta hjá þér og læra að komast að þín eigin niðurstöðu hvað þetta er. Og ég fór að þeim ráðum og nýtti mér þessi heilræði. Það sem eins og að gerist hjá mér til dæmis það er ákveðnir hlutir sem ég talaði líka í vídeóunum mínum hvernig til dæmis þegar ég fór í gegnum réttarkerfi á sínum tíma þess að ég áttaði mig á því hvað er mikið siðrof í til dæmis dómskerfinu. Þegar ég áttaði mig á því í árin og eftir varðandi ýmislegt sko sem var í gangi í fjölmiðlum og hvernig maður hafði ákveðin snertiflöt við það að kynnast í hvað mikið siðrof þar. Maður fór að horfa á að því maður hafði allt í einu tíma til að hlusta á umræðurnar og lesa á umræðurnar og sjá hvað var í gangi, hvað var mikið disparity á milli þess sem að sko fjölmiðlaelitan og stjórnmálaelitan var að segja á móti við því sem er raunveruleikinn á götunni. Og svo fór maður að sjá líka hvað var mikið disparity á milli þess sem fólk sagði þetta og hvernig það skildi það og hvernig það svo endurspeglaðist í þveröfugri hegðun eða skilningi. Og maður fór að átta sig á því hvað margt sem maður hafði lært til dæmis í biblíufræðum og reynslu sem að sagði maður, heyrðu, þú ert að upplifa þetta svipað ástand bara eins og þegar Elía spámaður var að rífast við Jezebel og Ahab. Að það kemur svona ástand þar sem að er ákveðið siðrof í gangi, sem er ágætis orð til að hjúpa bara svona heildarmyndina og það er enginn að tala um það og þeir fáu sem að eru viljur til að tala um það, ná ekki að greina það. Og maður hugsaði, heyrðu, hér er ég komin upp í vegg, ég hugsaði þetta svona, hérna er ég komin upp í vegg, það er búið að rústa ákveð miklu og ég á hérna 2 valkosti. Ég get gert því sem allir að segja í kringum með bara þegja og bíða. Það töluðu til þess, bara sögðu við mig ráðgjafa til að mig sjá í þetta vinnumiðlun sem sögðu, sko, þú ert í ákveðinni stöðu, ef þú bara nýtir þér ákveði réttindi hjá okkur í 2 ár og færið viðbótaréttindi í 1 eða 2 ár í viðbóti á fél og þá líður smá tími þar sem samfélagið hleypir þér aftur að jötunni. Þannig virkar þetta, þannig virkar það hjá öllum sem lenda í því sem þú lendir í. En passaðu þið bara á því að vera ekkert að blogga á meðan. Þegið á meðan, skilur við. Og ég hugsaði, nei, ég ætla ekki að þegja. Núna kemur alltaf bara upp í hugan á mér og alltaf hér eftir. Þetta er bara svona haughúsa sögur, sko. Já. En sjáðu þennan bíl hérna, sjáðu þennan bíl. Já. Þessi bíl fengi aldrei að keyra götur bæjarins í Reykjavík. Það er bara, sérsveitin er senda á einhvern að keyra svona bíl. Já. En þetta er bara niðurstað sem ég komst að, hvort sem hún er rétt eða röng eða góð eða vond. Og ég hugsaði, heyrðu, ég hef ákveðna þekkingu, ég hef ákveðna hæfileika, ákveðna getu og ég ætla bara að nota hana til þess að bera vitnisburð. Og þess að líka trúarlegur grunnur hérna. Og hér er ég í dag, ég kannski var þetta rétt hjá mér, ég veit það ekki. Kannski var þetta rátt hjá mér, ég veit það ekki heldur. Í þessari borg er þú sætasti gaurinn á ballinu, sko? Ég er sætasti strákurinn á ballinu. Ok, hérna ertu bara komin svo hátt að það var að fá þessi súrefnisgrímu. Einsæðis... Er þetta konur hérna á röldi? Það er bara búið að vera hver skutlan að fætur annari, sko. Þetta er allt gott fólk, og einsæðisríkar gellur, sko, þær horfa fram hjá bumbunni, sko. Og sjá mannin á baku bumbuna, sko. Það er á engar ákveður því. Ég veit það. En þegar, sko, þannig ég horfið svolítið á þetta, sko, ég meina sjáðu bara eins og mig og þig. Og ég byrjaði þarna á árunum 2010, 11, 12 að feta mig áfram með hvernig ég ætla að bera minn vitnisburð. Þú kemur fram á sjónarsviðið með Frelsi TV árið seinna. Þú veist, hvað voru margir, þú veist, það kristallast nefnilega mjög vel í eins og til þess með djúkanir og annað, við erum að nálgast ýmsa hluti og ólíkan hátt og allt það. En þegar við fórum saman og gerðum Kópavogsfundinn síðari og vorum með hittingin fyrir framan Meiklarahöllina þarna í Reykjavík fyrir aftan lögreglustöðina
hvað var mikið á fólki, bæði við þig og við mig, í árin 2-3 undan, hvað var þetta, haustið 2000 og hvað, 18? Getur það verið? Eða manstu hvernig þetta var? Ég kom heim 2018. Já, þá var þetta er haustið 2018. Hvað voru mikið á fólki búið að hafa samband við okkur í gegnum komment og gegnum engaskil og gegnum síma og annað og það væri svo gaman að hitta þig og ræða við þig og mitt og þetta. Allir sem að fylgdust með orðræðum okkar og djúpköðunum vissu að þú varst á landinu og þetta var frábært tækifæri fyrir fólk sem að voru svona reglulega að hlusta á okkur og tjá sig það sem við erum að gera. Höfðu tækifæri til að hitta okkur þarna. Fólk sem var búið að vera að taka þátt í það verður að tala þetta samsæri og tala þessa spillingu og benda á þetta og þið eru þeir einu sem þorið og já, komið og hittið okkur. Nei, fólk fíbl, manstu. Þú veist, það er eitthvað við svönd fólk. Hvort sem það þú eða ég eða David Icke eða Max Igan eða Sherry Tenpenny eða Dr. Simon Gold eða Alex Jones eða hvers það er. Það er einhvern veginn eins og menningin framleiðir einhverja svona hvítarhrafna sem geta, sem þora og hafa vald að tök á því að passa menningin, hún sofni ekki alveg. Og það virðist bara verið eitthvað sem að gerist. Sjáðu bara Morris var löngu búinn að fatta hvernig þetta virkar. En hann fattaði sinn flöt á því að ég þarf að lifa lífinu einhvers staðar. Og ég vil líka bera ákveðin vitnisburð og hann gerði það á sinn einstaka hátt og með þeim árangri líka ákveðin svona hardcore hlustendur minnast hans ennþá. Já, mér þótti líka vænt Morris sko. Ég meina líka á MI56 laununum þá lífur eins og kongur í Kambódíu sko. Já, hann er náttúrulega löngu fluttur yfir til Thailand með kambódísku konuna sína sko og börnin. Börnin, þau voru komið með 2 börn? 2 börn, já, bara bang bang. Og óbúslega falleg konan hans, bara börnin. Ég man ekki eftir að sé mynd af henni. Það var vídeó með henni og báðum börnunum hans, sko. Já, ég man ekki eftir því. Nei, ég man, það er eitthvað flott í honum, sko. Já, þeir hafa alveg... Það er bara brotin öll bein hjá þér í hakkavélinni, sko. En ég meina, það er alveg, Er þetta strætó? Já, strætó, bara gamalt drasl eða eitthvað. Þetta fyrir hérna landið, sko. Úlan úti. Já. Þetta er svo stórt sko, allir bara eitthvað svona Harlem hús sko og eitthvað fátætt hérna eitthvað. Gæti verið. Þetta er náttúrulega bara góð sem tíð, engar helvítis reglugerðir og ef það kemur eitthvað svona eftirlit og bara mætti með haglabissu sko. Það er eina leiðin til að díla á í embættismenn sko. En er bara auðlindir hérna? Ég veit það ekki, ég hef ekki sett minni. Ringir í Hauk á mánudaginn. Já, Haukur, hvað segir Sýberíu? Ég meina, hann er að sitja á fundum með Putin, sko. Haukur. Hann er náttúrulega bara, hefur það fínt að KGB-lunum, væntanlega. Það lítur að... Þetta er fínasta sveit sem við komin að núti, sko. Já, ég fór út í sveit eins og baðstum. Það séu að það er góð vegi, það er svona ágætis vegur innanlega staðar. Þetta er allan ekki berra en íslenski vegir, sko. Nei, menn þú kemst ágætlega leiðan, ég meina hvað þetta flýta þar eitthvað. Nei, ég bara, það var gaman að þessu, sko. Það var fjöll hérna. Það var komin tíma á djúpköðun. Já. Ég var búin að vera í einhverju myrkraferðalagi. Þú veist, það er... Veröldin er bara sturta sjálfur sér niður í klikkanum klósett, maður veit ekkert hvernig það fer. En það er ekki bara, erum við ekki bara komni með hérna fullkomnu greiningu? Þetta er bara haughús. Skiptir engu máli hvaða skítur fer fyrst eða síðast inn eða út í það? Já, sko á vorin er haughúsið tæmt og borið á túnin og uppkemur eitthvað gras og þess vegna var ég nú... Það nú heldur betur verið að tæma úr því núna, maður.
Þess vegna var ég nú náttúrulega að pæla í þessu með forsjónina sko, og Nornunum 3 og svona pælingum sem að svona sleppa en svona þessu frameworki sem ég er venjulega með sko. Og velta fyrir mér, þú veist, hvort að ég finn eitthvað sko, ég er ekkert sko, ég náttúrulega elska biblíun og það allt saman, en ég er búin að vera á þeirri skoðun í fáin ára, meiri parturinn af þessu spádómum hafi þegar ræst og það er hægt að taka allir þú veist, eins og allan Jesaja, allan Daniel og allan þessu spádóm og segja þetta er allt búið að rætast. Við höfum enga fleiri spádóma fyrir framtíðina. En ég er líka ósamkvæm með sjálfum mér vegna þess að ég verið að náttúrulega nota suma bollaleikingar bæði úr Daniel og Åpenbararbók Jóhannesar. Ég er líka nota 3 kapla úr Jesaja líka í mínum bollaleikingum og það ég er ekkert að predika neitt sannleika kannski, heldur bara reyna að átta mig á því hvort að viskuboltar fortíðar sem hafi séð yfir landslag aldana hafi séð eitthvað eða verið látnir segja eitthvað sem að hafi einhverja merkingu sem að skipti máli í dag og geti hjálpa mann að skilja eitthvað og geti svona verið malbyggaður vegur. En er Biblían bara safn af haughúsavísku? Ég meina haughúsið. Sko það kristallast allt í því sem Satan segir við Jesú upp á fjallinu. Það sem hann sýnir honum ríki og dyrðir veraldar. Dyrðir er ekkert annað en hugmyndakerfi og trúarkerfi og heimspekikerfi og vísindi. Ég á þetta allt saman. Það er enginn að keyra svona á Íslandi. Hann segir bara ég á þetta allt saman. Ef þú tilbyður það sem ég stend fyrir þá færðu vald yfir þessu. Já. Hann á haughúsið, sko. Og þetta er svolítið lykillinn að biblíu skilningi átt að segja á því að frá því að höggormurinn talar við Evu og þangað til einhvern tímann eins og útskipti í Jóbs bók, Satanarinn að sanna eitthvað fyrir Guði. Og meðan hann hefur leyfi til þess að sanna það, eftir ákveðnum reglum sem hann þarf að fylgja, að þá fær hann bara að rekja sitt mál. Ég hef verið að leika með þá hugmynd í gegnum árin að þetta snúist svolítið sko, að fatta hvað í gangi, snúist svolítið það að fatta að þetta snýst ekki einhvern heimsendi eða einhvern einstaklingsbundina fyrirlitningu á kaþólsku kirkjunni eða múslimum eða einhverjum svona, þú veist, hvað kallaði Biblían það hérna, hold og blóð? Einhvern svona objektiv veruleika sem á valdi í rauninni illra hugsana en sem geta sett sig í ljósengilsmyndir að þegar til á að taka þá til einhver veruleiki sem þetta ekkert sko þú veist að hjúpa svo með vel í því sem ég kalla 8. daginn. Í 8. deginum byrjar sköpunin aftur. Og hvar ætlar þú þá að vera? Ætlar þú þá að vera í einhverju ringulreið, einhverja endurtekninga, einhverjum ragnarökum inn í þessum múspelsheimi fyrstu vikunar? Þú veist, múspelsheimur í ásatrúnni var heimur eldri svona. Og ég svona bara leika mér því hugtaki, ég ekkert búin að fatta endilega hvað það og þá var verið að segja mér í vikunni að múspelshugmyndin kemur frá gömlum þýskum metafísiskum ljóðum sem og verið að segja mér að þar var einmitt minnst á líkingu sem tengdist Elías Bámanni og svona, ég ætti að setja mig betur inn í þetta. En að segja að hvar þú ert í heildarsamhengi, þú veist hvað veruleiki og hvað raunveruleiki, hvar ætlar þú að vera þegar sköpunin byrjar næstu viku? Ætlar þú að vera að berjast við Bill Gates eða vera að taka þátt í sköpuninni sem skaparinn kannski löngu búin að hugsa þetta ætla ég að gera en ég þarf að hæft við ætla að gefa, veist, ég byrjaði með fyrstu viku og skapaði þá en þegar ég byrjaði næstu viku þá verður fullt af verum eins og manneskjum sem geta tekið þátt og það verður nú aldeilis gaman fyrir þær að fá þann sandkassa sko. Og eru búin að eyða heilli viku í að læra að ganga. En sko allstaðar, sko, þú ert náttúrulega með svo mikið hæfileikum sko, til þess að þú kemur til Svíþjóðar og myndir
rækta hvolpa, þeir eru seldir á 500 skall stykkið hérna, sko. Ég myndi aldrei fara út í það. Ég fer aldrei út í hvolpa. Okay, ég er bara að segja, ég er ekki að segja þér það. Ég er bara að segja ákveðna raunveruleika sögur. Já. Sko, þú ert með ábúrslega hæfileika í hundarækt, sko. Ég er ekki að segja hvað þú átt að gera. Ég er bara að segja raunveruleika sögur, sko. Ég er að segja. Svo, þú getur fluttið Svíþjóðar, sko, og verið með 2-3 milljónur á mánuði, sko. Auðveldlega. Ok, það er eitt. Bara með að keyra hérna á Google, sko, þá ertu vantilega búin að fatta hvað er businessin í það. Nei, gaurinn sem er að prenta allt þetta. Já, ég veit. Hann er að meika það feitt, sko. Sko, þetta er svo easy. Þetta er svo auðvelt. Allt svona dót. Þetta er svo auðvelt. Hvað er auðvelt? Bara finna einhverja leiðir til þess að afla peninga eða búa til eitthvað svona dót, sko, þú veist. Þetta er allt saman svo auðvelt. Þú lærir bara uppskriftina og lærir hvernig þú framkvæmir hana og finnur út hvernig þú fer að því að setja sem mestan tíma og hugvit í það. Allt svona dót er svo auðvelt. En það er miklu erfiðar að sitja á steini einhvers þar út í náttúrunni, predika yfir fuglunum og fá fyrir það 2-3 og 50 milljónir á mánuði. Það er challenge, sko. Hvernig átt að finna það? Það er peningarnir hluta á haughúsinu, sko. Já, það er miklu meira áhugavert hvernig ætlar að sigra heiminn, sko. Allt hitt er svo auðvelt, sko. Þetta er líka spurning það, sko. Það er ekkert, eins og þú ert að segja, fara til Kenía eða fara til Mesopotamíu eða eitthvað og finna sig einhverja konu og svona og flytja til Svíþjóðar eða Úlan úti og byggja sér timburhús og finna einhverja leið til þess að sjá tekna. Þetta er svo auðvelt, sko. Þetta er bara hvaða uppskrift hentar þér og hvað ertu til að leggja á þig eins og þetta með að flytja til Rússlands og það bara fatta hvernig bjúrókrati virkar, sko. Eða til Mexíkó eða whatever. Þú bara setur þig inn í, þetta er bara, þannig er ákveðin lausn, þannig er ákveðin vandamál eða ákveðin flækja og setur þig bara inn í hvernig formúlan er leyst. Þetta er bara eins og reikningsdæmi í rauninni eða þú veist alveg eins og maður setur sig inn í að leysa hugmyndafræði eða þú veist eitthvað annað. Og þegar þú ert komið ákveðna færni í því að bjarga þér, hvort sem það er í frumspeki eða í físík eða metafísík, þá, þú veist, en svo kemur að þessum syndri í kringum svarthólið, þessu sjónarhald sem segir, hér er áskorun, hvernig ætlar maður að þessu? Já, það er ekki til nein uppskrift af því, hér hefur enginn farið áður. Jú, það eru einhverjir sem hafa farið hér áður, en þeir skildi ekki eftir uppskriftina. Nú er ég kranastjóri, sko, því alveg unni í Noregi á krana á sko olíuborpollastöðunum, sko. Já. Þessi krani hér veist bara Guð hjálpi mér, sko. En sko þú, Axel, til dæmis á síðustu 12 árum frá því að þú tekur þetta moment ég ætla að gera ákveðna hluti. Þú fórst til Eþíópíu og þú komst heim og svo fóruð þið til Noregs og svo fóruð þið til Svíþjóð og þú ert margoft búin að gera á þinn hátt það sama og ég er að lýsa. Já. Þú fannst út hvernig þú ætlar að sigrast á hinnu ósigranlega á þinn hátt og velja, sko, þetta er svona svolítið svipað eins og sko 2009 til 2013 þegar elitan var að búa til svona Wickermann og mér að hún vissi það ekki að það geti bitið í hælinn á henni. Ok. En þegar ég var þar, þá var ég alltaf að díla við þessar uppskriftir, sko. Og þessi elita sem er núna að gera hluti, hún er ennþá að díla við, þú veist, fólkið sem er að búa til þetta COVID-heimsveldi og annað, þetta fólk skilur ekki sjálft hvað það er að gera. Ég veit ekki hvort að þetta er meika sens ég er að segja, en þú ákveður á einhverjum tímapunkti, á einhverjum staði tilverunni, ég ætla að lifa mínu lífi og ef ég mögulega get gert það, þá ætla ég sjálfur að velja orrusturnar og orrustu vellina, ef ég mögulega get. Þegar ég get það ekki, þá ætla ég að finna út hvernig ég get handlað stöðuna best. Og eftir það ertu komin kannski líka út í, sko, að þú ferð að sjá betur þegar ég er að tala um vætti og annað, sko, að þú veist, eftir því sem að þú fer lengra inn á þessar lendur, þá verður líka, sko,
þú sem Don Quixote nei, ég ekki að fara að berjast við vindmyllunar. Ég Don Quixote, ég að fara að berjast við þessa vindmyllu. Ég ætla að láta ykkur hina vindmyllunar, sko. En þið látið mína vindmyllu vera, sko. Þú ferð að sjá að þetta allt saga, þetta ævintýrið. Veröldin sköpun á hverju stundu. Leið og þú ferð að taka þátt í steinagarðinu, í Gorgondótinu. Þá ertu bara snaraður inn í næsta píramída, sko. Ég, einhvern veginn, eins og segi, núna alveg sama hvað hver segir, ég heyri alltaf bara Haughúsið. Þú ert bara í Haughúsinu, sko. Já, takk. Nei, ég ekki að tala, það bara, spillingi, eins og Guðmundur Franklín, sko, það gengi, sko, og píratar, sko, alltaf spilling. Spilling bara mannlegt eðli, sko. Já. Og ef þú ætlar að fara að breyta mannlegu eðli, þá er bara best að boða Jesú Krist, sko. Það hefur verið einst best til þess að breyta mannlegu eðli, það að boða Jesú Krist, sko. Þeir ætla að gera það með sköttum, eða? Já. Já, ok. Og hvernig hefur það gengið? Að rífa niður Samherja. Já. Og algengasta slagorðið núna á netinu ætlar að kjósa Samherja á flokkinn. Samherja bara duglegi kallar sem hafa byggt upp. Það veit, þetta svo mikil fróða, maður bara, what, þið ennþá þarna? Já. Það hefði ekki verið að fylgjast með djúköðunum. Þetta lið bara fast í... Þetta nú flott traktorskrafa þarna. Já. Má ég sjá þetta traktorskröfu aftur? Ég hrifinn af traktorskröfum. Jú. Þetta svona óhefðbundin. Mér dreymur eina svona, sko, en þessi fengist aldrei skráð hérna, sko. Nei, þetta svona traktor. Það væri bara... Þetta alvöru traktor með traktorskröfu Unity, sko. Nei, þetta svona JCB. Nei, þetta ekki JCB. Eða svona úr þeirri deild, sko. Þetta svona minnir á úr. Þetta hérna, sko. Þeir hafa sérlega bara fundið gamlan JCB og einhvern gamlan traktor og sett hans svona. Já, þetta lítur meira út eins og gamall Ursus eða eitthvað leið, sko, með traktorsjúniti eftir, eða gröfujúniti eftir. Þetta eru vörubílarnir, sko. Þetta, ég fíla svona gamla þetta var svona gamla þetta á Íslandi, þá var þetta svona. Þú bara tekist brúðkaupsferð í 2 vikna ferð til Úlhanúti. Nei, þetta orðið svo flóki, sko, það náttúrulega börn hérna sem eru, þau vilja kannski ekkert flytja, sko. Þið kommunistar? Hafa börnin atkvæðisrétt hvað þau eiga heima? Nei, ekki, maður hlusta náttúrulega á fólk. Ég held að þau var alveg til eitthvað, sko, en... Þú finnur bara út rétt social engineering, þú ert orðin útskrifaður í social engineering. Það breytið ekki á börnum mína eða konuna mína. Nú, okkur ekki? Nei, það bara ekki þannig. Social engineering ekki dýlt, það er tilgangurinn á bakvið á vegferðin hvert farin með það. Ég beiti engum trikkum á börnum mín. Þau eru bara alveg undan skilin öllum svona social engineering trikkum, sko. Þú verður aldrei hundaþjálfari? Nei, það alveg hárrétt hjá þér. Þetta æðislegt. Ef þetta ekki búið að kveikja í þér, þá veit ég ekki hvað. Þú voru farin á 50-daginn. Ég fekk bóluna fyrir 4 árum, kallið minn. Þú veit bara, ég ekki... Sást ekki hvað ég var pirrað, öskraði ég ekki á þig á hann? Það verður bara... skilabóð á 50-daginn, ég að fara í flugvélina. Ok, ég var að tala við Hauk, þetta bara komið, ég að fara. Þú bara talar við Hauk hvernig ég kemst til Úlhanúti og þú finnur þessa kettlingu sem þú vilt að ég finni mér og á meðan ætla ég bara að gera vídeóin mín. Nei, það ekki að þú vilt, sko, það bara... Nei, ég vil bara þóknast þér, ég lít svo mikið upp til. Þóknast mér, nei. Já, þetta eitthvað sem skiptir því máli og ef það skiptir því máli, þá veit ég að það skiptir máli, ég meina, þú veist, ég bara treyst þér. Guð hjálpi þér ef þú fyrir að taka mark á mér. Ég hef aldrei beðið neitt að taka mark á mér eðar. Ég tók mark á þér þegar þú sagðir þér og það kleimsk. Ég meina, var ég ekki fyrstu... Það bara staðrend. Var ég ekki 2 ára að segja þetta í vídeónu bara... Þið eru öll vitlaus. Svo vitlaus að það er ótrúlegt. Ég var bara hermið til þér. Já.
Meina, þú verður að taka ábyrgð á þinn eigin þjóðfélagsverkfræði, kallinn minn. Nei, ég tek ekki ábyrgð á neina. Ég hef aldrei gefið garantí fyrir einu eða neina. Nei, hvaða Walmart merkir þetta? Ég þarf að fara að læra rússneskuna. Ég nefndi nú ekki einu sinni að læra sænskuna, sko. Já, nei, þú sagt það. Já, nú debateinn hjá mér og konunni, sko. Ég að segja, herðu, öll börnin þurfa að byrja á því að læra lögfræði. Þegar þau eru búin að læra hana, þá geta þau gert það sem þeim sýnist. Já. Hún bara, nei, þau verður læknir og hjúkrunarkona. Nei, come on. Það loser industry, sko. Já. Svinna mín orðin pirruð. Já. Ég ræð ekki, hún ræður. Þetta svolítið spennandi svæði, ég alveg heiti. Ég svo sáttur við þetta. Hundurinn stjórnar mínu daglega lífi, þú stjórnar mínum lífsmarkmiðum. Nei. Bifvélavirki minn segir mig hvað að gera við bílana mína, þú veist. Þetta eitthvað kjaftaði bara. Ég bara mjög harfisk út á götu. Ég bara mjög sáttur. Það hugsað fyrir mig, málið leyst. Og milli get ég verið að röfla við vídeóvélina með einhverja frumspingi. Ég fullkomlega hamingsamur. Sérðu heilbrigðis eftirlitið hérna bara alveg sérsveitin og bara læti, sko? Þetta æðislegt, sko. Það verður að selja melónur mitt sumar. Það bara eins og þessi komið til Sikkilegar aftur, sko. Ég elskaði Sikkileg. Já, hérna allt besta fólki, sko. Rússarnir sendu allt óþekka fólki hérna í áratugi, sko. Já. Hérna allt besta fólki í Síberíusvæðinu, sko. Þannig að þetta verður þannig að ég finn 4 hektara, 2 handa mér og 2 handa þér. Þetta öðruvísi strætóskýli. Alls konar, þetta verðist bara tekið á ruslaðana, sko. En þetta sumarmyndir, það alveg viðbjóðslega kalt á þannig, sko. Já. Þeir hluta að vera búin að finna ykkur á að lifa það. Örugglega. Bara lopa meðsur. Þú veist, hugveit Rússa og Mongóla í einni sæng, það ekkert sem sigrast á því. Þetta eitthvað svona asískur stíl. Það bara allt í gangi, sko. Þetta alveg svona bara asíst eitthvað. Þetta æðislegt, sko. Þetta fyrir hérna landi. Hérna aðra kettlingar að selja fleiri melónur. Já. Nei, það svo ástæðan fyrir ég að fletta þessu líka. Bara, sérðu speilmyndina bara heilbrigðis eftirliti hérna sérsveitin koma hérna bíbú. Þessa kettlingar bara snúna niður og handteknar, það náttúrulega ekki með hennar grímur eða neitt, sko. En hvaða ávöxtur þetta sem hún, guli ávöxturinn? Hvað það? Þetta önnur melóna. Þetta önnur típa af melónu? Já, það seldar hérna í búðunum, sko. En hvað það með vögnunum? Hinn var með svona vagn líka og 2 saman, sko. Já, góð spurning, gulrætur? Veit það ekki. Rófur? Nei, veit það ekki. Ykkur ávexti tómata kannski? Þetta myndi aldrei fá að vera hérna í sveitinni hjá mér til dæmis. Það bara þvílík heilbrigðis eftir, þú veist, öll með kött, sko, það var að vera bólusettur, með bólusetningarvottorð, sko. Það veist bara, koma. Það getur vel verið að ég fari hérna líka, veist, ég bara, ef við verðum offsótt hérna áfram í Svíþjóð, sko, þá getur bara vel verið að við förum eitthvað svona í ævintýri, sko. Sjáum til hvað gerist. Það var einhver fjölskylda sem að hérna flutti bara í bátinn sinn, sko. Með fullt af börnum, sko. Ég hef engan áhuga að búa á Íslandi lengur, ekki neitt, sko. Já, bara í vestrænni menningu, maður það bara komast í eitthvað svona. Ég hef alveg áhuga á vestrænni menningu, ég hef engan áhuga á marxískri menningu. Svona sturlun og svona umskiptingssætti og vitleysu svo orðið, sko. Maður vill bara vera í svona landi það sem er keyrt á svona vörubílum, sko. Hvar var hann hérna? Maður sér bara, svona vörubíl, það væri bara sérsveitin, sko. Þessar kettlingar sem að selja á götunum, það var bara sérsveita þetta lið, sko. Stór hættulegt fólk að selja melón, sko.
það svolítið gaman að fletta henni gegn bara sér sturlunina, sko. Allt þetta heilbrigðiseftirlit og byggingaeftirlit, hver heldur að sé að taka út þessa... Já, en ekki gleyma því að Rússland bjó við þetta frá 1927 til 1991. Já, þeir sem að vildi ekki sætta sig við það, þeir fóru allir hingað í Síberíu, sko. Ekki alveg þannig, það voru rosalega mikið af fólki sem var relocatað. Ef þú varst hvað heitir það í dag svona, óæskilegu pólitískt séð, þú veist, óæskilega pólitíska skoðanir og eitthvað, þá máttur þú búast við einn daginn bara mistur vinnuna í ríkisverksmiðjunni að þú vannst og þú veist bara bréf frá kommununum að þú ættir að fara til Irkutsk og mæta á einhvern annan vinnustað, sko. Og þú férst ykkur að tveggja herbergi íbúð ykkur í blokk og eins og manns kannski Sovéttímanum það var oft talað það var ekkert óalgengt að fólk bara byggja tveggja herbergi íbúð og maður var átta í húninu hvert herbergi, sko. Fóru náttúrulega eftir sósíalstatus eða stöðu í eitthvað. En Rússland eftir 2000 hefur verið að reyna að finna millivegin á milli, sko, sósíalismans og heilbrigðs samfélags. Þeir eru með sósíalisma ennþá og það margt sem þeir hafa verið að gera í þessu COVID-dæmi sem að nánast alveg að sturlað eins og Vesturlöndum. En maður ekki alveg viss með það því maður náttúrulega les ekki rússnesku og veit ekki hvaða bloggurum maður á að fylgjast með sem lesa rússnesku og að fjalla þessa hluti. Og ég náttúrulega viðurkenni reyndar að ég gæti alveg fundið það út reyndar. Það ekkert stórmál að finna það út. Og finna ykkur á sér það sem að enskumælandi bloggarar í rússneskir að fjalla hvað að gerast þar, sko. Maður veit ekki nóg. Sko, þegar ég að fletta en ég alveg bara að sjá, sko, bílana. Þetta myndi aldrei frá skoðun á Vesturlöndum. Veist, ég bara sjá hvað þetta Harlem, sko. Hvað heilbrigðis eftirlitið, þeir bara taka það með haglabissum, sko, á færi, sannlega. Ég veit það ekki, það eitthvað heilbrigðis eftirlit, hvað bygginga eftirlit, þetta myndi aldrei renni gegn eitthvað svona vestrænt bygginga eftirlit, sko. Þessi bílar fengi aldrei skoðun. En svo líka spurningin með, sko, við erum að skoða Ulan-Ude, hvernig myndi Irkutsk líta út? Þetta hálf rússnesk, hálf mongólsk borg. Hvernig lítur Irkutsk út sem miklu meira rússnesk borg? Og hérna meira til vesturs. Það ég nú komin hérna eitthvað lengst, nei, ég bara hér. Já, ég bara rétt að... Nei, betur hvað ég? Ég veit að, hérna segir það. Já. Ok, hvað hér, segir það? Þannig Irkutsk. Svo ertu líka að gleyma öðru og það eina af ástæðanum fyrir því hvað ég hrifinn af þessu svæði og það öll héruðin í kringum Bækalvötnin. Það eru stór sveitahjörð þarna í kring sem við erum ekkert að skoða, það sem eru ýmis smáþorp og annað, það sem maður veit ekkert hvernig eru. Þú sér að þarna allt öðruvísi uppbygging, sko. Hérna eitthvað stjórnvöld, sko. Miklu betra hinn með annað sem bara allt í vitleysu, sko. Miklu betri bílar hérna síðan. Hérna ertu komin inn á miklu rússneskari menningu, sko. Hann ertu komin inn í heilbrigðiseftirliti, sko. Já. Þannig ertu komin í ríkissósíalismann, sko. Bara strax komin í vilsana, sko. En ef þú súmar örlítið og horfir betur á þetta Lake Baikal, þetta svæði, og horfir á umgjörðina utan það allt, þá sérðu að við erum ekki bara að tala þessar tvær borgir, við erum að tala miklu stærra menningarsvæði og náttúrusvæði. Já. Þetta bara æðislegt, sko. Þetta bara... Þannig var Bakli kofur enskumælandi rússi, einu ábyrging. Já, hérna, einhverja. Mr. Greenman. Það bara belja út af miðju. Má ég sjá mu. Ég svo mikið kursukall. Ég elska kýr. Hérna væri sérsveitin komið bara búin að skjóta hana. Klessu. Já. Alveg sérsveitin mætt, sko. Beljur út á göttum. Það bara sérsveitin, sko. Það veist, þegar maður sér bara svona eitthvað bara venjulegt, en greinlega svolítið fátækt hérna, sko, ekkert svona, ekkert æðislegt, sko.
En þú veist, hérna þú veist, bara lífið, ferðu bara ræktir einhverja melun og ferðu út á götu bara og selur það, sko. Talar ekki við neitt, sko. Bara gerir það. Já, en hérna, já, ég ætla að segja svolítið núna sem ég kannski sleppi að segja. Nei, segja það. Maður að vona sprauturnar reynsi út þetta helvítis heilbrigðis reglugerða pakka allt saman, sko. Bara það bara með spike-protein núna. Varstu að hlusta á Jeff and Lucy? Nei, ég hef ekki hlustað á hann í svolítið tíma. Var hann að segja eitthvað sniðugt? Nei, ég hef ekki hlustað á hann svolítið tíma. Ég debunkaði hann eitthvað tíma ennum daginn og það líður alltaf svolítið tími frá því ég reyni að debunka einhvern, þannig að ég get hlusta á auðkomandi aftur. Já, frábæra á hann sko. Já. Og ég náttúrulega búin að gera mig mikinn mat úr því að lýsa því ég verið að Catherine Fitz, gatekeeper. Já, ég var gatekeeper líka. Ég var eitthvað tíma að reyna það sko, en ég bara sagði nei, ég ætla ekki að fara langt með þetta. Axel skipti mig svo miklu máli, ég ætla bara að leyfa honum að vera þarna. Ég skipti enga máli sko. Ég veit það, en ég ekki komin eins langt eins og þú. Ég ekkert komin langt með þér. Bækalvatnið sko, dýpsta og tærasta vatni í heimi. Vá. Æðislegt. Já. Manstu ekki eftir því fyrir 3 eða 4 árum þegar ég var að tala um þetta og fjall gjörsamlega fyrir þessu? Ég man það nú ekki alveg sko. Nú ég týndur í það bara. Æja. Ég veit hvað áttu, þú ert komin norður á Virkút sko eftir strandinu. Ég komin út af vegi, ég er bara komin í nokkra mynd sko. Svo eru náttúrulega bitnir þarna og getur ekki farið langt frá byggðin nema að hafa riffilinn með þér. Það bara gott, eða skildi nú koma En þú þarft að passa á því að þú finnur gullmóla þarna og mátt ekki stinga honum í vasan og lendir í 5 ára fangelsi. Segir hver? Já, það bara þannig. Rússar eru passa sér mjög vel á því að það alveg harð bannað að tína upp gull einhvers staðar í náttúrunni þannig. Er þetta lerkiskógur? Þetta Síberíulerki? Ég sýnir það. Lerki greinlega svolítið kalt þannig sko. Já, lerki æðislegt tré. Þetta er kuldatré sko. Þau vaksa miklu betur í hér sko. Ég sé bara hérna á mér sko, ef ég keyri ég keyri í næsta stórbæ sko, þá fer ég yfir fjall sko og þú maður sér bara trjámunin orðið sko. Sérðu fyrir þig, veist með derhúna og hundin í farþegarsætinu að keyra heim úr stórmarkanum og sexjóla hérna úr allt tröknum? Það sem þetta nútímabil. Sem surgar í gírkassanum sko. Og maður hérna tuðar, maður þarf að fara allt og oft í borgina, maður 6 vikna fresti. 6 mánaða fresti. Sendi bara konuna. Passa upp á þegar veginir eru opnir. CIA mættir bara. Þessir vegir eru ónotaðir 8 mánuð ári. Ef þeir eru ekki fendir í kafi við veturinn þá eru þeir bara að drulla á vorin og haustin sko. Það var bara flott. Það var engin svona fancy kerti sem tólla svo. Viltu, ég skal sýna þér aðra borg ef þú hefur áhuga þessu, hérna Jelena-borgin. Já, kannski ég þarf að fara. Já, ekkert mál, tekur bara einhverja mínútur, ég líka þarf að fara út með hundin. Zoomaðu út þannig við sjáum kortið. Og zoomaðu aðeins meira og færðu síðan kortið aðeins meira til vinstri? Nei, hægri. Þú veist, farðu aðeins austar, já. Aðeins austar. Nei, austar. Nei, þetta vestur. Þú ert bara í austur, færa kortið, þú veist. Já. Já, bíddu. Farðu núna aðeins í norður. Já, þú ert á réttri leið held ég. Bíddu, zoomaðu núna inn. Ég heldur að þú komin aðeins of norðarlega, það allt í lagi, zoomaðu bara inn. Ég að leita inn í borg. Þetta bara þorp sko. Nei, það borg þarna. Zoomaðu út aftur, ég geti verið búin að týna, maður þarf að vita af henni sko. Nú á ég að finna þetta sjálfur. Google Maps. Þetta komið líka svolítið hátt upp sko.
Já, nei, þetta er svolítið sko að því að fyrst þú varst hrifin af úlan út, þú gætir orðið hrifin af þessu líka. Æ, býtu, þetta aftur á íslensku, þetta drasl? Andskotin þetta. Séu hvað voru nálægt þessum vitleysingum hérna? Hvað? Ameríkan og Kanada. Ameríkan kann vera ágættir. Það bara þessi vitleysa sem það í gangi núna, sko. Þetta náttúrulega, þú veist, marxismin búin að vera í stríði gegn Vesturlöndum í 20 ár og að ná svakalegum árangri. En þú veist, það ekkert endilega útsýð það ennþá, hvernig það fer. Neti eitthvað, ok, hérna þetta. Hérna leiðir svo vel, sko. Hérna í Konsó, það æðislegt. Já. Hérna verslunarmiðstöðin. Hérna hótel, séu hérna. Þetta rosa flott hótel. Ok, ég búin að finna þetta. Sendu mér á chatið hérna. Ég held að ég sé á réttum stað. Veitu hvað hérna private chat? Þetta Jakutsk. Ég þarf að skoða betur hvort ég sé alveg á réttum stað, sko. Málið að þessi borg, hún svona norðar, já, Lena River, þetta já, ég á réttum stað. Sko, þarna það bara einn vegur þarna. Og þessi vegur liggur frá, ég var að skoða þetta mörgum árum, ég segi, vá, hvað þetta afskekt og þetta sko, Jelena vegurinn alveg bílalangur, torfær og ógeðslegur og þú keyrir sko, þú þarf að keyra í marga klukkutíma frá einmitt Úlan-Úde og norður fyrir landamærin við Kína við þarna það sem hvað heitir það aftur hérna Gyðingaríkið sem að Stalin stofnaði. Það veit ég ekki. En sem sagt, Jelena, ég vil sjá hvort ég finna hérna Jelena River Road. Þetta alveg bílað erfitt að komast þarna bílandi, sko. Þetta svo langur og torsóttur vegur, það náttúrulega fullt af þorpum og leiðin eftir að skoða Jelena Jakuts núna. Já, ekki. Þetta þarna snúast að... Já, þetta Jakuts. Þetta sko, þú gerist allar afskiptar en þetta, sko. Hérna aðeins betri bílar og húsrendar. Þetta stjórnsýsluborg, sko. Þetta alvöru borg. Heilbrigðiseftirlitið. Engin hérna. Það þetta svona gamlega rússar. En þessi borg bara ein borg hérna einhvers þar í miðru, þú veist, sko. Þetta algjör rópiður, sko. Nú, hvað heitir hérna? Lena River, ég Hérna löggumann. Þú veist, þú ert sko yfir veturinn, frá því september og fram á veturinn, ertu algjörlega bara landlokt, sko. Og það mjög gott einmitt að sko skoða hérna, veist, ég vil senda hérna annan link, þá séu við betur sko veginn. Og eins með hérna sko Já. Þetta alveg bílað afskekt, sko, ef þú vilt vera lengst frá mafíunni, sko. Ég vil að senda þér annan link sem sýnir þér hvernig þetta á vorin. Það svona þægilega heldur en bara lýsa því, sko. Ég var að skoða þetta mikið fyrir mörgum árum, löngu áður en ég fór að vera þetta vídeóskripi sem ég í dag, sko. Já, hérna þeir bara, sko, þeir flytja á frostinu, sko. Þú sagðir aðan, þessum svæðum verður bara eðja á sumrin, sko. Og það flytja þeir á frostatímanum allt rastlið, sko. Ég mistaði þér, já, það er að sína myndina. Sjáðu þarna jeppamyndina hana með stelpunum í drullinni. Svona já, hérna. Ef þú hefur svona gaman að chicks and mud wrestling. Þú veist, einn stelpan hann stendur upp á brettinu alveg og segir halló með bollnum, sko. Og þannig landur verið Defender sem náttúrulega alvöru jeppi.
Svona vegurinn á Múrin, sko. Ég hef aldrei verið í þeim bransa, sko. Ég var að segja þetta fyrir audiensið, sko, sem hefur nefnt að hlusta okkur í 3-4 tíma. Hérna gamla rússi einnig. Það sést Lena River og Jakutsk, þetta svæði, sko. Já. En ef þú ætlar að fara á þetta svæði, þá það bara one way ticket. Þú skreppur ekkert í bíltúr þaðan, sko, til Irkutsk. Já, þetta aldrei flott með. The Russian Highway from Hell. Nei. Þetta bara frægur vegur, sko, út af því hvað hann rosalega erfiður, sko. Ég var nú einhvern veginn að byggja hús á Vestfjörðum eða á Vesturlandi og miðjan veturinn, sko, þá ég var á Ford F350, keypti nýjan svoleiðis bíl og var bara á svona venjulegum Harlem dekkjum sem komu með honum. Og svo var svona í bensinstöðinni, hvort það var á Grundarfirði, þá voru mætt einhverju svona símabílar eða rafveitubílar, sko, alveg svaka mötterum og það var bara eins og ég var á skóta við hliðina á þeim, sko. Svo lögðu þeir á staðið hans og undan mér, sko, og já, þú bara, þetta ekki með einn dekka og svo það með þér. Og svona að gera lítið úr mér aðeins. En þess að var ég búin að keyra svona klukkutíma, þá þurfti ég, og þetta var sko hvítkóf, þannig að maður sá ekkert nema, eða þú sást ekki næsta staur, sko. Og ég kann að keyra svoleiðis frá því ég bjó fyrir austan, sko. Þegar svo á meiri leið þurfti ég bara að negla bílinn niður, þá voru þeir þessi stóru fínu síma og raflínu bílar stoppara í vegkantinu, sko. Og ég svona rólaði fram hjá þeim róliðum og skrúaði nefnilega gluggann og sagði, akkur að stoppa? Já, við sjáum ekkert, sko. Sjáum bara allt hvítt, sko. Ég segi, já, dekkin hjálpa ykkur nú ekkert við það. Já, þú veist ekki svona einhver móral eins og var hjá þér áðan, sko. Var ég með einhvern móral á? Þegiðu bara. Nei, sorry, ég var bara, þú veist, ég var búin að reyna að klára einhverja 3 setningar og fekk ekki að klára þeir. Sorry. Já, en þeir voru svona eitthvað höstugir, sko. Og svo segi ég, við bara heilsa og keyrði ég bara áfram, sko. Því ég kann að keyra í hvítum snjó. En hver kúnstin að keyra í hvítum snjó? Trú. Og þú sérðu ekki næsta staur, sko, þannig að þessar vetrarstaura sem sita niður, sko, og þú sérð hann ekki, það er óbúslega óþægilegt, sko. Þannig að þú þarft bara að keyra á ákveðnu hraða og trúa því næsti staur, þú er búin að gera þetta smá tíma, þá ferðu átta á því, sko, vest eða beygjan, sko, þá keyrir bara beint út á milli, sko, og ég reynu að yfirleitt að vera aðeins inn á miðunni, sko, þannig að ég lendi ekki út af í beigjunni. Og svo þetta bara þjálfun og tækni, sko. Eftir smá tíma þá ertu alveg rólegur að bíða eftir störnum, sko. Hann kom út úr kófinu, sko. Já. Og svo bara kemst upp á lag með þetta, sko. Og það breytir engu hvað með stór dekk, sko. Ef þú kannt þetta ekki, þá bara kemst ekki raskat, sko. Akkurat. Maður hefur oft keyrt svona, en það er gaman að heyra þessa lýsingu. Af því ég veit ekkert hvort ég kann þetta, en maður hefur samt oft keyrt milli Borgarfjarðar og Reykjavíkur í svona kófiða sem maður sá ekki raskat. Já, þegar ég var svona bjó fyrir á Egilsstöðum, sko, þá vorum við bara að æfa okkur, sko. Við höfum ekkert að gera nema bara að keyra upp alla sveitir, sko. Sumum kvöldum þá fórum við bara, sérstaklega var mikill snjór, sko. Þá fórum við bara að festa í eppana, sko. Við keyrum bara eins langt út og við komumst, sko. Kannast við þá pælingu. Æfa sig með jeppan einhver stað þar sem maður veit að maður getur alltaf sko óeði aðstoð. Nei, við hjálpum okkur, við kallum aldrei neina aðstoð. Við leystum þetta bara sjálfur. Svo sögðu við alltaf svona, já, ef allt 30 þá getur alltaf að skrúa jeppanum sundur og skrúa það saman á eiginu. Maður hefur oft sett því að sko aðstæði bara til að sjá hvernig maður ræður við þær, sko. Leika sér. Hvað er hann í gangi? Þetta er kranabíl. Já. Sokkið í. Þetta allt, þetta væri bara kólbannað Skandinavíu, sko.
Já, maður löngu búin að sjá einmitt með svona Síberíugrúsk að það eru bara alltaf lögmál sem eiga í Síberíu og maður fór svona átt að segja á því að þú byrði í mörgum þessum síberísku svæðum þá eiga bara þessar sósíalísku borgarreglur ekkert við. Nei, í kommunistaríkinu sko. Við erum að horfa inn í kommunistaríki og bara Sérðu kommenti frá Áskeri? Æ. Já. Einmitt. Hann þú ert alveg tekið í FA á taugum sko. Jæja, ég þarf að fara að sofa. Ég líka. Við erum bara að fara að bulla. Þú ert fann að láta mig æpa og öskra. Já. Ég er sérstaklega hæfileika til þess sko. Já. Það ekki allir sem að höndla það að tala við mig svona lengi sko. Já, hérna er vídeó sem býður eftir mér. Ég held að þetta sé 2 tímar maður. Hvað er þetta langt? Stendur það ekki? Þetta er svo Harlem hjá þegar maður sér ekkert það. Já, þetta er Lena River vídeó. Ég finn mér einhvern kofa einhver starfn á milli Jakutsk og Irkutsk og fæ mér riffil til þess að verja mig gegn björnum. Til að finna einhverja leið. Eina sem það þarf harklapest til þess að verjast bjúrókratinu sko. Finn einhverja gamla vindmjölu til að hlaða síman og GSM-samband, þú veist, einhvers konar, þú veist, svona, hvað heitir það, satellite-samband. Og lifir svo bara eins og hún hana... Hendi draslinn út, það er bara frís. Hvað heitir hún átti kettlingin hann upp í fjöllunum sem var svo fræg þarna maður, hérna... Hvað heitir hún áttur? Hérna kettling upp í fjöllunum. Hvað heitir hún? Síðan... Hvað heitir hún? Nei, vídeos. Já, það er hérna nú. Agafia. Hvað er það? Agafia. Þú með linkin á það? Já. Ég er bara með fínt leitavélarlink úr DuckDuckGo. Hún alveg sigraði heiminn fyrir nokkrum árum. Kemur þetta ekki? Jú, Agafia. Já. Bjó bara einn upp í fjöllum í 70 ár og týndi hnettur og söng sálma og daginn. Editing and adding pieces on my e-commerce site is quick. Svo var einhver kall sem hafði verið partur af einhverjum svona sovjaskum jarðkönnunarleiðangri sem hafði orðið ástfanginn af henni 50 árum áður og þegar hann fór á eftirlaun og var komið farin að missa fæturnar út af sykursýki og þá flutta hann í annan kofa steinsnar frá hennar. Þannig að þau svona stundum töluðu saman og stundum ekki en hún færði honum alltaf hádegismat. Ja, поэтому пока слышим разговор. Svo var hún komið með benign krabbamein í annan brjósti þannig að það var orðið risa stórt sko. Þá var margbúið að bjóða henni það að fljúga með hana til Irkutsk til að uppskur, nei, ég finnum ekki svoleiðis djöfla, þú veist, dímonisma sko og það var þegar maður var að við því að sko hún elskaði að færa þar ef einhver myndi færa henni kartöflur sko en það var sérstaklega tekið fram passaði á því að sé ekki strika mörki á umbúðunum því að hún getur ekki neitt sem er með merki dýrsins þetta er alvöru sko alvöru þessi sko en þetta er nú kannski aðeins of langt sko. Nei, þetta er málið sko. Þetta er fólki sem að kanna á lífið sko. Já, ég trú ekki að hún hafi lifað neina í 70 ár. Þetta er alveg pottitt sviðsett og í einhverju social engineering pælingu. Svo náttúrulega er þeir orðin svo sturlaði núna að þeir myndi bara dróna hana í dag sko. Já, þetta er kallinn sem flutti hann upp þetta sko. Já.
að segja frá því þegar hann kynntist fjölskyldunni sem hafði búið þarna, sko. Þau hafði verið þarna foreldrarnir og 3 dætur, en svo dóu þau öll bara á 1 eða 2 árum úr einhverju pest. Herra, ég þarf að horfa á þetta. Þetta æðislegt. Ég held að þið vissir að þessu. Nei, ég vissi alveg að þessu. Það er þarna 2 heimildaskeið til að mynda. Vice gerði eitt og annað RT gerði eitt, sko. Já. Nei, mann er bara verskjar, sko, það er ekki hægt að búa svona, sko. En gaman að sjá að þetta til. Þetta er fólk sem ég ber virðingu fyrir, sko. Úlan út er alveg nóg, eða Jakutsk, ef að maður leggur í að fara svo langt, sko. En eins og sér það markas, þessar myndir hérna af, sko, Highway to Hell, allar þessar gellur hérna á möndrótinu, þetta er bara markasetning, það er verið að reyna að lokka fólk til að flytja þangað. Þeir gera þetta með Petrograd á Kamchatka. Þeir stilla upp mjög flottu myndum til þess að gera Petrograd mjög heillandi. En ef þú skoðar betur, sko, landflæmið í kringum Petrograd á Kamchatka, þá sér það er ekkert búandi þarna, sko. En þegar rússar voru að markasetja fyrir 4 árum að Putin auglisti það, sko, ef að þeir sem vilja flytja til Síberíu fá bara frítt land og styrk til þess að stofna búskap, það var allt á Kamchatka. Það var ekki á þessu svæði milli Úlan-Úti og Jakut, sko. Já. Og svo er náttúrulega, hvað heitir aftur Gyðingaríkið? Ég var nú alltaf að tala það á tímabili. En málið er það, sko, að þeir ætla ekki einu sinni að leyfa svona. Veist maður, þeir fóru og lokuðu fyrir kirkjugriðin og þetta leiðverða allt saman dróna til helvíti, sko. Þessi elita í dag er orðin svo sturluð, sko. Já, þetta er ekki lengur innan tengslu við veruleikann. Ég held að eina niðurstaðan verður bara það verður bara eitthvað að gefa eftir, sko. Já, það hlýtur að gera það. Já. Birobidjan. Jewish Autonomous Oblast. Já. Hvað er það? Það er Birobidjan og ég sendaði link aftur. Sko, það sem ég var að reyna að byrja að tala hana áðan var að, sko, þú veist, ég veit ekki hvernig þú veist, þegar siðmenning, sko, siðmenningin er í siðrofi, þú veist, það er, sko, fólk náttúrulega veit ekki mun á menningu og siðmenningu og ég er leiður á að útskýra munina því, en þú veist, þegar siðmenning hrynur, hvort það er rómverska heimsveldið eða eitthvað annað, menn líkjaði alltaf við rómverska heimsveldið, en við vitum náttúrulega núna að rómverska heimsveldið var aldrei til. Þú veist, það gerist eitthvað þegar að borgarmenning hrynur. Það sem er óvenjulegt núna er að það er gerast á heimsgrundvelli. En það sem að ég tel mig vera búin að sjá á síðustu 5 mánuðum er að þetta er ekki endilega gerast á heimsgrundvelli. Það er verið að targeta kákasísku menninguna, siðmenninguna. Þetta er alltaf niðurstaðan á lýðræði. Það er alltaf 50% af fólkinu sem að hefa það bara nokkuð gott. Og svo er alltaf með einhverja sem er ekki að meika það, sko, í þínu kerfi, sko. Og þá eins og rússarnir, þeir eru það bara, ok, við sendum það bara til Síberíu þá, sko. En þetta ógeð sem er núna, þeir bara, við bara sprautum þetta fólk í gröfuna, sko. Þetta er alltaf sama vandamáli, sko. Við hérna bara splunkun í bíl. Já, núna er það Skalinn, sko. Þetta er náttúrulega allt gyðingar, sko, sem að fluttu eftir 1927. Þetta var alveg risastór byggð þangað til Ísraels fjármagn lokkaði mjög stóran hópa þessu fólki til Ísraels. Hvað er þetta, segir það? Þetta er í beyjunni á milli Irkutsk og Úlan-Úti. Þetta er þarna suður undir þarna, hvað heitir borg, flótaborgin, nei, ekki Arkangelsk, nei, ég ruglast að þeim Arkangelsk er við Hvítahafið, Sevastopol er á Krímskaganum og svo gleymi ég alltaf nafnin á flótahöfninu hana. Ef þú zoomar inn þá sjáum við nafni. Ég gleymi alltaf þessu nafni. Sorry með það. Ef zoomaðu lengra inn. Það er alltaf nálægt Bandaríkjanna, sko. Nei, zoomaðu það aftur inn. Mér langar að sjá Vladivostok. Vladivostok.
Þeir eru sunnari með myndi. Ég myndi að þeir hefðu verið norðar, gyðingarnir. Hvaða land þetta? Norður-Kóru? Já, það þarna við hliðina. Það nú áhugavert land. Akkur flytjum við ekki til Norður-Kóru? Það örugglega mjög fínt, sko. Ég held að allar sögur af Kim Jong-un séu ýktar. Já, allar lega Ég held að, svo náttúrulega að sjá það að all elitan á Vesturlöndu sem var alltaf að segja hvað Norður-Kórea væri ömurleg eru núna bara herrum eftir þeim, sko. Það engin Kim Jong-un eða hvað hann heitir. Þetta bara allt sem hann lígi frá upphaf til enda. Það bara CIA-leikarar, sko. Svo bara einhver kallan sem stýra landinu og bara, hvað meinar þú? Hvað er þetta sem alltaf er að Ég hef alltaf verið á þeirri skoðun að nasistarnir hafa ætlað sér þegar þeir væri búin að sigra Sovétríkin að færa alla evrópsku gyðingana með valdi til Birobidzjan. Hver nennir að standa í allir þessu vesinni maður? Ég skil það ekki. Það skil ég ekki. Hvernig nennir einhver að vera að pæla í því hvernig annað fólk lifi lífinu? Já, plana sem er að reisa ykkur steinskilti í Georgíu bara að fækka mannkinn í 500 milljónir. Svo verða það að kokka upp þessi lyfjafyrirtæki og eitur þess að gelda fólk og bara allt þetta, what the fuck for, sko. Bara, og þetta fólk allt svo ríkt, sko, það getur bara, það er með allt, sko. Bara 100 hús og 15 skemmtiferðaskip og allt og ræður öllu og bara, ræna börnunum á fólki og ræna heilsuna á fólki og þetta eru bara færustu fávita heimsins. Það er enginn sem að stendur sig eins og vel í fávitaskap á þetta lið, sko. Já, og líka þetta meginströmm skólem sem að verið bara trúa hvaða vitleysu sem er. Bara hvaða vitleysu sem er, alveg sama hversu fáránlega hún er. Þetta eru bara fávitar, sko. Og til þess að fá að vera... Svolítið annar kultúr hérna á húsum og fleira. Já, þetta eru rússneskir gyðingar og úkraínskir gyðingar sem að þáðu að flytja til Birobidzjan upp á 1927 og voru fram yfir 1960 bara búa þarna til mjög flotta svona síóníska byggð. Ég veit ekki hvort það var eitthvað orthodox eða ultra-orthodox sem fór þarna, ég hef ekki kynnt með það vel. Þetta ekki síónistar, eða? Nei, ég get ekki, ég þori ekki að fullera það, ég hef ekki sett mig inn í það. Það sko, þessi byggð nánast lagðist í eyði eftir að Ísraelar dældu peningum í þetta fólk, sérstaklega upp á 1990 til að flytja til Ísraels. Sjáðu hvað þetta er fallega byggt hérna meðfram allt saman. Þannig að það eru bara 16 til 20.000 gyðingar þarna núna, sko. Þetta tæmdist nánast byggðin. Það var bara Ísrael bara dældi peningum. Ef þið viljið koma til Ísrael þá fáið þið bara hús og garð og byggðir á landnemabyggðirnar á Vesturbakkanum og bara komið, þið fáið allt frítt, það verður allt gert fyrir ykkur, sko. Þannig að þeir fóru. Við sérðu dauðar hérna, það er ekkert fólk hérna, það er ekkert að gera. Já, þessi byggð, ég er að segja það, Ísrael nánast lagði þessa byggð í eyði. Þú veist, Ísrael, sko, síónista Ísrael kæri sig ekki það neitt viti af þessu héraði. Þeir eru búin að kerfisbundi reyna það í 40 ára að útrýma þessu. Alveg eins og þeir var reynt að útrýma Ben Ísrael í gyðingunum frá Eþíópíu, þeir var reynt að útrýma Jemen í gyðingunum, þú veist, Bombay gyðingarnir, þú veist, þeir létu, helmingurinn af þeim sem létu blekkjast og fluttu til Ísrael, fluttu aftur heim til Bombay. Kalkútta gyðingarnir nánast þurrkuðust út. Hluti af kínversku gyðingunum þú veist, það var eiginlega, sko, kínversku gyðingarnir, ég veit ekki almennilega með þá, ég held að það verið eitthvað í kringum þriðjungurinn sem lét gleipast, en Ísrael hafði lítinn áhuga á að fá þá. Þeir kærðu sig, sko, þeir áttuðu sig á því að þeir fengju þá myndu svo mikið af askinasiggyðingum í Ísrael vita af þeim. Þeir gátu ekki þakkað Jemeni gyðingana eða Ben Ísraeli gyðingana því allir sefartím og askinasiggyðingar vissu af þeim, en það vissi enginn af indversku gyðingunum eða kínversku gyðingunum. Og sko, askinasi-síónistar kæra sig ekkert það neitt viti neitt nema bara, þú veist, það er alveg rosalega heilaþóttastarfsemi sem er í gangi þarna með þessa menningu. Þú veist, þessi síónistar hafa settu sér það markmið 1998 að útrýma gyðingu þá. Þú veist, þetta er partur af löngu plani. En hérna sérðu heilbrigðiseftirliti, sko, það er enginn að selja melónur út á götu, sko. Ég finn bara heilbrigðiseftirliti hérna.
Já, þetta ekki mongólar. Það er engir húdlausir bílar. Þetta ekki mongólar, þetta eru evrópskir gyðingar. Ég myndi ekki vilja fara hingað, sko, og bara. Ég bara ekki heilbrigðiseftirlit og eftirlitsinnaðinn og þetta pakk, sko. Já, ég veit. Við erum alveg á sömu líðinu með það, en ég horfði á mikið af viðtölum þegar ég fattaði ekki að þetta var til fyrir út af fyrirlestri en að leiti Michelle Renouf sem ég held svo mikið upp á. Hún fjallaði þetta í einhverjum fyrirlestri og hefur oft minnt fólk á þetta. Hún eiginlega svo eini sem ég séð ykkur starf fjallum með það. Ég held ég að við heyrt ykkur starf einn amerískan rabbín að minnast á bara smá viðurkenningu þetta væri til. Ekki einu sinni últraorþódox sko, netur í kartagyðingar vilja tala með það sko. Þetta er eitthvað sem ég að segja þér að borgin var nánast tæmd. Það var bara, þú veist, borgin var bara smúluð með Rothschild farmiðum og Rothschild sko lofurðu. Þarna getum við fengið íbúð sko. Við þurfum bara að setja upp hérna Hanúka og fara í synagóguna sko. Það er fullt að gyðingum að það. Ég sá fullt að viðtölum með það sko, sem að viðhalda jiddískunni og viðhalda gömlum siðum og vilja ekkert fara til Ísrael og sakna þess hvað mikið af fólki lét blekkjast sko. Bara, þetta er svolítið merkilegt, maður ekki bara rent svona ekki borginar sko. Og ég vil bara vera það sem að einhver út á götu að selja bara melónur og hérna það er ekkert lífi, þetta er allt svona sterælt og heilbrigðiseftirlitið nefnir niður og öllu. Nei, já, þú ert algjörlega miskilegt, það er bara þannig. Þetta er ógeðslegt, ég vil ekki sjá svona bílar bara í góðu lagi, sko. Hvað er það? Hvað er þetta allt svona, það er greinlega búið að skoða þennan alveg bak og fyrir, sko. Stóra vandamáli þegar fólk var að flytja þarna voru moskítóflugurnar. Fólk bara sagði, það var bara með við vorum að ræsa fram margar mýrar og búa til einhver bíli til þess að búa til búskap þá og bara menn voru jetnir lifandi á sömurinn af moskítóflugum, sko. Já. En þannig fyrirheitnalandi í dag ef maður kemst fram hjá bjúrókratinu í Moskvu. Það ekki bara að senda bréf og skrifa. Sækjum, það nú rússnesk sendir þannig bara í hverjunni það Eru þeir ekki á Keflavíkurflugvelli? Skrifstofu? Það veit ég ekki. Ég geta spáð í þetta. Það liggur beinast Ég er hættur að spá í hvað er að gerast þetta í 3 mánuði. Já. Ég ætla nú bara að loka þetta ógeð, sko. Hérna er mín borg, sko. Hvað var þetta? Já. Allir bílar í skralli, húdlausir og allt handónýtt, sko. Þannig er lífið, sko. Ég nenni ekki að vera í sterilu heilbrigðis eftirlits. Ég fæ bara ógeð, sko. Nei, svona, það sem ég ætlaði að segja, svona menning hrynur, hún hrynur innanfrá, þú veist, því að sjáðu bara Evrópubandalagið, það var frétt á RT fyrir viku síðan, þar sem rússneska ríkjasambandið var að gera opinbera kvörtun til Evrópubandalagsins og nú lýsti Lavrov því yfir fyrir 2 árum að þeir eru ekki einu svona viðhalda sko utanríkissamskiptum lengur við Evrópubandalagið lengur við sko. Þeir rússar eru bara búin að lýsa frat í Evrópubandalagið, það er áenga framtíð. En það er núna að lýsa því yfir nýjum tollalögum sem er að taka gildi núna, sem hafa það markmiði á árinu 2030 til 2050 verður evrópskur iðnaður, evrópsk efnahagslíf og bara allt sem heitir evrópskt eitthvað lagt niður. Gjörsamlega. Bara gott. Og það rinni bara þetta great reset, er bara æðislegt, sko. Bara að hafa þetta eins ógeðslegt fasista ríki og hægt að hugsa sér, sko. Já, það er þannig núna og það er óhjákvæmilegt að þetta er smá tíma. Þetta er bara spurning tíma. Tekur 1 ár, 10 ár, 15 ár, 20 ár. Þá fattar fólk að hvers konar viðbjóða er búið að vera að lifa við síðustu 40 árin og gerir eitthvað til að snúa í við. Það eina sem ég var ágjur að vera hvort það verður gert með ofbeldi. Það eyðileggur meira heldur en það lagar. Þú veist, homo sapiens sapiens. Það verður gert með, sko, ég gerði nú vídeó um þetta, hljóðlaus og oft fyrir þögulstríð, sko. Þetta er alltaf þekkt, sko, hvernig þetta verður gert, sko. En það var mjög gott vídeó. Það er að kemtræla mjög mikið núna, sko.
En það var mjög gott vídeo svo gerður daginn þjóðarétt og það hlutur sem maður mætti tala meira Hvað var það? Það var bara þú gerður það fyrir viku og hálfa mánuði. Mjög stutt vídeo, 20-25 mínútur. Ég var búinn að bókamerkja og hugsa, já, þetta efni til að tala betur Þetta líka skilt ýmsu sem þetta skilt ýmsu sem við talaðum áður og hreyfðir veltir við steinvölu sem mjög gott efni til að pæla í. Já. Og ég ætlaði mér að gera smá heimavinnu en ég geti tjáð mér Ég með auglýsingar en þeir borga mér ekkert fyrir það. Og það sem gott að fá þetta á vídeo og það verið að reyna já alltaf verið að svíkja mann eitthvað YouTube spilar sem þetta auglýsingar á vídeo mín borga mér ekki neitt Þetta allt svo óæðalegt Þetta allt saman þjófar og bara dusilmenni og viðbjóður Þjófar, ræningjar, legarar, morðingjar og þetta siðmenningin í það Stelarar, slátrarar og eyðarar. Já, þetta sem sagt, siðmenningin komin í kringum sjálfa sig og orðin frumskólalögmál. Sjáðu bara þessa mynd. Listaði bara hræðilegt sko. Það hræðilegt að sjá þetta og hræðilegt að sjá þetta. Þú varst með flotta mynd af þarna yfir hjúkkunum daginn. Hvað var það? Var það ekki mynd frá þér? Þarna sprautu hjúkkunni. Hérna, þessi mynd hér og þetta eru myndir sem ég get prentað á stríð eða póster eða eitthvað fólk vil kaupa því að setja á ból eða eitthvað Manstu þetta myndinni á mokkamyndinni með ditta disko og spila undir þegar allir fóra fór sprautunamið veit fólk ekkert skilur fólk ekkert hugsar engin neitt Ég finn það bara þegar við erum að tala saman núna, ég bara, hugum minn, ég bara ekkert lengur í haughúsinu, Ég bara, bara þetta haughúsapakk bara, mér bara kemur ekkert við, hvað í gangi, Það er ég er búin að reyna að tala fyrir 10 ára fólk vakna og það bara, Já, ég hættur að spá í það. Ég bara að spá í vitnisburð. Ég hef eingöngu áhuga á vitnisburðunum sem þeirri súlu sem reist. Ég hugsa að ég fari bara meira að stýrast yfir svona áhugaverðar sögur, Þetta er rosalega áhugaverð saga. Að jólasveinninn sér konum frá sveppum. Það alveg rétt, eina leiðin að tala eitthvað sem áhugavert sem varðar leiðina út. Ég fer bara að mæla með eiturskotum, bara takið öll 15 sem búið að plana. Núna þeir sem eru búin að taka 2 bóluefni og taka ekki bústerinn, þeir ekkert bólusettir, Þeir sem taka ekki búster nummer 2, þeir ekkert bólusettir, Og þeir sem taka ekki búster nummer 3, þeir ekkert bólusettir. Svo var Pfizer að tala pillur, 2-3 pillur á dag, Þessi störglun alveg, maður getur ekki lýst þessu. Það ekki hægt. Það ekki hægt að lýsa þessu. Störglun orðið svo algjör. Hún er svo gegnsýrð. Það eina sem mér finnst útskýra þetta demon possession. Og ég var þess vegna var ég að minnast á áðan þegar ég byrjaði að sjá þetta fyrir nokkrum árum sá ég þetta kerfi sem núna er að framkvæma og maður áttaði sig einmitt á þessu ónáttúrulega með það og maður hugsaði við erum komin á þann stað að það hægt að taka eina ákvörðun hjá einni stofnun og your life as you know it is finished og það það sem við erum að upplifa núna, það hefur verið gert og mér er stórmerkilegt að þeir sem eru mest að blæða fyrir það eru í algjörri afneitun. Þetta bara haughúsið, Þú getur, það álíka líklegt að þú finnir skynsemi eða heilbrigða hugsun hjá þessu fólki og að finna skynsemi og heilbrigða hugsun
í Haughúsi sko. Já. Það eru svona meiri líkur að finna eitthvað vit í Haughúsi sko. Já, maður verður svo demoraliseraður sko, svo fer maður að vinna mitt í því, þú veist, maður orðinn demoraliseraður út af þessu og þá þarf maður að vinna í því sko, að fara úr fangbröðum með þetta skrimsli og finna einhverja aðra leið, gera grína þessu og öðru hvoru en að fara að finna sér eitthvað annað til að tala um, eitthvað annað til að horfa á. Þegar maður áttar sig á því að það er partur af prógraminu er að fá fólk, jaðarfólk til þess að vera í fangbröðum við þessa vitleysu. Það skiptir engu máli hvort að þú ert á hringgeggjunni eða stendur við hliðin á hringgeggjunni og mótmælir hringgeggjunni, þú ert samt partur á hringgeggjunni. En veistu þú að það voru sprautur í Johnstown? Nei. Var þetta ekki drinking the Kool-Aid? Nei, það voru sprautur. Þetta er allt saman, það eru sprautur og þannig að það eru fólk dettandi, þessi var bara þvinguð í bólusendingu sko. Ég hef séð eitthvað vídeó þar sem unglingar voru þvingaðir bara hágrátandi í þetta sko. Já. En þetta er alveg ótrúleg sjálfsafneitun og sko siðrofið er orðið hið varanlega ástand, þannig að það er orðið físískt ástand, það er orðið, þetta er það sem ég minnst þessi samlíking með svarta ljósið frá píramídunum lýsaði best, það er orðið, myrkrið er orðið áþreifanlegt. Hérna er Dígal, 317, 214, 2025, 133.000. Og þetta er sko hernaðarkomplexin, þeir eru búin að taka þessa síðu niður núna þetta. Það er cirka 360.000 Íslendingar núna. Mínus þá 133.582 samkvæmt áætlun á að drepa 226.418 Íslendingar. Það er bara áætlunin er hérna svart á hvítu sko, eða svona svart á gulu kannski. En þeir ætla bara að lækka með 1 billjón hérna. Hvað er þetta mikið? Þeir ætla áfram að vera í 6,7 billjón í heiminum sko. 7,1 mínus 6,7. Þetta er bara 400 milljónir sko. Þetta er eitthvað skrítið sko. Já, það er alltaf komið núna í 8 billjónir. Þannig að ef við segjum 8 í dag. Kannski komið í 9, ég veit það ekki. 9 mínus 6,7. Já, það eru 2,3. Það eru efri mörkin á því sem að okkar vísindamenn hafa verið að segja. Þeir hafa verið að segja að efri mörkin eru 2 billjónir. Sko. Það stemmir ágætlega við þessar tölur hérna. Sko. Eins og ég sagði hérna, það eru á milli 200 milljónir og 200 billjónir sem munu deyja, sko. Það er áætlunin, sko. Bara með það sem er búið að eitursprauta í dag, sko. Hérna er að taka 10% af eitursprautum, hérna er að taka 90% sem munu tapa lífinu, sko. Það er spanið hérna á milli. Og ég held mér þess að á Íslandi hafi gengið miklu betur með mínusmerki fyrir framann, sko. Sko ég held að það fækki meira en 133.000 sko. Það eru bara 50.000 eftir eitthvað. 90% eða ekki, hvað er þetta? Hvað var stór hluti bólusettur? Ég man það ekki. Ég hættur að pæli. Ég hef ekki pælt í þessin í júni, júli. Nei. Ég hættur að pæla í svo mörgur sem er í gangi. Sko. Ég bara að pæla í þeim pælingum sem að ég seti í vídeóum mín og það er ekkert að gera með hvað er í fréttum eða hvað einhverju aðrir að tala um. Ég bara er í samræði við sjálfa mig. Já. Og er bara sáttur það sko. Það er samið á mér sko, það er samið á mér að það er að koma einhver vatnaskil sko, ég bara, eins og heyrir á síðasta Harmageddon viðtalinu, ég bara ægin enn ekki að tala um þetta COVID, þetta er bara, ef ég vil drepa ykkur, það er bara go ahead sko, ég er ekki að rökra þetta meira sko.
Þú þekkir þetta líka því þú hlustar á vídeó minn, ég löngu komin á þann stað býtuði veruleiki, hvað það? Ég veit ekki hvað það veist, ég bara áhuga fyrir, þú veist, það bara eitthvað ferðalega sér á, ég hef gaman að því punktur, þú veist, you keep your truth to yourself, sko. Það alltaf gaman að hjóla í gegnum svona hugmyndafræðið skafla, sko. Það bara gaman. Já, þetta bara frumspekilegt ferðalag, ferðalag frá huglægum rökum yfir í hlutlæga raunhyggju. En ég vil frekar gera það í metafísik. Ég vil frekar gera það í metafísik en í físik, því ég trú ekki lengur á físikina. Ég átta mig alveg á ramma físikarinnar, en ég átta mig á því að það gerist ekkert í físik á þess að vera í metafísik. En fólk sem ekki skilur það ekkert að vera hlusta á mig og ég hef ekkert áhuga á því að það hlusta á mig. Ég hef ekkert áhuga á því að vera í einhverju samræðu við annan fólk og það sé að pæla. Ekki lengur. Ég er búin að segja allt sem að mér finnst þurfa að segja, en núna ég bara að tala við sjálfa með það sem ég gaman að segja. Sko. Og ég þakka hverjum degi þessum hundurinn minn hefur góða heilsu og ég að, þú veist, stóra málið frá viku til viku og ég að fara 2 svar í sund þessa vikuna eða 3 svar eða kemst ég upp með að gera það 1 sinni eða, þú veist, þetta bara mjög skemmtilegt viðfangsefni að velta því fyrir sér hvað ég fer oft eða í sund þá vikuna eða kemst upp með að gera það sjaldan, sko. Nú er þetta fjúka í mig, sko, því að ég er ekki með neitt sundina, sko. Það er alveg hræðilegt, sko. Já. Engin heitupottur eða neitt, ég bara með sturtu. Já. Það er ekki sænsk sundlaugina sem allt er landvolt, sko. Já. Og ekki að því að vatnið er stilt henni, heldur að því að það er svo mikið land. Já. Jón vinur okkar var nú að segja mér daginn að hann væri konar einhverja nýja reglur í Svíþjóð hænsnahald, sko. Og hann ef ég man rétt á líkt hann í við að ligga og þurfa að skrá hverja hænu. Já, hann var að segja það skrá hverja hænu og bólusetja hana. Veist, þetta er ekkert líf, veist, það sem ég horfi svolítið á, ég var nú að horfa allir á mynd frá vinafólki, að vinafólk mitt var að halda búið á afmæli og ég var að horfa á þau og þau höfðu voru gaman að því sumar að birta myndir á Facebook ferðalögum sínum til erlendis af því þau eru bólusett, sko, ýmsar myndir sem að ég sé fullt af svona þessu vaxmjútans fólki verið að birta, sjáðu hvað lífið okkar er æðislegt í bólusetta heiminum. Og það var nú einhver að birta einhverja upplýsingar í dag á Facebook sem að hann vildi meina að hann hefði upplýsingar að það væri 30% af sprautunum á Íslandi hefði verið salæn en það var engar heimildir fyrir því svo það er bara eitthvað fullyrðing en sko fyrir mig skiptir engu máli hvort það er saltvatn í sprautunum eða ekki, það skiptir nákvæmlega engu máli hvort einhver deyr af þessum sprautum eða ekki, það sem skiptir máli að þetta er ekkert líf. Það sem Vesturlönd og vestræn menning er orðin í dag sem gerðist ekki í hittifyrra, þetta er búið að vera stigvaxandi í ofrisi í mörg ár. Ég byrjaði að tala með 2014 að Sturlun myndi tvöfaldast ár frá ári þangað til hún myndi hámarkast í einhverju vitleysu. Sorry, I told you so, og svo náttúrulega var maður í mörg ár að reyna að rökstyðja hvað maður á við með þessu, með alls konar útskýringum og pælingum og núna er það bara komið á daginn. En það skiptir einhver máli, COVID-19 er bara toppurinn á risastórum ísjaka eða drulluhaug sem hefur verið að safnast upp lengi. Og það er ákveðin lögmál það hvers vegna þetta gerist og hvernig það gerist og þau hafa verið þekkt í lágmark 3000 ár í skráðri sögu vestrænnar menningar, Kákasusmenningar. Því að þú veist, nútíma menning er Kákasusmenning, holt og bolt, og hefur verið í stigvaxandi í 6000 ár. Ok, bottom line, lífið sem við þekkjum núna í vestrænu menningu er ekkert líf. Og svona, menningar siðróa því tagi sem nú er að hámarka sig, endar á að falla inn í sjálfa sig. Það er bara náttúrulegt lögmál, það er ekkert með neina trú að gera, ekkert með neina samsæriskenningar að gera, ekkert með neina sannleika að gera. Þetta er veruleikinn. Þetta er hið raunverulega. Og
og það bara þannig og það annarkvort hverfur hún inn í sjálfa sig með látum eða með hugsun. Það þetta stílfæra hérna úr biblíunni, hvað gagnar það manninum að eignast allan heiminn ef hann glatar sjálfum sér, sko. Já. Það má segja núna líka hvað stóðaða mannin að eignast alla gjaldmiðlana þegar að gjaldmiðlinn einskis verður, sko. Þessi seðlar, þessi gjaldmiðlar sem fólk að eldast við með bankan alveg, sko það verður sko, síðast var bail out, sko, nú verður bail in, sko. Það verður bara, og það þetta Polygon hjá hérna Economic Forum, sko. Hvað heitir það? Cyberpolygon eitthvað? Já, Cyberpolygon. Að það sko, það bara, þetta voru hakkarar frá Rússlandi, sko. Já. Og nú bara, nú bara þeir eyðilögðu allir bankasystemi, sko. Já. Þetta er ekkert líf og svona lagað þetta ofrisið. Þetta er bara rosa operation, sko, hjá Klaus Schwab. Kannastu við þegar þú hefur séð svona, þegar kúla fer upp í loftið, en skotið upp, þú sér þetta líka með skíðamenn sem æfa stökk, þú ferð ákveðið mikið upp, svo kemur svona moment, þar sem þú stoppar í loftinu. Við erum þar núna. Það eitthvað intro á Klaus Schwab. Dear Hermann Gref, Your Excellency, Prime Minister Mikhail Mishustin, dear participants. Það svo ótrúlega hvað þetta Rothschild, sko, hann kemur á Rothschild fjölskyldu, sko. Svo sagt. En þú áttar þig á því að Rothschild fjölskyldan og breska konungsfjölskyldan koma bæði út frá Konstantín Mikla. Já, þetta er svo sturlað, alveg ótrúlegt, sko. Fæ ég ekkert hól fyrir Já, það er eitt af þínu snilda verkum, það er hérna Medici félagsleikurinn, sko, og þetta lið sem þessar stóru fjölskyldur sem létu sig hverfa, sko. Og ég sammálaður, Rothschild og Rockefeller eru bara vinnumenn í fjósinu þeirra, sko. Já, svo náttúrulega, þú veist, það sem búið að vera uppáhaldið hjá mér í sumar er Konstantín Mikli og the Christian Reset of Rome. Já. Heldur þú að það fatti allir þetta 80% tala fólk, 16% tala atburði og 3% tala hugmyndir, sko? Nei, ég held að fólk fatti það ekki. Ég held að fólk fatti ekkert. Mín persónulega skoðun er svo að þetta Gorgonamódel hefur verið sannað og það þýðir að allir sem inn í Gorgonagarðinum hugsa ekki. Nei, það var hann að falið 1%, sko. Já, ég veit það. Ég meina, þú veist, ég þekki módelið mitt. Já. Þessi fjóri sem eftir skiptast í 80-20, 3 og 1. Þú ert með síðan búin að búa til þín útgáfa af því og ég með mína og mér finnst bara gaman að því. Ég er hættur að pæli, þú veist, maður verður stundum, ég sagði það fyrstur, það er gaman að því. En bottom line er að djúpkáfinir okkar eru ákveðið collaboration út úr því að hafa komið alls konar áhugaverðar skoðanir, fullyrðingar, greiningar og niðurstöður. Og það búið að vera alveg frábærlega gjöfult samstarf á mínu mati. Skýtt með það, hver sagði einhverja setningu fyrstur. Og við höfum oft lent í einmitt svona momentum, þú veist, manstu því svo þarna þegar ég fór gjörsala á rönguna því þú fórst að tala einhverjum tungum í einhverju vídeói og ég hafði rosalega gott af því, sko. Og Gott að tala tungum. Já, ekki kvöld. En Þú ert bara hersing, sko. Ég er svo viðkvæmur. Það díla við þessa hersingu sem út með á bakinu. Ég er með tilfinningar. Ég er ekki með neina hersingu. Þetta er ekkert svona. En þetta er ferðalag sem ég þykir mjög vænt að hafa verið þáttakandi í. Já, ég er sammála því. Punktur. Þetta er rosalega pælingar, sko. Það er þessi gaurar sem að taka niður allt kerfið, sko. Það verður gert núna bara á næstu dögum, sko. Við erum búin að eiga von á því í heilt ár.
Við áttum von á því bara strax sumarið 2020. Já, óbúslega þetta tíma setja svona, sko. En þú veist að talandi hitt, hver sagði hvað fyrst, sko? If in doubt, þá sagði ég það fyrst, sko. Ok. Þetta svo í eltingaleiknum minn gamla, hvernig var þetta? Stick free, manstu? Þú manstu þegar ég rátt fyrir mér þá miskildur mig. Já, ég veit. Sjór. Nei, Spy vs. Spy og matblöðunum. Já. Það hjúpar á mig og þig svo vel. Minnum á það þegar ég var á Ísafirði, var að labba heim úr partí klukkan 6 morgunin, 5 eða 6. Það voru frægustu rónar bæjarins á bakari í trappunum, sko. Alveg á raskatinu, eins og þeir eru blessaðir. Og þeir voru að rífast á bakari í trappunum, sko. Hrinda hver öðrum úr trappunum, sko. Það ég er miklu meiri maður en þú. Páður á götunni, sko. Bjúk á götunni. Og rífast það hver mætti sitta efst í tröppunni, sko. Það var svona lessons for me, sko. Já, ég saknaðist 2018 var gaman að velta fyrir sér ýmsum pælingum og svona. Nú allt í einu þetta bara allt einhvern veginn farið til fjandans, bókstaflega. Já, bara þegar verið að labba með börnin til Mólok, þá svona hvað meina? Já, þetta er orðið svo sko kontrastin er svo absúrt en bottom line fyrir mér er sko samsæði snýst það að eyðileggja dúkánir fyrir okkur. Núna þurfum við að vera eitthvað fást við eitthvað svona vitleysu sem er svo heimskulega að það er bara, Max Siegel segir þetta, hann segir reglulega í vídeónum, mér langar að fara að tala um eitthvað annað en COVID, en það er bara einhvern veginn ekki hægt að losna úr því. Ég hef sagt þetta svipað, sko, ég er búin að vera að berjast við það heilt ár, að reyna að losna að þessari hringekju, sko, fara að tala aftur um eitthvað skemmtilegt og áhugavert. Það er margir vilja vera að fluga á þeim veg þegar þetta var ákveðið. Já, þetta er þess að djúka hann, sko, þetta er alveg að fara með okkur, sko. Já, hörðu, drepum bara helminga manginni. Þá þurfum að vera að fara að tala um eitthvað annað, sko. Var þetta Klaus Schwab? Já, bara dreifa á, bara það. Nákvæmlega, sko. Nei, postularnir 11, sko. Þú sér að þetta fer allt í gang leið og búið að fatta postularnir 11, þá fer allt í gang. Það er engin dulspegg í því, sko. Það er verið að fela þetta einhvern veginn í dulspeggi. Þetta er alveg bara borðleggjandi, sko. Já. Ég er ekki komin lengra. Nei. En ég er svo ánægð með Hoax. Mér finnst þessar myndir æðislegar, sko. Þetta er alltaf mína myndir, sko. Máttu vera stoltur af því. En má ég þá ekki sýna það sem ég er heillastur af? Hvernig fer ég í sharing? Ég er búin að leggja mig svo mikið fram við alveg frábæra vefsíðu. Hún er óbúslega svona advanced state, eða? Já, það er náttúrulega uppáhaldsvefsíðan mín, sko. Ertu með hann á skjánum? Ég er á öðrum glugganum núna, sko. Það er að bjóta linknum frá þér. Þetta er besta forritun sem ég hef gerð. Vefsíðu gerð. Þetta er svona gammalt vördskjál. Þetta er ultimate sophistication. Ultimate sophistication. Já, alveg sem ég bjóst þig. Þú ert alveg þarna, sko. Já, pröfa að segja mig á auglýsingastofu. Já, ég er vefari, sko. Já. This is not minimalist enough. Nei, þetta er algjör waste of space, sko. En sko versta við þar að því að þetta er vista á CDN-inu, þá get ég ekki gert POP. Það er ekki hægt að forrita þetta. Þannig að annars hefði ég get náttúrulega forrita á einhverju vefnum mínum eitthvað upload-dæmi, sko, þannig að endi samt fællin þarna, sko. Ég náttúrulega hef ekki nefnt að setja mig inn í streaming-optionið þeirra. Þannig að ég nenni ekki að fara að pæla í eitthvað svona technological, sko. Það er bara, right. Nei. Við ætlum, næsta verkefni er að læra að kveikja eld með tinnu og hníf og elda við einhverja lerkibúta sem er kveikt í með því að nota tinnu og hníf til þess að kveikja í einhverjum gömlum fréttablöðum. Já,
En ég held að þetta vefsíðu layout var einmitt mjög vinsælt sko í Síberíu. Big business. Shall I make website for you, Mr. Russian? I am accomplished website builder. Já. Þetta layout, sko, Síbería, þetta alveg bara nýjast. Wow, what? Getur þú gert þetta? Yeah. And see the labels, they are actually by an international standard. ENN and ISIS. It's an international standard. Það verið að spreða ykkur svona gulu. Mouse over effect. Mouse over effect. Minimalistin algjörlega misefnaðar hérna, sko. For ease of use. Easy to use. Já, þetta ease of use? Usability design. An international standard, language code standard. Eða tíma, eitthvað svona, hérna einstærð og önnur og svo þriðja, þetta bara algjört waste of time, sko. Það fyrir fólk sem með lesblindu. Já. Við erum ekki saman það. Já, lesblindu fólk sér mjög auðvitað líka. Það gengur bara fram að næsta bjargi, það sér ekki raskat hvað sem er. Það haldur på eitthvað defected good, sko. Bara beint í hugsuguna með það, sko. Já, ég þarf að fara á klósti, sko. Less is only more when less is almost nothing. Jæja, ég ánægður. Já. Þetta var gaman. En það að gera eitthvað svona alvöru minimalista, sko, það sem bara hvítur skjár, sko. En svo eitthvað punktur eitthvað, sko. Þegar maður ítir á hann, þá bara, wow, kemur eitthvað, sko. Það eru til linkar hjá mér sem eru þannig. Þú ætti að finna réttar stjörnu einhvers staðar á síðunni sem linkur í eitthvað. Ég stundum með það eins og hér og þar. Það er bara fyrir lesa því í gegn, sko. Það er bara advanced only. Fyrir það er bara advanced only. Það var einu svona Roland auglýsing, svona Roland hljómborð ykkur. Það var eitthvað nýtt með svona rosa mikið á tökkum, sko. Þá sýndi það svona píanóið eða hljómborðið í forgrunni, sko. Svo var svona einhver gaur sem ítti eitthvað svona takkandi stóran. Og þá var svona kjarnorkuflug að koma upp úr hafinu, sko. Hvað gerir þessi takki? Tengdu eitthvað kamp, sko. Ertu ekki búin að sjá rússneska vídeó eða gaurinn minna, bóndanum minna með eitthvað svona sjakk bíli eitthvað staðar og svo allt svona high tech undir því, sko. Já, það í öllum James Bond-myndum, sko. Þú veist að, allur úrgangurinn hjá okkur fer into the black hole in the center of the planet. Já. Sætasti róbótin hans var ástfanginn af traktornum. Hvaða mynd var þetta, segir þú? Ég verð ekki séð þetta, svona Russian svona eitthvað vídeó það segir að gera grína sjálfum sér og skemmtilega. Frá Síberíu. Ég man ekki hvað það heitir. Russian self-comedy vídeó. Já. Sjá hvort ég finna að vera bingo. Þú vilt fara að koma þér að lesa mokkan. Nei, ég finna það ekki, sé það ekki. Ég er bara að reyna að komast á klósetti, sko. Já, nei, þú veist, ég er löngu hættur. Ég var hættur fyrir 1,5 tíma. Ég er ennþá að skammast mín fyrir upprókuna á hann, þannig að ég er bara búin að vera með til skammar í kvöld, þannig að ég þarf að... Já, upprókun. Þannig að... Hvað er þetta að tala um? Við erum eitt við það. Nei. Sunna er löngu búin að gefast upp og minna á sig, hún er að halla sig núna, ég veit hún þarf að fara út greið. Já. Nei, það er bara lífið hefur sinn gang, sko. Þetta er opbúslega allt saman, sko. Mér þykir svolítið vænt alla aktivistana sem er að reyna að berjast til skrýmsli. Ég skilu þau voða vel. Já. Og ég vil einhverjum skaða þessu sprautum. Ég finnst það alveg ægilega sárt í hvað skipti sem ég sé að skaða þessu dóti. Það er, hvernig svo sem ég velti því, það er
það rangt að gera það sem verið að gera. Og svo það bara rangt. Áhrifin með geldingarnar, sko. Já, svo það og það náttúrulega líka partur af starfadæmi eins og með þetta glyfosate-dæmi og það alls saman. Já. En þú veist, ég skil alveg fólk sem segir bara, ef þið fóru sjálfviljug í sprautuna og allt það og eða ekkert betra skilji, nei, ég bara hugsa ekki þannig. Ég hef tilfinninguna, veist, ég ekki afneita því þessi hugsunni til í skuggana mínum, en þetta bara rangt, punktur. Segir hver? Ég segi það. Já, ok. Þeir sem að gera þetta segir þetta sé eina leiðin til þess að bjarga heiminum. Já, það rangt. Þetta eins og greiningin mín á... Nei, sko, það hefur enginn það authority. Það hefur enginn það authoritative domain. Segir hver? Ég segi það. Já, ok. Já. Þeir segja að þeir hafi það. Nei, þeir hafa ekki þá authority að lýsa því yfir. Ég hef það. Já, en þeir hafa allar kjarnanguðsprengjurnar og... Mér skýt sama. Sko. Mér skýt sama. Þeir geta ekki sprengt Abu Rawas píramídan. Þeir geta sprengt alls konar, sko. Já, það bara þannig. Nei, sko, þetta eins og greiningi mín hérna á brennunum hjá kaþólsku kirkjunni, sko. Og þeir trúðu þeir voru að hjálpa fólki, sko. Ég held að sé voða fáið sem hafa farið það djúpt í þá pælingu. Ég var að segja, sko, að bara að fara með fólk út á götur og brenna, sko. Voðalega það vont. Það er hræðilegt, sko. En þeir sem voru að gera þetta, þeir töldu, eða trúðu því, að fólk væri að fara í eilífan eld, sko. Þannig þeir hugsuðu það er þá betra að brenna í hálftíma, sko, eða klukkutíma. Það hefur engin maður vald yfir öðrum manni. Já, það mannkynssagan sannar annað, sko. Ef hún rétt, sko. Nei. Já, en sko, þegar verið að drepa þig, það breytir eitthvað hvort það rétt eða rangt. Það er T4, það er því vídeó sem ég gert T4, það á opphóðslega vel við núna. Þegar menn voru að segja að þetta var allt sem bara með engin vissi af þessu, en það er bara ekki rétt. Það eru til bréfaskriftir, það sem að vera að kvarta undan reiknum og kom svona hára fólki og alls konar líkansluti bara í strompinum, upp strompin, sko. Og fólk var bara kvarta undan bara, þeir ekki að laga strompin eitthvað. Irrelevant. Nei, en það er bara svipað ástand í dag, sko. Ég veit það. Það er bara nákvæmlega sem, það er bara að ég veit ekkert hvað er í gangi, sko. Það er bara alveg, útfarastjórinn sem að ég var að deila, hann var bara að segja, við var bara nú, ég vil alltaf svona rólegt hjá okkur, en núna við bara förum oft á dag á hjúkrunarheimili að hyrða upp lík, sko. Ég hef nú lagt þar það bollalekkingar að heimur bandamanna eru uppskera núna að hafa neitað að viðurkenna sína eigin glæpi á þeim tíma. Já, það er rétt. Alveg hárrétt. Þetta er dómur Guðs yfir síonistunum sem að nýtti sér fyrr og seinni heimstyrjöldina. Ég hef ekki fullyrt það. Nei, ég að fullyrða það. Já, ég hef ekki fullyrt það. Ég veit ekkert um það. En þetta er dómur Guðs. Ísraels ríki mun bara þurrkast út, sko. Það verður ekkert síónista ríki á þessu svæði, sko. Sjáðu bara það sem Zelenko segir. Hann er mjög vandvirkur í orðavali. Þegar hann svaraði Del Bigtree, þegar Del Bigtree svaraði eitthvað, sagði eitthvað út í Ísrael og Del Bigtree, þú veist, leið og, sko, það eru 2 punktar hérna. Annar er þessi að Del Bigtree segir eitthvað Ísrael og bla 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 og Zelenko segir bara í einni setningu Israel is a socialist state. Hann passaði sig að segja ekki Zionist state, sko. Israel is a socialist state founded on ungodly principles. Já. Ok.
síðan nokkur seinna kemur Selenko út í að segja svipað og ég hef verið að segja síðustu mánuð svona divine testimony kalla ég það. En hann lýsir því aðeins öðruvísi, en mjög svipað eins og spátumurinn í Jesaja englana sem fara heiminn og setja rautt eða hvítt merki á fólk. Vilja Selenko útskýri þennan guðdómlega vitnisburð eins og ég vil kalla það. Og þá segir Del Pictio, ég ætla að reyna að herma áttur yes, it's a spiritual thing. But, hann hleiðvörður, hann gatekeeper. Já. Hann skilur ekki þetta andlega dæmi sem við Selenko erum að tala En þú hefur ekki vald þó þú getur tekið þér kraft eða virkjað kraft. Þess vegna ég kalla þetta á ensku a force becomes power when it becomes conscious and respectful. Ég kann ekki ennþá orða þetta á íslensku, almennilega. Þó að það sem valdstjórnin kallar vald, það er lygi. Þau hafa ekkert vald. Þau hafa afl, sem allt annað. En hver þín skoðun þegar eins og núna með börnin, Foreldrarnir fara með börnin á fórnar stað? Mín skoðun mjög einföld og ég hef útskýrt það rækilega bæði vídeo og texta. Það einn af þeim textum sem ég á eftir að færa yfir á Hreimberg.is eftir ég eitti blogginu mínu. Eins og pappinn hana hjá Alex Jones sem var vælandi yfir syni sínu sem datt dauður eftir bóluefnin, Nú hann bara vælandi eitthvað, Þú fórst sjálfur með barnið á fórnar stað. Sagði Alex Jones það? Nei, en það má ekkert segja við þetta fólk, Já. Það má ekkert segja við þetta, Nei, Þú veist alveg mínu, Ég veist það. Ég er að spyrja, þú ert að segja að það sé ekki authority eða eitthvað, byttum við. Já, ok, þetta orðið flókið. Skerum þetta í sneiðar. Í fyrsta lagi það sem ég var að tala áðan með þetta með að uppskera bölvun bandamanna yfir sjálfan sér. Ég var búin að tala þetta fyrir nokkrum árum. Ég talaði þetta fyrir nokkrum árum þegar ég fyrst var búin að átta mig á því hvers konar viðrinni og djöfull í mannsmynd Winston Churchill var. Og þá ég líka við þá sem voru með honum í bandalagi. Og þegar ég var þá líka að gera lítið úr því fólki bæði á Vesturlöndum og sérstaklega hér á Íslandi sem voru með einhverja Churchill klúbba og hefja þetta ógeð upp til skýjana. Að glæpir þessara manna á tímum síðari heimsstyrjaldarinnar þegar þeir reynda hvítþvo sjálfa sig með því að dæma nasistana fyrir einhverja glæpi, hvort sem nasistarnir frömdu þá glæpi eða ekki skiptir ekki öllu máli, heldur að þeir voru að fela jafnstóra glæpi ef ekki margfalt stærri. Og þegar ég segi þeir eru uppskera blóðbölvun fyrir það. Það verður ekkert að gera í mínum augum, ég veit ekkert það hvort það er dómur Guðs eða engla eða vætta eða hvað það er. Alheimurinn og náttúran og jörðin og allur sá veruleiki sem ég þekki og hef verið að skoða síðan ég var 6 til 8 ára gamall, hefur ákveðin eðlislögmál. En eðlislögmál, og ég sagði þetta fyrir í kvöld, að sumt með ákveðin eðlislögmál er óháð endilega tímanum sem ein kynslóð eða 2 kynslóðir. Ég var nýlega að velta fyrir mér hvort þessi 3,5 dagur sem að tala í Opinberunarbókinni, hvort það sé ekki bara merkingafræði fyrir 3,5 kynslóð. Alveg eins. Að þú fremur ákveðna glæpi sem brjóta hina náttúrulega göfgif, ef ég má orða það þannig, náttúrulegt jafnvægi. Og þú uppskerð fyrir blóðbölvun. Já, ef að meirihluti heimsins eða landsins eða hópsins ákveður að vera satanistar og bara djöfladyrkendur og dyrka það að drepa aðra, þeir virðast nú ekki vilja drepa sjálfa sig, en svona
Þeir vilja drepa aðra eða fá aðra til að drepa sig sjálfa. Þeir drepa sjálfa sig með því að þeir fara gegn því sem ég myndi kalla í dulspygginni silfurþráðin. Þeir fara gegn sín eigin sál. Þeir meitla hana frá sér. Sko, það vilja allir vera kristnir en það vill enginn vera Jesú Kristur, sko. Það vilja allir vera kristnir, kristlegir, en það vill enginn vera Jesú Kristur, sko. Já, við erum að tala siðrof. Í frum kristninni, og það það sem að Pétur var að segja, sko. Víst bara, fyrir mér dauðinn bara ávinningur, sko. Og víst að því að þetta minnum á alltaf söguna minna konuna sem að bjó með drikkfellda görnum, sko. Já. Hún fór alltaf í kirkju á sunnudögum, alltaf bara eins og klukka, sko. Og hann þoldi þetta ekki, sko, kallinn, alltaf heima bara fullur. Svo einn daginn þegar hún að fara í kirkjuna, þá býður hann bara eftir henni í forstofunni með skambissu í andlitinu á henni, sko. Þú fer nú ekkert á samkomu í dag, vina. Og þá segir hún bara, herðu, ég fer á samkomu í dag, sko. En þú getur valið hvort ég fer í kirkjuna og kem aftur tilbaka eða hvort ég fer bara beint til himna. Bara veldu núna, sko. Ég hef ekki tíma. Samkomin að byrja, sko. Já. Og það þetta, sko. Það vilja allir vera kristnir, en það vilja enginn vera Jesú Kristur, sko. Einmitt. Og þess vegna ertu bara með fullt haughús af aumingjum, sko. Já. Og það bara þannig það. Og það val þessara haughúsara. Og það bara þannig, sko. Já. Það næstu í engin kristin eftir. Það engin eftir sem að segja bara, já, betur dauðin en bara ávinningur, sko. Já. Það allir að reyna að fá ykkur að vinnu hjá valdstjórninni, sko, eða NATO. Bara rugl, sko. En svo ég svari hinu sem hún sagði með þessi börn. Ég lýsti því yfir strax og ég sá að þetta var í gangi. Ef þú tekur þátt í blóðförn á börninu þínum, þá uppsker þú náttúrulegan bölvætt. Ef þú tælir, lokkar eða rekur aðra í að fórna blóðið þínu, sjálfum þér, það er eitt, en börninu þínum, þá uppsker þú þennan bölmóð eða bölvun á eitt. Það verður ekkert að gera með einhvern sérstakann dómsúrskurðs hjá einhverjum ofurvætti. Þetta hið náttúrulega jafnvægi sköpunarverksins og ritningarnar, ritningar allra trúarbragða benda á þetta. Já, þetta þín skoðun, sko. Nei, þetta mín vitneskja. Þetta mín vitneskja. Já, sko, hérna, ef að tré fellur í skóginum og þú sér það ekki eða heyrir það ekki, og málinu óviðkomandi. Jú, sko, hvað eru margar fjöldagrafir í heiminum sem að enginn sá og enginn veit um? En það líka bara þúsundra fólki steindauðir, sko. Allir þessir vættir hafa krafið lúkningar. Allir, alltaf. Ég get alveg lofa þér því að þeir sem tóku þátt í glæpum Sovjetmanna í Austur-Pólandi veturinn 1939-40 að þeir hafa uppskorið fyrir þá glæpi sem þeir frömdu þar. Ég verði trúðina, en þetta er bara trú. Já, getur kallað hvað svo vilt. Þetta fólk sem að ég meina íslensku stríðsklæpamenninir sem voru í Afganistan, þeir eru allir bara að hafa það gott, sko. Þú veist ekkert um það. Veit ég ekkert um það? Nei, þú veist ekkert um það. Þetta lið sko með milljónur á mánuði og það bara í hárlægningu. Hvaða máli skiptir það? Nei, byrju, það bara í hárlægningu allan daginn. Og það þekkt staðreynd. Kallarðu það að hafa það gott? Þetta fólk hefur eitthvað samvinsku, heldur að þeim líði eitthvað illa. Hvernig heldur þú að fólki líður sem hefur eitthvað samvinsku? Því líður bara mjög vel. Já, er það? Já. Hvernig veistu það? Ertu einn að þið? Nei, ég bara sé þetta fólk. Já, hvernig getur þú vita það? Þú sér það bara á því. Ég held að þú væri með súpumannaugu og sæir í gegnum yfirborðið á þessu liði. Nei, þetta er bara mýta.
þú veist ekkert það. Heldur að Bjarni Ben, heldur þú að Bjarni Ben sem vill núna fá heilbrigðisráðuneyti, af því að þetta IMF aðgerð, heldur þú að Bjarni Ben siti heim á kvöldin og gráti bara með samviskubit? Eða hún Súsa Sturl hana og Katrín, heldur þetta fólk sé heim á kvöldin bara grátandi með samviskubit? Þú veist að spyrja mig mína skoðun. Ég ætla þá ekki að reyna frekar að útskýra hana. Jú. Nei, ég ætla ekki að gera það. Nei, ég bara aðeins að gagnrýna, sko. Þú mátt það, ég ekkert viðkvæmur fyrir því. Nei, ég meina, en raunveruleikin sá að þetta fólk ekkert að borga fyrir syndið sína, sko. Það bara Þú veist ekkert það. Þú ert ekki dómari í þeim leik. Ekki ég heldur. Já, til dæmis ef við tökum bara Bjarna Ben aftur, sko. Hann náttúrulega í kynslóðum af fólki sem að stundaði þetta, sko. Eða hefur stundað svona. Ég veit það. Já. Það er ekki bara eins og einhver einn brjálæðingur, sko. Ég einn af þeir bara gengur í ættir, sko. Ég einn af þeir sem hefur greint þetta. Ég til dæmis ég fellst alveg á kenningar það að Merkel sé dóttir Hitler, sko. Ég finnst það ekkert ólíklegt, sko. Nei, ég sé kenningar það. Ég finnst það ekkert ólíklegt. Ég vil líka sé það. Sko það ég sá nýlega talað það samkvæmt rannsóknum, þá þegar fólk búið að eignast svona 100-200-300 milljónir, sko, þá hættir það þegar það svona virðist að missa hæfileikann til þess að skilja ég skil ekki alveg þessa tengingu milli hafa það gott og eiga peninga. Nei, en þar þú ekki fjöldamorðingi, sko. Samviskulaus hjúkrunarkona eða læknir sem að sprauta fólk með baneitraðu dóti, sko. Þú ert ekki í því djópi, sko. Og þú getur alveg örugglega ekki sinnt því djópi, sko. Nei. Það að þú hefur samvisku, sko. Ég held það. Já, ég þekki þið nógu vel þess að vita það. Ég geti aldrei sinnt svona djópi, sko. Aldrei. Nei. Ég myndi frekar bara taka fyrsta skoti sjálfur, sko. Við erum þannig týpur. Þess vegna erum við alltaf vælandi hérna saman, sko, bara því að við erum, sko, með þessa árans samvisku, sko, og kristnu trú og einhverja standarda, sko, og við trúum því, sko, ef við gerum eitthvað þá kemur eitthvað karma og slær ykkur hérna aftur í hausinn, sko. Hitt fólkið sem við erum að tala sem að framkvæma þetta allt saman, það hefur ekkert svoleiðis. Það bara ekki til í þeirra lífi eða huga. Það bara ná árangri, sko. Árangri? Já, drepa 95% af mannkyni. Fyrir þessu fólk það árangur, sko. Þeir eru bara að keppa að því að drepa sem flesta af useless eaters and feeders. Það bara þeirra markmið, það bara þeirra vinna. Og fyrir hverja, það var talað það í 10-4, sko. Fyrir hverja 100 eða hverja 1000, þá var alltaf kampaðins veislaði yfir árangrunum, sko. Og þeir sem voru svona aumingjar eins og við, með tilfinningar og samvisku, eitthvað svona, þetta var allt sem að senda á frontline, sko, til þess að losna við þessa vilsinga, sko. Þeir sem voru eitthvað svona, já, þetta nú kannski ekki rétt, sko. Gengur þetta siðferðilega upp? Þeir sem voru með svona spurningar, læknir eða hjúkrunarna, þeir voru bara sendir fremst á vígstöðunar og sagt, herðu, sjáðu til þess að þessi fái kúlu í hausinn, alveg sem að hvort það kemur hinum meginn frá eða baka frá ykkur, sko. Má ég aðeins biðja þig að fletta upp í íslensku biblíunni. Já. Genesis kapli 4, vers 10 til hvað? 13, 15 þú ræður. Genesis 4, 10 og eins langt og þú nennir. Já, þetta trú, sko. Ok, ætlar að segja mér það að það sem þú varst að tala sé ekki líka trú. Varst þú að tala eitthvað veruleika? Ja, ég trúi því ekki að Bjarni Ben og Katrín og Súsa og þetta lið siti heima með samviskubit á kvöldin grátandi. Ok, þú varst að skilgreina á hann einhverja samvisku, ég veit ekki hvað það en sveina mín núna 60 út í þinnar og ég ætla að síða en ertu til að lesa þetta fyrir mig? Kapli 4, 10 til 12, 13, 14
Það er svolítið langt, sko. Kafli 4:10 duga mér alveg. Já, 4:10. Já, Genesis 4:10. Já, og Drottinn sagði, hvað hefur þú gjört? Heyr blóð bróður þins hrópa til mín af jörðinni. Já, punktur. Já, en byrju, þeir sem að trúa ekki á Drottinn, eða Guð, eða Jesú, þetta bara eitthvað rugl í þeirra huga. Já. Þess vegna við handónýndir í svona vélar andskotan, sko. Við myndum ekkert gagnast í því að sprauta börn, sko. Við myndum bara fara á æla á klóstið og bara vera veikir. Akkur er þetta svona æstur yfir því að fólk er að fórna börnunum sínum? Kemur það þér eitthvað við? Í raun ekki, sko. Nei, ég er bara að segja mína skoðun á því, sko. Út frá minni heimsmynd, sko. En ég er líka að segja það, sko, að börn andskotan, sko, þetta haughús, ég sé bara ekki vandamáli að þau séu að fórna sér og sínum börnum, sko. Eða, þannig séð, skilur. Það stendur líka í Biblíunni, sko, ég get fundið það sem að, fólk er bara, það er rosa margir sem deyja í Biblíunni, sko. Alveg risastóru hópar bara. Ég er svolítið bara allir drefnir, sko. Og Jesús sagði, þið þekktuð ekki ykkar vitjanatíma. Og svo bara drápust allir. Ef þeir hefðu þekkt sinn vitjanatíma, þá hefðu enginn þurft að deyja, sko. Þannig að, sko, við erum alveg sammála að þetta er rosalegt og við höfum sama grunn sem er trúarlegu grunnur í Biblíunni sem er í öllum trúarbröðum, sko. Þess vegna misheppnaðist núna að fá stríð á milli kristna og múslima. Þeir byrjuðu bara að blessa hvern annan. Ég bara flott að þér að trúa. Ég trúi mín og þú þín, bara frábært. Þannig að það misheppnaðist, sko. En, sko, eins og liðið í Sódom og Gómoru, sko, Guð bara á endanum sagði bara, við höfum bara taka þetta lið út úr borginni, sko. Það er bara ekki við bjargandi, sko. Það var nú snilldar greiningin hjá Selenko og ég gerði alveg sér vídeó bara út af mínu vámoment eftir hann bent á það. Já. Galdurinn við Sódom og Gómoru var það að þau lögleitu siðróf. Já. Það kröfðust. Já, akkurat. Já. Og við erum búin að vera að tala um það í mörg ár, en elsku kalli minn, ég verð núna að hlýða hundinu mínum. Já. Nei, það er gaman að takast á, sko. En við erum alveg í saman liði, sko. Við erum alveg bara, við erum sannlega fólki sem að þarf að hlaupa út úr Gómoru, sko. Já, við getum greint þetta betur. Þú veist alveg að ég hef mikla skoðanir á þessu með þetta með þessa bölvun sem er í sin. Já. Heyrðu. Við sjáum að þeir sem voru að klappa á Alþingi yfir fósturrofi, eða hvað heitir, þeir lenda í sömu aðstöðu núna og litli fósturinn, sko. Þannig að það virðist að einhver kosmist réttlæti, sko. Við megum ekki leyfa okkur þann munað að dæma þetta fólk eða hlakka yfir því. Ég er ekkert að því. Nei, þá er allt í lagi. Nei. Sko, akkur heldur ég sem búin að vera að eyða 10 árum í að reyna að vara fólku við? Ég veit ekki. Ég bara að gera það ég meina, ef það væri sama þá færi ég bara ég meina, ég er með hérna eitthvað lén sem heitir krosstré, sko. Maður fyrir sennilega bara að selja krossa, sko, á leiði. Já. Fá þau vinnu hjá O'Brien eða ótrúlega eitthvað. Að þú veist, ég meina, ég var að segja þetta sjálfur á hann, ég tók þessi afstöðu fyrir 10 árum, ég kom inn í ákveðin stað og ég ætla bara að gera það sem ykkur trúarleg samfæring mín eða ykkur vitundarleg samfæring mín eða samviska eða hvað það heitir þú segir, það er rétt að gera núna ákveðin hluti. Já. En núna er ég hins vegar á öðrum stað, núna er mér alveg sama. Mér er alveg sama hvað er að gerast fyrir utan veggina, alveg slétt sama. Já. Og mér er svo nákvæmlega sama, mér er svo sama veist, er það léni mín lögum niður eða þarf ég að fara að sofa í bílnum mínum í vetur? Já, ok. I really don't care about anything anymore. Já. Það er leysið. En núna eru komin yfir 5 tíma og núna er umræðan fyrst að verða áhugaverð. Já, ég er orðin úrvinda. Þannig það er einhver púki í þér í kvöld. Og sér hersingjar og
út að stríða vesalings litla mér sem bara viðkvæm sál. Nei, ég bara tjá mig hvernig ég sé þetta. Þetta stuðaði mig líka, sko. Mér er búin að fá mig til þess að öskra upp og segja þér að þegja, sko. Ég er í uppin á meðursöld saman, sko. Og það öllum sama, það öllum alveg sama, sko. Það að senda þig á vælinámskeið ekstar. Ég fæ ekki einu svona knús á feysinu, sko, ekki einu svona knúspunkt, sko. Já, það fullt að liði sem til í að knúsa. Þú vilt bara ekki að það komið nála til. Já, nei, það bannað. Já, það bannað. Ég vil sjá að einhver hafi hugleitt að kannski senda mér knús. Já, mitt. Maður verður að passa sig á því hvað maður biður sko. Núna mæti fullt að liðið þess að knúsa þig, sko. Það verður pirrandi, sko. Herra vinur. Gaman að þessu, góða nótt. Takk fyrir mig og Guð blessi þig og þína. Já, sömulegis, Guð blessi þig. Ok, bye. Já, bye.